O te whatara whātu le tunu o le nei tai au fōu whamano le whanau manuia, tai au le nei o le aso whareile o le aso sifuru tolu o le masina o te sema lua whe lua sifuru ma le wha. O le tautua le nei o le sifufonga le lau mua, whaftai le tua lo na alofa mauno na angalelei, o te te mailo so i fua le nei aso fōu a mesolo wola. Ai alo mailo le tātou sanu ngā lotu le nei tai au, te ia le sunga le whawhingainga, Reverend Whapepele taitu ave, mai le Ecclesia le Valley Church of the Nazarene i wenu mata e usi mai le whaafonga. Malawa fua ai lau maua ile. Nei fo i tai au fou sa moa le tunu peli a tāno whātu ile. Pa ia o lau whainga luenga tofi e le tua. Ta iyo e kāle sia, ionga i pātele, sunga i sea, mas foi sunga i toi ina, alole, soi fua manuia, ili nei tai au, patalo fa po ili, sunga i atu fue male, ulenga e masio le au whainga ruenga, ale leiti o pa salalau, mas foi patalo fa ina i o tātou tua asina sina, i o tātou mātua mātutua, ya ala fa imaya i fa nunga manuia o nei tai au
ai au te vala watu ma le whaaloalo. O mai au le au ta ina fo i tātou. Na po ina fai whaatasi luma o lo tātou o tua. O mai au le au tātou tāpua i atu i le atua. O le vei inga i le atua i mea o pito anunga. Ma le manuia i le lalolangi. O le sina ngalo a lofa i tangata. E o tātou tatalo. Nganga pa i aelo mātou so ansili. Mala au atu. A fia maia. Ia e whapa i au mātou lotu. Ina i au mātou tāpua i ai i a te oi le nganga ma le wha maoni lau. Ia maualu ai le vi inga o lau fio tama. Ona oi e suula mātou o li whaola. Amen. O le au tātou vigi i atu i le atua e ala i le pese ua saunia. Tau ina o le tuspa ia mo i tātou le tai au. O se tus filifilia mo i tātou mai le whera i a fau. Use le apostolo Paulo i le kalesia i Koronito. Ua mua Koronito alo na mata po sipuru mo le tolu. O te fia whai tau ina le whai ua mua i whaapau i whai po e fitu. Ia whaaponga mai au nisi nei o a fionga tusia al tātou wali. A whai o te tautala i ngangana tangata a tō maa ngelu, a ele ai so ua lofa. Wa mea u maapa me mea ta alini, o se sume e palo tangitangi. A whai po i o ia te au o na perofeta ane, ma le iloa o mea lino uma, ma le maalama lama umalama. A whai po i o ia te au le whaatua tua uma, e ave ese ai maua. A ele ai so ua lofa. O te lea o ngā lava.
a fai fo'i o te tufa i na atua o mea uma e panga i na ai e mātitima. A fai fo'i o te tu i na atu lo tino i na ia susuru i na. A ele ai so ua lofa. Ele ai lava sona au ngai a tea. E ono sa i le alofa. E agama lu. E le losi le alofa. E le mita vale le alofa. E le whawhewhete ina. E le a mio mātanga. E le sa i lia e ia na lava mea. E le whaita ngō fie. E le whaitau le anga. Ua tu uina mai e nisi. E le fia i le a mio le anga. Ai fia i le wha oni. O le alofa. E la vātia mea uma. E le aiso e mea e gata mai ai lona whātua tua. Ma lona wha moe. Ma lona ono sai. E tau ina ia. A wālama lama mai e le aganga pa ia o le atua ia. Ana fionga ua. Pai ka wina mo i tātou le ifo i tae au. Ai ole. Nā unga i le tua whamavalu o le atua tonu kasi pa ia. Le atua le tabā. Le atua le alu. Ma le atua le aganga pa ia. O le tātou tusi le sa whaitau nei. Le sa tātou whaitau ina sona maenga. I le nei tae au. Ua toi e whamanatu mai ai e le apostolo Paulo mo tātou. Le uinga lo loto o le upu alofa. E i ona whaatino i Jesu Keriso. A o iai i le lalo lagi. I le taimi o lana visiona. E le i whanau mai loa Jesu pe i ona o tātou whaataritali i ai. I le whamanatuina o lona asu soifua mai. E le i soifua mai loa Jesu alu sa o loa i runga o le sātauro. E ai. Na soifua i le alofa. Na whaatino lana visiona i le alofa. Na ia talia mea le anga umana o ia te ia. Ona o lona alofa. E le i fefe e moli mau atula na wha o le tanga i le lalo langi. Ona o lona alofa. Na te le i ke ena o na pua ngā. Ai maise o lona maliuti ngā. I runga o le sātau. Ona o lona alofa lam. Ai o le alala le nā o le. O le toe e whaamatala le lei mai le apostolo Paulo. O le upu alofa i sona uiga lo loto. Mamao tua mo le au whaatua tua. Ia mai se tātou malava o le au whaitau tuspaia. I le amatanga o le tātou tuspaitau. O lo tā ua i le apostolo Paulo. Ia disi o mea alofa whaale agaga e wha. O lisina o mea alofa whaale agaga e sili atu o na tā ua. Mamau alunga i le o langa whaale whaatua tua. Le alofa mua o lo tā ua e Paulo. O le mea alofa o le mawhai o le tau tala i gagana i se ese a isi atunu. O isi tangata. Whapena foi. Ma le gagana a gelu. Ia pēa whape i ese sie. Le mawhai o le tau tala i gagana a gelu. Tongues of men and of angels. O lona lua. Le alofa lona lua. O le mea alofa o le perfetanga. Ia po le perfeta ane. E le ai se perfetanga le au perfeta. O le kuspa ia o le whea gaiga tuai e leo tau nu. Na walo ia le au perfeta le soifua mai o le Mesia. Leo au tātou whātaritali de iai na vai taimini nei o le tiveni. Na walo ia le au perfeta lo na soifua mai ala ia Jesu Keriso. E whai ma whaola o le lalo lagi. E soifua mai I pe tele ema I whale povi. Lea lava na tau nuu. Na tau nuu lava ma moni ma whaama aon. Mea alofa lon tolu. O le mea alofa o le whatua tua. O le whatua tua o lou tari tonu ma lou loto a toa. Tia mea.
e ai se loto mātalo-salo o le fa'atuatua ma le talitonu ma le loto atoa o Aparaamo i lona atua. Na ia usita'i ai ma'ave lona atali'i e ui ai loto atasi lona atali'i. Ai na usita'i e ave lona atali'i e fai ma taulaga. Ai na i'u ina Saudia e le atua le ma'amoe. Ia ai fa'asao mai le ola o Isaac. Me alofa lona pa'aolo ta'ua le apostolo Paul. O le mea alofa o le loto fo'a'i. Ia po o le tufa atu. The gift of giving. O le upu a alu tātou atunu. E le sili le manuia o le la te talia. Na ilo le fo'a'i atu. E tupu mea a mea. E alu atu nei le silima a e toi fo'i mai tae au le silima. O nala o lo o wha'amabafa le apostolo le tā ua tele o le upu alofa. O lea ua ta'u madino mai lava e Paulo. E o te whaatino ina mea alofa whaalea nganga uma nei e wha. A e bisi le alofa ia tea. E taksi a le tali a Paulo. E fua moa ato le tongi. E lea o ngā. I am nothing. I gain nothing. Mai Paulo. A bisi le alofa ia tātou mea e whai. O na le ese leo i tātou. A le tele. A mai se o se. Wa whaatusa i tātou. I se sume palo tangi. Ia po se apa me mea ta anili ua le ese i tātou. Ma le ata whaatusa lea. E laha o na te lea o le leo pe a tāle. Sume palo tangi. Ai o ua atu tonu. E le ise me o ia i tonu. E na o le atigi mea o lona uiga. E fōlinga vai le manatu o le apostolo Paulo. O ngā ruenga le lei uma lava tātou te whaia. Ia whaia lava o na olo tātou alofa. E whai fōi o na o toi wha o puina whapea. O umea le lei uma e whai. E le aise mea e sao na mea le lei uma. E a whaia le iswhaia o na o le alofa. Alfamta langa langa e Paulo. E a tili whaamadido a ile upa. E ono sai le alofa. E a gavanu le alofa. E le losi le alofa. E le mita vale le alofa. E le whaafefete ina. E le a dio mataga. E le sa ilia ia da lava bea. E le whaika ita go fie. E le tu ina atu inisi le leaga. E le fia ina abio leaga. Ai fia le whaama on. E ufi i mea uma. E taritonu i mea uma. E whaamoe i mea uma. E ono sai i mea uma. E le uma le alofa. Tamo ai le mea tunu upele. A o tatou sa uni atu ma tā pera atu. O le whaamanatu ina o le aso soifua o le pepe o le kisimasi. Ua uma natu foi. O le fe au lea o le tala le nei mo o e maa i le nei tae au. Ia o tātou maua e alofa moni i wha le atua e i ona wha i loa mai. E le pepe o le kisimasi. E ala i loa na soifua ofo a toa mai. Ina ia ola ai le lalo lama. Au a ua whapea lava. O na alofa mai o le atua i le lalo lama. O ia au mai ai lo na atali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. Ia maua e ia. Le ola e whaavavau. Amen. Nā tau te talo. Whawhetai te lele atua i lo alofa. O lo pule i lo alofa. I le rei fo i tai au fau e ala i lau whaasoa mai. E ola ma le lo si fau.
a o se aso pou ua e whaapopo i aso le. So i fua wala mātou ona. Whaafitai taba, whaafitai ro ua lofa. I fo i o rau mātou whaalogo i le reitai au i au o piongo pa ia. E siri e se lava lo ua lofa. E tele ia lofa vai o da o se mafua anga. A ua e lofa vai lava. O da o e lava o le lofa taba. O mātou ia i le reitai au. Ua whaitau aso. Whaitau taimi, whaitau i tū la. O da mātou tū vai atu lea. I le whamana tuina o le aso na e so i pua mai ai i le reila lo lang. A o lo o māu o lua pēa lo wa lofa. Lau taita inga ma lau pui puiga i le reitau sanga a toa. A tau te ofo lava taba. Pāwhitai tele. O le reitai au ia. E tari tonu o i mātou o le whanau e anga sala. E se e le whabaona. A vole taba. E ia e whaabanga no lau whanau. O wātou manao. E ia e taita ira pēa le soi fua wala mātou ona. Na ia o mātou maua atu. E le gata o se Christmas pia. Ia o le whai ua poi o le reita usanga. I le manu ia mai a te oi. Ia o mātou tauni atu e tu vai e le tau sanga pou. Ia i fo i le tari tonunga o lo whaatari mai fo i. E tele o lu i tau ia i mātou i le rā fo i tau sanga pou o le au mātou samalia. Ia e whamole mole le atua. Tai a o i da pēa e lau o pio le soi fua wala mātou ona. Mātou te mana tua na i o mātou tamama tina mātua. O e ua pula la goto le soi fua wale ola. Whamole mole tamā. Ia i lau whamalo o longa pāpitoa ia i lātou. Tai le soi fua walo lātou ona. Alo fo i whamoe moenga ma. Rea o le ao mātou manatu e whaatino. I le whai ua le nei tau sang. Ia i tuina atu lava i ate o e tamāmea uma mātou te whamoe moe. E whaatino. E manu ia ai o mātou whaiva tamā. A manu ia i le ngānu e ka whai pēa le se uponga le lau bua. Kasi onga ni pule ia whapatanga. Ai tele, stua i whaatonu i atu pue mali mamalu o le. Au whai ngānu e. Ia i loa lofa ia lātou ngānu e ka whai. Ia lofa maia. Ia ua manu le nei aso i nau pātasi mai. Ia maua lungalo mi inga i mea mātou te whaia. Ia o mātou maua lofa moni pei ona o mātou. Ai tau ia ua fionga tu sieri nei taia. Ona o ie tūla mātou o ni wala mātou pāo. Āmene, āmene. O le nau a whaafonga le tunu i tātou saunga lotu le ni tai au. Tāpina ina le sunga le whawhingainga Reverend Whapepele taitu ave mai le kālesia le Valley Church of the Nazarene i Wainui o Mata. A mālo lava tāpena mo tātou saunga lotu le ngatino ni vai aso le tausanga atoa whaafitai te le lava i ang le leile atua ma whaamanui atu lau sunga o leifo le whalatua manofu anu whapea le kālesia. Manui a tele le angatu le whaiunga o le nei i vai aso ma le angatu fo i whamana tuina o le Christmas ma le tausanga fo whaafitai te le lava. O le taimi o luas furulua minute o te le fitu i o le tātou pese whalenganga ma le whai pese le Sangala Sisters i o na whanga solo i leo le porokalame se i afa le fitu o le tātou porokalame le ata o le tai au. A
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Moya
Ata o le taia, si ufofonga o le laumua, aso ngafua i le aso foraile. Ata o le taia. Tato por kalame ole ata ole tae ao le nei fu tatu tu filo i lungo pe ule ea. Malo le fulo munia, malo fatalo fatu le nei tae fo sole. O mai o le nei tae, malo le fulo, malo le sopo. Le u tatu o le tae ole so freely. Ya wa luas a se fulu ma tolu. Se fulu tolu aso le tatu fulo nga le masina o te sema. Ya malo lava sunga I fafenga ma fole tua. Na I tamama tina ma tutua. O le loa o le tunu o le tupa o tina. Alo se fo lei. Yo. Tātou fo I malanga mai, malanga atu. Tātou tangata whai ngā luenga mo I lungo le awala. Tono fo le whai ngā luenga ofisa. Company SS. Malo se fo maua. Ya. Manu le tātou tunu o I tono le lau mo Wellington. Manu tua oi ni usila atoa. Ya e miso le lano lang tele. Tātou wompa anga mo mwere whasa launga Australia, Amerika, Hawaii. Kanata, Afrika Saute, Alaska, Samoa, Amerika Samoa, ma le tele o tunu o langi o lo e mau mai tātou whasalonga. Ma lo soi fua, good morning. Ia kia ora tā lofa lava o le wamnanga ma le tautua le nei tiu whonga le na mo amtalia le na tautua le tae o le safareile. Wa tātou la lata tu le o ngā tonu le nei fo I masina, le masina muri muri o le tausanga wha ma lo fo lau. Tu amato te pa I tua le alofa maleanga le leo le tua le umaleanga whaafitai. Malo, ia e peo nisi teimi e te toi nofoma toi mawhau I e pele ia I tātou uma na I wō maainga ua le au mai le nātou sopo I le nei tai au. Ia, tātou whaafitai pe le tua I le na pule whaasosoa le ua tātou au lia mai le nei tai au. Fau, malo so I fu malo folau. Ia, ole mele ia e momole to yelo fa toa male fa manuia ma fa manuia ngai nei a inga fo I wa fa ina fo longa nei taimi ona le malanga le mali o ti malo lo tele malo fa to I o winga I o le olanga ta pena ta to taimi o mata to tele lo le taimi e a fe mai fo il malanga le mali o ti al nei tai o le so really ta to por kala menel ata le tai ta lo fa lava malo se fo tina ya ma fo e sunga Ellen manuia luenga Joseph Willis Simmons ya na wa ule tu tai aus freely a se felina vawa ya lo fotele atu por klame le sunga le afenga tapo I pongo no fo inga la mafuta mai Samoa lo fotele atu por klame ma lo nga ya isila faftai pele tangloa ya lo fal por klame family ya tu teresa ene faftai tele lava ya asunga Reverend Sau ene fale aloto ya lo mafuta me Australia ya malo faftai pe wise fa tudo lo fa tudo por klame nei tatu paanga mo tina ya pali ya le tamaita ya pali emosiona tua ya malo o ini sta to paanga I lungo dando ya malo faftai ya lo tele tudo por klame le wa amtalia sunga te stani malo te lo fa tu mo ya ukilani ya sunga ya fa vale le fosemi malo la vale tawa ta ni ta ya fo la tatu amtalia le pese nei malo fa pese le auta le vo metisi mai na I papa toi o le fanga solo I le tatu programa le tai ta lo fa la val tau nei si fong le mo ya mstato wo le fa ta lo fa sunga to li mas ya va lo ftele atu programa fa tai
male oli oli u whanau mai o Yesu le ali i o ia le tupua ia o le fi le mu ave o le vi inga le wha apetai ma le wha amanu i lo tātou atua ma lona alofa ia i tātou ua foa ina mai o lona alo pele e tongi o laina ai i tātou hey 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 Oli mau male oli oli o whanau mai Yesu Oli mau male oli oli o whanau mai Yesu Ese aleluia o whanau mai le alei Oli mau oli oli o whanau mai Yesu Oli mau male oli oli o whanau mai Yesu Oli mau male oli oli o whanau mai Yesu Ese aleluia o whanau mai le alei Oli mau oli oli o whanau mai Yesu Moli mau male oli oli o whanau mai o Yesu I le whale o manu o toto ai lo tātou tupu o pese pesenga o pese ai o angelu o leo leo manu o e I foia Yesu o le au makoi o lo o alo alo mai e fiava ai mai foia Yesu hey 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 Oli mau male oli oli o whanau mai Yesu Oli mau male oli oli o whanau mai Yesu Ese aleluia o whanau mai le alei Oli mau oli oli o whanau mai Yesu Oli mau oli oli o whanau mai Yesu Si formata confiera ve pesse ala televou le kale sia meti sa moi pap to yo gilani te minero tatu tala no tau smel fa fonga o le tai ona e pe fa no official vai tau mtua langi le leila le tau fa pe le so anta ya langi le leila tau nei tai au fa pe le aso la sa o le son fua e nai timu le so lua matanto e vai le mantonela Kapiti, Manuatu, Whakanui, e ina I timu e vai le matalani si o taimi. E langi le lei le tau I Wairarapa, Hawke's Bay, Whapea, Taranaki. E ina I timu I tau pona mata leo na langi le lei le tau le nei aso. Le manu urua le nu nena uta ua sifuru todu anga I lunga na sifuru ono. E a mafa na whanau le maua lunga whamawina lua iwa I Hawke's Bay. Lua sifuru maravan lua o iai. Ia le ulea o Marlborough. Ia whasolo atu le whasolo le lua tasi, lua lua, lua tolu, le tele vaenga o nune na uta. U au kilani le so le langi le lei le tau. O le motu I saute langi le lei le tau le pito I lunga o le motu I saute au fia toi makara estete. E ina I timu le so I Dunedin. E wakako le fsuiso ya I wing o le tau le so e whapea foi Queenstown. O le manu uru le le motu I saute se fururuanga I lunga le se furu ono. E a mawhana whana se furu valu whasolo I lunga le lua se furu lima. O le telenga o le atunu ne yaso e matele ina vaia le matole lai le tele o vaenga o le atunu. O pia I le soe langi le lei le tau. Lua sifuru iwa le fo le vela lufu lima le mawhana whana. O le ango toi fo le lai le so Wellingtone. I le toi iwa minute le iwa nane le fiafi. E oso a le la tai au. I le toi lua sifuru minute le ono I le tai au a tai au. O le fua le po le tala o le ia fua le malulu I Wellingtone mo no tua oi. O le se furu anga I lunga le se furu mo le ono. Ea mawhana whana se furu iwa whaasolo I lunga le lufu lima. Awa ile le tala o le tai I le so mo la to e whangota maduia whainga whaiva. Wellingtone pe le tai nei le te o le iwa le tai au. Sua le tai la tai whae le fiafi to e pe le tai to e se furu tasi minute se furu na nei. O porirua sua le tai le afo le valu le tai o nei pe le tai le afo le lua e leo auli. Ona toi sua leo le tai le toi sifuru tolu minute le iwa nane le fiafi. Ia mo le swingo le tupe mo na toi la fola tu se leni ma lo le anga le tasi tala ni usila. A maua le tupe Australia e valu iwa sene o le tupe Amerika e lima ono sene. Tasi tala ni usila maua le tupe fiti tala lua valu sene. O le tala sa moa le o tala lima tolu sene I le aso le nei.
tasi tala New Zealand ma ula upa anga tonga tasi tesi lua fitu. Tupe Samoa le so tasi tala New Zealand ma ula tupe Samoa tala lima sifuru tolu sene tala lima tolu sene. Po uri le tupe. Ya, lelei, ma no lava le anga lelei. Ia manuia telefoi lo wa soifua lelei tai au. Lava no famnianga soifua mo ena soifua le so ta ua lava oile nei aso nei le aso sifuru tolu o le masina o te sema maruia no wa soifua fa popo le tuanis tausanga stele mo oe so stanga soifua ia e lu itau wina le fo longa le tausanga atoa al fa tai le tua na tausinga malana le leonga o le tusi fai tau le solo mau le fa alinga e lufu tasi fe upo lima. Ua fetala I mai fo I le iti e le nofuale I whauta o te whaia ia fau mea umalava. Ua fetala I mai fo o ia ia te au. Ia e tusi a wā upu nei e moni mali whamau. Ia manu ia lo wa soifua tusi e whalinga. Matua I e nofo le lea mau ili lele. Whatoa toa lele. Ia e wha mala matu e le nganga o le ia te oe mau. Winga no noto ana fionga. O fetalai mai fo ile ti e le no fuali. Fauta. O te whaia ia fau mea uma. O fetalai mai fo o ia ia te au. Ia e tusi a wā upu nei e moni man whamau. O tātou loa le tua. Na te le so ria sana upu. Ia no le tangata. O fe milo sa I solo tangata le upu o le tua. O le loa I lopo o fere me sa o fere me se ia. Wha mala vai le anganga o le tua I o tau whina ngalo mo tātou lo tola na upu moni. Al temine o le pesele nei mai le savari keriso ia e whaamanu ia I uto wa soifua. Ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia avea ne Yesu matau tai o la umalanga ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala ia avea ne Yesu matau tai o la umalanga ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala a fesoa ina loolanga o Yesu le tai tai ala. Ia whatala whatu lea tunu maa loso I fuau si mai el whafonga o se vainga nei I tala fo mena tupula langi nei aso I tausanga o vai I le aso sifuru maritolu o te sema o le so tausanga e tasi ono whalua o ka walewa tele o le ali isu e nuu mai le nuu leo Netherlands o le tangata e swafa ia April Testament o ia le urua I tangata Europa na ia va aia motu e lua o ni usila ia le laua tatou ia I le nuu o ni usila
whamaumonga ia le tasi ono whārua o le uri o tangata Europa na ia wa aia le nuu leo ni usila. Ia po o le hao pai pai. O le solta usanga e tasi iwa tasi valu. O le Palestine o Amerika le taimina o Woodrow Wilson. O ia le urua i Palestine o le malo Amerika lana ia tau aweina le tofi Palestine na siasi le atu Europa ma tau nuu i falani le aso nei le taloanga le file Musa whaia i falani. O le solta usanga e tasi iwa tolus furufitu na matua to ilalo popo aile o Saina o Nanking i os whainga sapani po Iapani e tolus furu afe tangata ia na awhaina iso i fua i le aso nei ia pea male ono vai aso na whaile taua. Taimi lea tu ave vela le taua ia po vasono mai le taua lona lua lalangi. O le soi le tausanga e tasi iwa limas furufitu ma fui e malosi na ruru Iran. Siria male afe ila tau na afia iso i fua i le aso nei whaale anga ina umastasi o nuu. O le aso nei tausanga tasi iwa valuiva o le Palestine o Afrika e saute le taimina o F.W.D. Clerk na whei loa i mo le taimi mua ia ma le taitai o le konkelesi ia po le Congress Leader o Nelson Mandela ia po le pati le tau le National Congress Leader Nelson Mandela. O le sorte usanga lua afe mo le tasi na lele mo le taimi muli nisi o vaale le tau ni usila e mesele vaale le anta ua o le Skyhawks ia pei o le whaalinga lea e tau runga i foi ia os whainga ia po le whaangaina o le wha vaale le ni usila i ni taua. O le so le tausanga lua afe mo le tolu ia na maua i loa e Amerika ia Saddam Hussein ia le sa sola Saddam Hussein a maua i lalo le palapala i se nuu i te tono Iraki i le nuu e tau o Tikrit ne utatou lor tau nuu o Saddam Hussein na sala leoti. O le aso nei whaamanatu o le nuu leo Malta Republic Day o Malta ia o le koloni lea o Peritania Tele ia na taua o le Republic le so i tausanga e tasi iwa fitus fulfa ai lava i lalo le whaamalo o le Commonwealth ia po malo tau pune a Peritania i tala na te lua whaaponga te masa ni whaftai lava.
te tautino atu ua loa lava na iai lona whana umai o mai e talisa pai whaanamani a loto e a fio ai sa ole loto ua fio ai le ali amu ia se agala o so i fua i te alava pe ole kirisi masi o oile gata ata o te tautino atu ua loa lava na iai lona whana umai o mai e talisa pai whaamamai a loto e a fio ai te tautino atu ua loa lava na iai lona whana umai o mai e talisa pai whaamamai a loto e a fio ai Vianga se fefloi mo na vepese ale vaeva o le temene i le uto e 5 minuti ona tale o le valu matango fie le pese ma le tuaso ia i sa mo te mi foto asa ui pese i o tono le taavale o le taxi o le pasi o fale o loa o fale o ainga o lunga o le itio ma le tua i Christmas i nei vai tausanga i o te atu po le ia luas full mo tupu tausanga taruai ma lo lava fa tai ma futa mai to telefo ita to pa anga o mo mai lava noa ia e ma futa mai le tautua si fongo le mo fa tal fa tu mo fo fa tu sunga ya Kevin Smolka ma lo malutafa mati malanga ma lo fa tu proclame tina ya salva ai Robert Peterson ma lo lava le wonai mo mai tu pesoi ma lo vonga vidiamu ia ma lo fa tai ia o to fasia to lima sia vao ma lo fa tai peole na i vaenga i e whamanino atu tato au whafonga o na peole te momole o mawhutainis. Tato tau tua li maso le vai aso mai le aso fua i le aso whareile. Fas furu i tū la e whenga luenga le tato li tio. I e taluaila o na o le aso whareile fese umi. I o le aso whareile amata le fitu o tau le lima i le fiafi. O aso whareile umala e na oa ue usu mai le taiao. Ia a o si o usu e atasi sau le au auli o na umi le aso. Pero si vaenga na
Pe tele anzo fisili mai le atunu po fea ia tasi ane te ufa peo tia inga luenga se usu ia tasi ele ai. O le asfarele lava ia na awa ue usu mai le tai au. Ia se usu tasi sa ule a ouli langa umi le aso. Sa lopo ua manino le vala lea. Le ia manino ai asfarele uma ia. Fisili mai lava o tou po fea tasi. Ia wa afua le asfarele ia. O le vaa o le fituanga e lima le fia o le tele ia o fuafuanga e whele teimil na. Te alu whailau whaatau, whaisau malolonga, whailau tau mawhitanga, vele lau tonga la au, te alu se whalivali, tonu o le fitu i le lima. Ia awha pēla i tasi i te mina mai le tai au tau le whiawhi, oko se umi. O le mela na he. Ia pe o le whamini nonga na mo le sifi le tunu wasfrei le umalava, ia o au le tai au, sfurulua, atasi mai tasi, whaasolo atule i le whiawhi, ia manino, malo. Manuia whainga malanga o le nei aso. Tala mai sa moa le matua matanga o fie la vale tau tātou tunu. Ia o le tatalo ana le whai le teimini nei. Ia anga le leile leo le Pasifika. Ia mai teimini nei o matangi mawha. Ina ia manuia le fōlaunga le Pasifika ma sa moa le nei vai tau. Ko tele o nei tātou ainga e whai fuafuanga e fuafua e anga i sa moa i teimi whape nei o whai poiponga o matai o aso whanau ia o reunion po whatasinga a inga ma fuafuanga e se lava o tā whaonga e leima se o tātou i fia ta whao a tupusi whaalewe lawe tau te le mana na o le melea manuia ia tā whaonga ma whainga malanga i sa moa ia leo lele ia la uma ia te oi masi o ainga fo i mai manuia ia fo i le vi inga i leli. O le teimi nei o le la tala valu, ia na whafonga lo lei tātou telefoto e o whalo whātua porkalame sunga ia pe lema whātua toa lo whātua porkalame, whāftai tele fisi, lutu tasi firo, whāftai lava, vilamu telefono whātua porkalame, whāftai tele. Mai a tātou telefo, ia no tātou toi tatano fwilisi o mta upu tātou porkalame i le so. O le teimi nei, ia, le leo leusi mai al whafonga i tātou tala mai Samoa, o le o tala valu. Toi whaatalwhātu lu tātua tino le whaai ungol nei vaiaso, e le isi whao poponga o tala whao mai Samoa, usi mai el whaafonga. O lo whao wausu e suenga malu le malo whaatasei me le vaiango le tine mō, e le mafuanga na mua i le whale o se ainga le aso lulu le vaiaso nei, ma maliu e se tamaititi, mai le awhio anga o se. O lo toi whaamanatu e pela vele fiongo le kumsina o le tine mō, e le umana o mieitu ai ngā whaalawe lawe whaapeta tau te whisanga i whai ungo tu sanga te itase, ma to e se ai se ola mai le tūlanga le whaata mala, e te tau e so o se ainga o na siaki mua le mito le whale, mea umai alu le wila o ngā umu po o te pēle kesi ma isi vaenga, a o le tu ua ainga mo ngā nuenga po fuafanga masani o le aso. E na ia manu pui ale ainga, mai le tūla i mai o ni whaalawe whaapea. Ua whaamoutino mai le fionga le minista o tupe, le fionga lautimu ia a fōwa lese wā ai. O le ato e wha wau ngā ruenga sue, le kompani sue tusi mai New Zealand le BDO, o lo ngafa ma le sairi lia leo vaenga se fulma le lua mua, o ngā ruenga sa whaatino e le whainga malo tanuai. Pe no lato whaonga ina te tau se leni matupe ana malo ia lato polo ketina whaatino. O le masino o ki topa sa ieri fōwhanga e te tau o na amatu ele vaenga mua muda reporti le kāpeneta. E se fulma le valua tina e o lo ao fie te tono neisu e suenga. A mai o na sa ilia vaenga se fulma le lua mua, o na toe whaasana lau foi leo le avanoa, e sa ilia i se company su e tusi, e na te whaawa wina le vaenga muli o le suenga. Pei tai o le mafua anga wale mwhai o na whaatino le vaenga mua le au su e tusi. O na sa awai le to tele o ilantou na mo mia le nei suenga. O na o tāpenanga o le taringa maloa sa moa al masino o ke topa. Batasi manisio vaenga sa tāpaa le vaenga le au su e tusi, mai ile ofisa o le tupe. E le awai sa moa le whaatala noanga o le visa no fo mau i au Setalia, le ua whamatu mai awa noa e tolu wafe le Pasifika,
O le visa o ta o le Pacific Engagement Visa, e anga vaai le a inga ato i le visa e tasi. O le masino iuni o le tausanga le neina te tala mai Australia le avanoa, mō tangata e fia tusi tālo sanga i ai. Whai loe le fionga le minista o tupe le fionga lau timu ia fōwe le se vaai, le mafuanga na le a wai eisa mo le whaatalanoanga mo mua, o le nei mata opo. O le tāu o le fontanga lea. O le fua langa mai i issues ngi, challenges ngi. Le ufa whenga i ni mātuno o le Pasifika i Pukalamini. Ma me tonu ale sa tau fiofi tātou. Me tonu ale sa tau fiofi tātou. Se kako kilo wan me fo me lea. Se tātou tiu. Ia lea la wa mata nina langa mai e nei atunu i le Pasifika ko neighboring island countries. Ia issues ni. Ia mau ia ole tau al mini. Ia kusala le la kako loen mai ai. Ona ilunga. O se teipi bo mole mo whaatino ai le malo au se tā lia levla sanga o se visa no fo mau i te tonu o le lima tau sanga. Ua tari mai le fionga le minista o ati na e mga lueng te tele, le fionga olo a fō fiti vā ai, e le mata o poe wha te tau ili wha ngā so longa o pui puinga, ma siaki mō tangata malanga, e le tātou malai wha lele wha vau malo e whale olo. Wale malava o ngā whaia tūranga lea mai fo i tatu whainga malo taru ai. E le screeninga pe le a ngai i a minsta o le whangwhitalai o Palmia ma le aon malo i a whapenga fo i la i a le fionga fo i le Whamsion City. E le a ngai e check fo i le masiaki i screening points ai fo i a le kako mle vale i whaleolo. Ia, le whailanga mako wanga i mai mako i le lua lua sukas. Tau i e kako VIP tuai fo i lea. Ia sa whapenga la. Sau no le fionga le minista, talu mai le tausanga i lua se fulma le lima, e le i fisiringi a lava sia ki sa whaatino i suyo le kampeneta, e au fiai ma le whafonga whetalai. O tala i o le wha i unga le vai aso, manu i tele lo tātou tanu, wha soifo ia. Talo falawa o talafou mai le sifofonga le lau mua mo le nei tae ao. Se fulu tolu o te sema lua a whelua whaa. E lata i le se fulu a whetala le tupena maua le pūlenga nua Wellington i le aso mua na whaao lai masini po e ata fou mo laina o pasi i Newtown. O ia masini po e ata fou na whaao laina i le aso ngafua i awala o Redford Street ma Adelaide Road. Ma so o se tasi e maua o lo whaongaina le laina o pasi e whaasalaina i le salau 5 tāla. I le aso mua e 5 solitu la fono na maua i Redford Street ma le se fulutasi i Adelaide Road. Ono sfulu ono lau wha inga o solitu la fono na wha laina fo i leisi masini po e ata i Shayton Street i le tui saute o karori peitai e le i mawani sala a aveta a vale. Na wha alawi loa le pulenga nua Wellington le tele o mea po e ata i le tele o awala pasi i le taulanga i le tausanga nei. E whaitau se lau i singa luenga o atangia mai le toi wha malolo mai le soifua malolo i na New Zealand i lalo o ni whautuanga ua whaatulanga i nei fofola atu i le au whainga luenga i se taimi o le aso. O i tu e lua au nanga i le soifua malolo ina leo le au o iai le whaasolonga o le Procurement Supply Unit o lo o ngā lulu e ai le to afe mai tu o le Planning, Funding and Outcomes Unit leo lo o ngā lulu e ai le to a 5 se lau ua whaalia ili botea le leiti o New Zealand. O lo fautua ina le whaata ape pe whaamuta le whaitau se lau o ngā luenga mai i ei tu o au nanga i le matanga luenga. Na whaailoa i se email i le asona na while au whainga luenga o le amatua a fia lava lata o ngā luenga. O le amanino a tili lau whainga o ngā luenga ma lau i linga o whaatulanga ngā fōu pe amai a whanotanga le pūlenga i le aso. O le aso tolu sfultasi o Januari e te talai le pili o tamu o whaatala noanga e whaatatau i fautuanga i o le a wholasia i le aso. Ai watou
whaupopo le soifua malolo ina le pili o ta mo whaatala noanga. Mo isinga luenga ia na fuafua ina mua atu e whaamalolo e o atu i le aso tolu sfultasi o Januari mo whaamaumaunga whaate konolosi ma le aso sfulfito Januari mo au nanga Maori ma au nanga o le soifua malolo ina mo Pasifika. E tasi te si ma le tasi piliona ta la tupe ngau a le soifua malolo ina New Zealand i le tausanga wha le tupe o loo iai nei. E o mai le aso ananafi ua iwa afe 5 se laulua se fulunga luenga ua vaea ma whaamalolo mai i matanga luenga le malo talona amata whaititia tupe whaalo amatanga luenga taitasi o loo au fiai ma le numero ngā luenga sa le iai nisi na ngā lulue ai. O le asonga fuana mawai e leo ni ali ifai se toa tolu o whaango taina pa ua e whaase lau ono se fulu i le asonga fua i le tui sau teo kai koura na lipotia e le staff sa tau whamatau e le isi ali i leo pe ona whaeloa e le pulisile o le ofiso whai ngā whaiva i Marlborough ma Canterbury i a Stuart Moore na te ele au whaiva ina ua vesilingi e leo pe ma whaiona so eina la latou whaiva na ave e se ala tau mea whaangota ma pa ua ona ua solia ia inga o le tula fono i lalo le Fisheries Act. O loo whaatu mawina pele mawalunga o tupe whaalu a tangata whaatau e whaaluina i le Boxing Day o le aso le so o ma le aso le Kirisimasi o loo tu maule to atele o tangata e whai ai whaatau i pa ua whale o loa e ui ina to atele fo ila ato e whai a whaatau i le Black Friday o pa ua le Black Friday le tausanga nei na whaaluina ai le se lau fitu 5 miliona tala a tangata whaatau ma i le aso luas fuluiwa November i le aso mua te sema pe ona whaamawina i le World Lion o loo tu maule nau o tangata New Zealand e whaia le tele o whaataunga i le Boxing Day o na ua masani ai i tausanga taitasi. O loo whautua ina i le itu pawa li i tangata whaatau ina ia whaatusa tau o loa kamupani ma pisinisi ina ia mauti noa o maua se tau pa u matala whea ngai. Ua toi whaia ilo i longa i se tama i polo vai o mea ta alo tamaiti o na ua alia ai ni popolenga e ono lawa ai se tamaititi i vaenga la iti o loo pipi i ai o le mea ta alo e ta ua o le Ankle Soft Activity Ball o se polo vai e tele o na lanu na whaata watu i whale o loa le Kmart malunga o le initaneti mai le aso tolo au kuso se ia o le aso se fuluwalu o ke topa o le tausanga nei. Na tuina atu e le MB ma le Australian Competition and Consumer Commission ni whaalinga ina ia toi whaafoia me ta alo i whale o loa o na e le saunga le mo whanawiti. O loo whautua ina le lautele ina ia toi whaafoi le Kmart ia me ta alo pe a whaina whaatawina mai mawhai ona toi maua mai lautupe ua ave sea foi ma whale o loa i au se talia a toa ia me ta alo o na ole pui mai i le lawa ai o whanawiti. O le aso lulu le vai aso nei na tatalai nai se whalei a fau a le moana New Zealand ma le Port Nicholson Fisheries i Porirua o se whalenga o sei o loa matau mafa mai i a maso o se mea ai sami o le Wellington Kai Moana Hub. O le lona tolu leo kamupani tu whaatasi i le wao kamupani e lua iwi ma o le ala tau whaia o loa po o isi tau mafa mai i a pe o le snapper, blue cod, maula, mo maketi whaavao malo na whaailoa le taitai whono komiti whaatonu a le moana New Zealand Rachel Taulelei i le teo New Zealand e se fulu ono te sima le 5 miliona ta lana whaatupelinga luenga e whausi ai le whaleia ma o se tasi o whaleo pito silio na le leima te le i to tono Wellingtone o mea umai mawhai ona tatou maua mai le moana e taua te le mai le aise mea silia tona tatou fia i ai na ilo o le whawhangaina o tangata o le lalolangi pe ona sau noa tau le lei o le taiminei e to a fastfulu 5 tangata whainga luenga o lo o ngā lulue le kamupani ma o lo whaamoe e whaaluaina le numera i le lumanai. O loo malolo le tu maule sui komisina o leo New Zealand Jevan McSkimming. A o whatali ai le whaangasolonga o nisio suesuenga ese pe ona whaailoa e le New Zealand Herald. O loo suesuenga e le pūlenga o leo tuto o tasini li poti e le o mawhaiona whaailoa manino mai. Na whaalieso upo leo e le o mawhaiona tuina mai ni whaamatalanga i le taiminei. O loo talitonu le Herald ua telewa yaso o malolo McSkimming mai ona tiute. O loo tu maupea McSkimming o se tangata tāua i le pūlenga ma le matanga luenga leo. O yo se tasio sui komisina whaalitu la fono e to alua o se tofinga na whiriwhili e le malo ma o se matafa yo i tāua lea i tutono matanga luenga leo ma o loo iai pele puipuinga ina ia tuto atasi mai le komisina o leo. I whafoato New Zealand,
E ono fesosoani le Facebook o le Google ma le TikTok i le whatupenga o tu stala i au Australia i lalo se fuafuanga faumo la fonga e whaamalosia i tūlanga whaatekonolosi ma mali lienga whaavai ina ia whaatupea i vaenga o talafou a au nanga o fisa whaasalalau o le la fonga lea e mawhai foi o na whaonga aina i kamupani e anaina le Apple ma le Microsoft o le a whaonga a watupe maua i Australia ai mawhai o na whaititia pe alato sainia ni mali lienga e pe o le mali lienga le Google ma le Meta na sainia i le lua filua tasi e au fiai ma le ABC. E le o whaamoe le malo Australia si tiai so se tupe maua mai ia la fonga pe a whaia ia whainga whaavai aiva aia o se tautua e au mai whaatasi ai au nanga a ofisa whaasalalau. Whaalia minista ia Stephen Jones ma Michelle Rowland o whaasalalau whaatekonolosi e lato te mawaina le tele o whaamanianga tautupe mai tangata anu o Australia. Maolo o iaia lato matawhai o i tau i anga feso o taima le tamau a ainga ina ia sauwhanga ai tangata Australia e maua talafou ma whaamatalanga sao mai i tusitala. O loo malolo le tū maule sui komisina o leo New Zealand Jevan McSkimming. A o whatali ai le whaangasolonga o nisio suesuenga ese pe ona whaailoa e le New Zealand Herald. O loo suesuenga e le pūlinga o leo tuto o tasini li poti e le o mawhaiona whaailoa manino mai. Na whaalia so upo leo e le o mawhaiona tuina mai ni whaamatalanga i le taimi nei. O loo talitonu le Herald ua telewa iaso o malolo McSkimming mai ona tiute. O loo tūmau pea McSkimming o se tangata tāua i le pūlinga ma le matanga luenga leo. O io se tasio sui komisina whaaletu la fono e to olua o se tofinga na whiriwhilia le malo ma o se matafa i o i tāua lea i tutono matanga luenga leo ma o loo iai pele puipuinga ina ia tuto atasi mai le komisina o leo. I taalonga ua malo tasile aunga le Black Ferns i tufanga whailonga le lakapini usila mole nei tausanga na whaataunu ina i se sauninga i le poa na po. Luas fulwhatausanga o le tamaita ai a Georgia Miller o le Black Ferns na manu malo i le tangata taalo le tausanga o le whaia onga tamaita ai mo le autaito o fitu Corey Sweeney na manu malo i le whaia onga o le tausanga. Ma le Team of the Year po le awa le tausanga na manu malo ai fo i le Black Ferns. O le whaanima leo manu malo Corey Sweeney i le whaia onga o le tausanga tutusa ma le matati a sa umia e Sir Steve Hansen. O awa au kilani na mawaina le tangata taalo mo le lakapi supa ma le lakapi supa au piki pe ona maua e Hoskins Sotutu ma Caitlin Vahakolo. O le whaia o ngā lii o le tausanga na maua e Vern Cotter. O ni naiva yaso taluai na manumalo ai wala sititi i le whailonga o le World Rugby Breakthrough of the Year ai ona poi le tufanga whailonga na manumalo ai le tamata alo pitosili ona le leila na taalo i le tausanga mo le Peleki. O Tyrell Lomax na manumalo i le Maori Player of the Year. O Kaipo Olsen Baker na manumalo i le Black Ferns of the Year ai manumalo Holly Ray Mete i le pine o le whaamausili medo mo ana tamawhainga mata ina mo le Farah Palmer Cup mo le whana awhi ai manawatu. Tala fōia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au. Whakong le tero i telefone i le iwa i le tae au. Le usfurona minu te ute e nei le wānu. Le tautua le si ufonga le lau mua mālo. Mālo le whanau. Mālo le tau atai. Wawai atu i whawholo tātou ofisa matua langi le tau. To ale le savili. Le po i le fua i whasa launga le au whasa lau le kapi aso i a. Ma te tua whanonga le tua i pi aso i nei ta māma tua na whai whasa launga le kapi. To ale le savili le malai le aise. Le savili to ale le sauri le watu ale polo le watu. Le les savili le nei. Ma te tua i no fina unga tamiti to lua po i sao lon tamai. Ma tu whatato i aso tātou lai tie. A tātou fi nau i aso i fi nau wapo i malo. Fi nau di se uri fa me oro ta malai. Ele pasia o ele a le taxi alon tama. Ya oso me lai titi me oro ta malai ele pasia alon tama. Tu so la tala noa i la grandfather. Fai ya le fi nau nga po i ziti. Me oro ta malai sao. Kiki me le polo la forma yo oro tamai la lo pole yo o to al polo wa vai la sao te lo tamai la titi ya oso me le si la titi le fi na fuma oro tamai la sao tu lo tamai oro tamai man e o fa man na vai la nga lu ai ta to o me fali
Lo inga la usola malfale le mana vangalo. Ya malo. Sau tele tamar to majitilia. Ye le uone va uonga wenga le mana va le yaso fai le nga wenga le la malo Lord Christmas me tau sang fo. Sfur fitu minuto o tel valu. La fa fianga Christmas me le pese le fetu lima. Ma Lord nga du ma Lord fai le ta fo. O le asfurele. Sophia, Ua tau
Whaasila si langa tā ua. E tusa malo mātou tu langa e vea ai ma ofisa whaasara lau. Mātou te tausisia tu la fono o sau nia ele Broadcasting Standards Authority a whai e fia whaia sau whaasea i se mata upu na e whaafonga i ai i le Samoa Capital Radio e re tau na lafo mai lau whaasea tustusia i le tuatusi Limatasi Mangavin Avenue Porirua Wellingtone pe ole i meli mai te alu.moresi@samoacapitalradio.co.nz e re tau na whaia i le tonu le luas furuaso whai ngā ruenga talu na whaia le whaasala launga. A whai e le o whaamalia ina oe i se whaai unga o tu inatu e ma whai o na tu ina sao lau whaasea i le te mana whanonga kai pāho po o le Broadcasting Standards Authority e maua nisi whaamtalanga i le wha ngā solonga e whaiaialo ia lau whaasea i le openga ta whailangi bsa.govt.nz whawhitai. Wa mai le taimi o whai ngā mea no whole ki Wisimasi, ma ua sau nia le Digicel se whaapitoa e ma whai ai ora e manu malo i se holiday package e o atu i le tolu awhe tā lano na tau, po o se telefoni fau o le Samsung S24 Ultra i le ngata hoi lea e ma whai o na laki i le awhe tā la cash o nei mea no whai ma whai o na wha amanu i nai oe pe a laki i le se i le Digicel pe a lafo sau topa a pe luas furu tā la pe sili atu fo i a inga i Samoa po so se atunu o le Pasifika e te anga wa fo i pe a lafo sau se len i le mai cash Samoa e whaonga i le ClickX o le a whai o le se i whaapitoa ki Wisimasi i le aso luas furuwalu o te semba e ia inga o le nei whaapitoa manuia tele le ki Wisimasi Samoa alo whaanga mai le Digicel. Whamalo whawhitai nisi o tātou tautua e whaalau i loa i le tātou whaasirisilanga le nei o uluma. Whaasirisilanga whaaturu watu i lau whaafonganga Samoa au le nei whaasirisilanga i whaasino tonu i alo ma whanau o tāpa au masale lulonga i Wellington e manu tua oi, whape foi ni o mātou paolo mātou te manuai. Susu mai, i awhio mai, maliu mai, matala au mai, o le a whaia le tātou whono whai o le nei tausanga. I le aso toana i nei, i le aso sifuru ma le wha. O le masina o te sema, o le teimi, o le sifuru le tai au, no whanga whaiai, o le whakasa Cannons Creek, Polirua, toa tusi se lau sifuru tasi Caster Crescent i Polirua. Whaamole atu, e whaamanatu atu lu tātou la whonga. Whaamole le whina ngālo alofa le tua te te atu lautu soifua maso mātou ola i le nei aso taupoina i marui e tele whiau mo whianga iai iai se isi me whia mālam la mātili ai whaaso tai telefoni le o lua lua o le whailau tusi lea o lua lua o whaalua 5 tolu o lua lua o whaalua 5 tolu o mele nganga whaano lava whaafitai lau o le maafutanga o alo mawhanau o tapa au masale lulonga i Wellington. Paule o le tātou whaasirisilanga mo le nei taimi. Malo whaafitai tātou wanga atu i le whaaiunga le nei tausanga. I te le ale pisi. I si taimi a pisi e ngalo me te tauna siaki. E au fiai ia o ngā umu ma le whale pe ini me tauna tape. Ia e le misi mo whana lave meni o afi ia mua i whale le ngā tau nei o Samoa ma le tele o tunu o laulang. Le whantato whanongo le tana le na mai ne tāsesa a afi e le ola si alu toto lea o lai moe talo whai. Ia le wo o Meriki Wisimasi. Whamana tu a pisi le ainga ia le tangata o le ainga o te loa lana ia le matafa yoyo to e nofo i lalo mawhau siaki le o ngā umu o mea umu o palaka e mauti no tape au le yo ese malefale o le auli o whanga maa o telefoni tamaiti tono la tau potu e mauti no tape wa isi tamaiti e o la ial whanga maa la tau mai al palaka alo na se i o la al palaka ala e o la ala se ia me umana o tu so a onga uma mea na tu sa whape i si whaonga sa na laptop o sa na telefoni la e o la al palaka vai e se ia la ola ina ilole ia paufo ia le tangata i le manga whanga whai e le ola ngale tau te ia mana ia le tape se ia iloa mauti no saonga le mume uma ole whai e le tise le whiangai ma le whainga o le tise le tātou litio mana ia la na whamatala ina o lonto mai whai le tise e watai noi fo ita pe o le natala no tu fo ilisi aso ole umkuka la ia
O le fautuanga le fai le tisele. Ua lava ni tu o se multi-plug. Se palaka foi le sulu. Ai to iei mai si palaka e tele. Lana lea fautuanga. Ai fa nga foi le multi-plug. Ia mauti noa e fa nga i le po le telefoni, o le laptop, i le titi le wila e luai. Ai fa nga le multi-plug le vaenga le sulu ai palaka pe tolu pe fa pe lima. Ai sulu ai la le toaster. Le fa pa nunu i fa lawa sulu ki ti poti wila sulu ai a uli o me ia malo losi to e tele le wila we matua te le a faina ia ma nei fo le tufa mai se li si ai mala mai fo ia na tufa tu fo ile e ta tono iste mi so fo stato por la me fa menino me ia a vai le lo wa inga fa nga me ia ile mkuka i wala mkuka le ia e tele ia mo appliances po me fai tino malo losi le wila e luai. Ia ile o ngā umu. Ia o le whalai wila. O le toaster. O le tipoti. O mea uma whapena. Mea nea ringa tasi le palaka e tauna wha o ngā a whape o le tipoti. Ia mauti noa na le tasi a so keti e wha o ngā le tipoti. Aua ni wha ngā le multiplex i le mkuka. Ai fa nga la ainga ye le fa ina la fa nga fa pe TV fa nga mo telefoni na e mana ya tu ye mo le palaka le sky po le video na le ya ai au le fa nga ina i me fa itino ya lu le wila malo lo sito e tele le tisi wai ya la na tu fa nei ta ya le no fa tau le tala le na fi o manatu mana ya le tu fa tu fo i mo le si fiele tu o le si taimia ona pisi tanto ina peile fa tu na e so i fu mahano loina ia ono la pisi mataimi ne Christmas a oia ma fa mo lo sa ngale mu a isa o appointment e mel forma yo tu na lo por kalame a vela fa mo ila o appointment le na filo inga mal forma pa fa pe lo tu si mai pe vala au mai ia wa umile di si te fiwa to so wa no pe ono misi lo taimi ia o se tasi o tama i to tonu o Peltania. O ia le stage 4, po le vanga lo na wha, ka nesa leo le la walo, pearl cancer. O wha maunga la Peltania, United Kingdom. E pea ma le fast food whata ngata e diagnose pe o laua wa ite voilea ma valo ia e masini o laua maua i le pearl cancer i le tausanga. Ai silia ma le se fulu ono afe valu se lau tangata e mali liu i tausanga lava pe a maua i le kanesa o le lawalo i pere tānia lea. Ea na maua ila tama i tae lea o ia le vaenga lona wha. Ea no folo ia mawhapea o lona sao lea i tangata o le wha matala o mea na o ia te ia wale lau manuia sta mai tae lea. Ina ia lapata ia i tangata o le tā ua lea o le eio se tautino ngai se mea na tupu. Ai fa soa e la pata i na istart o le mela le na tu o sta mai tailia wa fa alongo ina le tinga o na i tu anga vale le tu anga vale o na manava tu wale ma faina no fo le ise me fa le tinga ya alu ro vai fo mai ai fe tu ele ia ma se me fa le ton ia to ya lu to e fa le si fa ata o na matuati nga le tu anga vale o na manava se tu load fa fo mai o le memo moana na o ia e fa vaenga na o ia fatoa ia lona lua o le meo le vai ma le lela va fa mai masani ia mana va nga luenga la tulu fale ia fa ina nga luenga masani pe alu savali beta fa o le meo ia e lo tulu fale no tua moe vai lona tino fatigue vaenga lona lua na vaenga lona tolu ua ia le suinga fo ile lona tino. Ia matauria e le isi tangata lo langi ne te le tino ai te ia ua tu lou le upu la ufanga no. Le mimini volo tino sa wala i tino. E ia almafu anga le tino ale koleni po wa tipi le tu lou fa i titia le tau mafa. A o le mena na tupu ia te ia wala i titia lo na tino. Wa le iropo le almafu anga. Ia ma le isi vaenga. O le tu lo wale ngana wa ia ile pala wa alu pe alu fe amo mau le toilet tu lo la wale ngana ia o vai ngala na fa na
loa le tamaitai le o maua la ia kanesa o bowel cancer. E tutusa le leia ma fe auta ulongolongo le amai le tupao tama la vanga Pasifika. O peo le tulou la va farisiaki peo le fe mau ia e loa ai a vile farisiaki. O na winga a fai o le au fai le o tangata peletani e mali li uta usanga uma annually. E se fulu ono afe valu se lau tangata e mali li uta usanga uma ono le bowel cancer por kanesa o le laualo. Ia, o le wha tasile a kanesa e a whaina te le tangata peletani. Lea lau te whai campaign po le fwoi whai nei ni usila e maise le vaenga o ta maa matutua ia po le ono sfuru, po le lima sfuru tau sanga iluma. E iei le awa noa le mai fua le malo e whai tatu siaki. O le whautuanga ma le whaamnatu le polo kalame a whapelu. Watu se tusi mai lau fo mai e whai lau siaki. Aua te whatutunga ta oe si o ta maa, se uso, whai lau siaki. Se ele leile pui pui e lo tong fitia. Whape foi le tupau tina ia i siaki ngau susu se tulo o vaenga uma o tau silfia le nafam savelina por kala me se fo malo loin. Au ala va tau tino foi. Se ola pisi e asfia le faile le ia o siaki mai mautinoa o e malo loin le le. E sili le pui puia nei lo le sa ili o le tonfiti. Ia, e ana tala ufa atu. Ia, le fa manatu mo tatu umalava. Le fui tanto lo ia fa ina tele tante peltania. Ele kanesa o le la walo. O le mo tanto tala vai atu nei le no pito nei lo hat. Fa pea o lo ia se la ukrisimasi te le la vai fausia i mo meo scaffolding. Mo meo fata fo ie fau o tangata i lunga i fau fale. Fa pea la matua umia i lunga le la ukrisimasi le tu i le no pito nei lo hat. Ia se vol mar fa rafa compagnie no faia. O le ngol compagnie ta o le Vertex. O le umila o le lau kirismasi le e se fulu iva mita. E le ngai fia matamata i le po ia na e alu le te matamata he matau tia fo. E le whainga so le mana ia to fo tangata malonu to mai. A fa pe se fa unga e te manatu e fia fais fa mnianga o le kirismasi. A fais fa mnianga o le fa unga ia vini mai o fa tolu valu lima o fa tasi tatu tala noa. O fa tu Cornelio non malo, ia sunga fo ia tau tua le maot siu Yeremia, ia lo fatele atu mo le sunga le fa vengainga. Sunga fo ia mafoe, moana Mara, good morning talo fa lava, sau vanila, malu ia le tai au. Se filina vao, sunga saulo, alo saulo, manuinga alwenga, fa uli puriata, fa fo wina tani elu, fa tai. Silulu, ya lo tele mo el tinalu iva fo mapsua. Ya malo pelema fa totoa lo tele atu por kalame nei tantu. Yohane Alsana lo fa atu por kalame. Manu ale nei tai ya o pesa me lo pesa le veva. Pa vi fiango le tai au no toi lu sfur fa minuto na tanu le iva tu al si fong le no mo Wellington le.
Mano whaftai nei whawhiwhianga sui whiroi le tae au. Mano tu sunga o kalongolango sose o soso le mafuta mai nuk matingo fio Gled Eden. Ia ina I aukila ni sisifo. Poi fatu lo fatu por kalame family ya tu tae au. Mano lava. Mano le ono sa ile tamaita I malanga mai na pisa I voiale media ni usila ma Australia ina wapo loka le sawi. Alu Australia po loka le sawi ne sau mai Amerika. Pero tamaita iswa ya Candice Owens o ia le se vile le tunga tanga fo ia tana no vesi ele me ya no le mafaile na moso na visa I Australia. Po loka fo ile ni usila na sau ne sana malanga fo ile sa witau tala mafailo me la mana oi nei tua la lang ya beta ya ne to ya pili le o nanga le vaenga le yele tama ita ne ya mamanu mano ile la avele visa sa weni usila ya ole awala sa u yele tama ita ne mana na timbo la na kulupu e fata u le me ole freedom of speech po le tautala sa lutonga tautala faali na ngona. O wafau ai te tele o tātou tangata I po loka o la tau visa. I Samoa ma I New Zealand. Ti ngā watu mafua anga e tatau na maua le visa po loka le maua. O nei tangata e vevesi ai whaasara launga me whai ia na sanga tuatu e maua. O le sina vanga te mai tawine nunga o penga te whailangi le whaali lo ngona le fio nei tātou tangata I le ofisa o le. Visa leo le immigration New Zealand Samoa pe atalo sanga o la tau visa. Whai o le taungata ai a decline pe le maua le visa I le toi maua le tupe. Ya pe ana matala no mtasi le isia so e iai ia le tasi o li na alu apalaido na visa. Ya wala umele o le immigration o mea mana o mia. Ya toi avele o mea mana o mia. Ya alu me maa o whai le li lea. Na luatu whai le interview for mai e ne o aseta. E se ta avale o halu lo wingoa. Ia, whatu le li, leo lo ta mana ta avale mai whaina alu e tu i maro wingoa. E se whanua o halu lo wingoa. Ala tamalea, o le sau ta whauna le tasil masi na sau e. E o whona si e li le wawhenga luenga le malo, Samoa. O le lo loto le mea o ai me mana o le immigration na ni usila I Samoa le visa ta whao. Wo le whanua, wo le whale wini a seta, mta avale. Si tamale whenga luenga le malo. Wo lima tau sanga talu na whai ngā lue. E matau tia fo. Ia se ia le lofa ia le tātou ofisa I Samoa, le immigration na New Zealand Samoa, se vai leu tātou tangata. O le tele a tangata le ie sao mai New Zealand, isi tua lau langi a leu tātou tangata na fio me tā whao maa se si mai. Le, ia unai I whamanatu o le tai au. E o le vanga le o le uni le va ia tangata whenga luenga le malo o le PSA. Ia po le Public Service Association. O le wana to o vea I le whaamsinongo ngā luenga le Employment Relations Authority. Ia le malo tu sai mai a inga o le ngā lulue mai le whale. Tato I lor COVID, tasi le sona mana I o le COVID, o le nofo le whale mwhai ngā luenga tue. Ia o le mena tupu. Whaasau ina le taimi o tangata e tāpenai. Whaasau ina tupe alu ala le pensini o le pase se le train po le pasi o le tongi o le paka. A le mena tupu. Nā whai nei pisi nisi le taulanga wa utau le intangata e watu. A le te lei o le lei o le nofo le whale. E mese na to I whanau laiti. La nofo le tina mwhailana ngā luenga I a laita whauta me ti whafo. Le la wa matanto ya matanto wha malusia le watu o tangata whi ngā luenga I to tonu ngā luenga. Le la wa ave I le vangale o le PSA I le malo I le whaamsinonga o ngā luenga. Inisi o ia inga I le tana whia ngai malana tau mai tau. E iei mātua le ua mātutua na tau whanau po ta I whātau sanga, ta I tolu tau sanga. Ia na wheloa ia mana tau mātua ta mamtina ngā lue le whale. I le taimi atoa o whanau mai le pepe se I tula o whaasolo ina matua. Ia le sele mana I o le nātu lang. Wa o le misia o le tamāpol tina le whale ai le uiei le wa ingo le tamaititia e whengtafo I le o le tuptupu a se tamaititi. Mo na tolo whai ngā luenga le leia preschools po kindergarten malo. Malo mo no tau ngā luenga le leia wa inga o na I tamaiti. Ia o nisi o mātua e o oa onga ia po o nanga ia whatu a toa loka le vai aso anu Christmas. Ai toi ta tala vavea o na o mātua e avea la tau whanau tuai. Ia e o e whai ngā luenga.
Wela swinga lo langa nei tunu. Tau fa so le taimi ona I mātua e vai ta mai ti te ngālu. A wā no foi vai ta mai ti le foi ngālu. E te le foi la fa ina ora inga. Ia lo langa tato I Samoa ia no fostina vai le pepe. Ia alu te mai whele manga ia pe alu whangota. Ia wā le tau singa o le a inga. Ia malo tau si Emmanuel na fuanga o lo. Pe ona tala no mai nisi o tala o lo mia te tai au nei. O le si tala fieli poti atu tato tunu u. O le awamnanga lea o lo la tau whaasara la wina le toloa scholarship. O leo a mata nei le taimi nei ona tala lava noa moa manoa scholarship o lua whelua lima. A whafonga mai la. E lua vaenga maio io, e lua vaenga maio io scholarship nei. Moa mua le vaenga la iti, nei le secondary school o ngor kolisi. Ma le lua le vaenga le tertiary level. Le inga vaenga ia le universite, Polytech. A whafonga mai la, ia. O vaenga au tū e te tauna a tānu sanga te tangata pe awha pe anete e viam tau pu tau whasaya nisi o le teknolosi me tau inisinia ma le numela. Awha pe o mta upu e na yeilo walo tānu sanga la e scholarship ne o le toloa scholarship le wata tala le terminate le awa noa. Na lo latua e lungo le kuko ta ilalo le ingoa o le toloa scholarship e na e maua i leo whaamitalanga ina. O le vai tausanga o tamaiti o le sfuru valu tausanga anga i le o tamaiti lalo sfuru valu tausanga la vele secondary ya le scholarship na ia malvanga matu o le whalima tausanga na ilunga le ono lima tausanga le matu la vele tertiary level ia mo whana uma ia I lalo ia 18 years under 18 years old and adults from 45 to 65 years old. Ia, o matua na o lato le talia I le avanoa le. O le Pasifika au tu il tolo scholarship. O le whafonga mai, ia leu amata na tala le avanoa apalai pe talo sanga I lo le teimi nei. Au ne emisia le avanoa ta ua na tama mtaine, mai sio nei matua whatalo whatu ia whale upolu, Clark, Nianga, ia malo, sunga ia namura ulu, malo namu, ia maluia le ne yaso fuafuanga whenga iai. Fa wol tato fa fifianga le twitter no atu tamalo la pepe o tapena na malanga samo. So nga siva venga walesi valo anga perfetta. Ya poringo enal pes. O yesa na. Sfuru 2 minuti ona tano le ival tu al si fonga na boa. Merry Christmas! Everybody put your hands up! Hey! Put your hands up! Put your hands up! Everybody put your hands up! Put your hands up! Sabina Niloa Le Malala Yosefa Mama Maria
petele ema ile tusinga inoa e pei ona ta wa mai ele tusisa e petu winga ese rona susulu o ina na pana o tonu ai ole tu le au ma koina watu mame alofa mai foi atia Malanga siya laso, pese ua whanau le, pesia. Merry Christmas! Everybody put your hands up! Hey! Put your hands up! Put your hands up! Everybody put your hands up! Put your hands up! Sa pena nei loa, le malala. Josefa, ma Maria, Ileala. Eanga iatu I Bethele ema, ile tusinga inoa. E pei ona ta wa mai, ele tusisa. Sekia sama Ketwatsa video. Ciao. Talofa, I'm Tiana from Miti. Keep listening to Samoa Capital Radio Wellington. Ma lo fa tai to tu al si fonga le no mo to no mi tu na ta le le va ta le va ta tu telefo. O le na va tu nei ana I ta tu telefo. E ile tan la ile le vola sa le pepa ile sole o te fai tau ile tan le. Ya o meio a mionga tanga ta ile pule to no fenga wenga. E se lo tale fi me ia. Tu se le whangaina o le position po le tūlanga o iai, fantasia ia ma le whangaina, ono na tūlanga, tangata whenga luenga wala wa ilungaio. O le o le Deputy Commissioner o le Chivon Maskiming. Ia e inyo na winga ele tala whiangai na whaia I se tama itai. Ele I whātauto ina whai ma leo. Ela I titi il tamaita. Ela livie il temi nei le leo. O lima sfutasi ona tau sanga sa tau va fo I le tofinga o le komisina le nei ai le mano ila. E mautura ngale nei
tūlanga i te tonu o le matanga luenga leo leo. O le whamatua lea mo mātua Samoa, mātua Pasifika. Tala noi na iuto walo te maitai. Po ale ifo, vanga la iti. Vanga le fau ngā luenga su valu, sfuru iwa, lua fulu whasolo, ilunga lufu lua, lufu to. A iei winga o tangata whapea mautūlanga i ngā luenga. Tangata i e pule po mawalununga. E sawa ina la tau i upu matala o whaingala i winga matanga. E leo whapea lau ni winga matanga whai leo lea e tu sai e tai whapea nā le mele tau vai atu le pepa i le tai one. Ia, awane no fwai. Awale tali atu le misa, awale tali atu i le tite e atu maa i le meo tūlanga le whaoli ma aua. A iei awala o tūla whono e mōri ai, ma whaatino e vanga whapea. O te mana tua po le lua tau sanga talu ai, nāri e fwele muta au whapea i le teine, i le tele o lo ia teine tala vau. Stasi o au nanga lo ia mau tele i neini usila. Le nā lua ālia e ai winga le leio le au vanga mātutua i teine ti la iti lo ia fau i o mai. E le fwena matua sau le news. Pe o le mena e taimine o fia company fa le ngā luenga. Ia e mata ala i tātou whanau teine. Tono fa le ngā luenga, so se ngā luenga lava teine tala vau. Taimine o fia. Wa le mena na tupu. Na i fia le company lo ia tele le ni usila na fai. Pe o ina na whaale winga le o la wali mātutua i elung. I nei teine lo ia tala vau. Fau watu le ngā luenga. Mata ala i tein whapene o fia le krisi masi ma le tau sanga fau i whare ngā luenga. Wa i loa wa umar fia anu lo le whale, whapena fo i tātou mātua. Ia tau napa lava mata i tū lea tātou whanau teine po o whanau tama fo. Ia leu tātou i lola langi ro tātou i neu amata na se me sasa. Se wateri i te uoso tonu le tāwale se tau ina ia. O le tau ina i ura mana o ngai le tu ai ngatusa. Toi ngā mena le tau whai atu ai. Tu lo lava ngana whapena fwele tu pā ta mai tai ia e me whapena e whasua avalo e se me tupu ma ta lai tātou mātua i teimi whapena o pāti o kisi masima le tau sangfo ia male o langa wa so umai tono ngā ruenga mai tau wina loni winga whapea uane no fua i whamaulele i lalo e eile awala o le tūla whono e wia e le mawhai ona sa waina e seisi tangata i tonu e umian tūlanga maururunga mapule ngā ruenga ni tangata o le whawhinga ruenga. Ma tahala le e tātou. Le alau a livi e whiua tūtuli le isi le li lea. Ia ona o le tūlanga nā o lo tūla i mai di teimi nei. Malo lava le tauata i lo toi 2 minuti ana tānu le iwa le whaasolonga o le tātou porkalame i le so. O le tāu le iwa tātou telefou. A mai area i on whaafonga le porkalame o le tala la walunga o le vai aso. O le ua whaasolo fo ina lama whai u le tele o porkalame le nei tau sanga. O le afal se furu al porkalame le ase singa. O le se furu tasi te tau nei o le porkalame whahi ule o le tau sanga o le lalulangi o anso nei le whatau tau i le fionga la wano ati lawa. Tau lunga i porkalame o le lalulangi o anso nei i le aso nei i le sfutasi i le tai au. Ia o le telefou le au ulima nei whaafi fianga. Pe o le whatatianga na lo tato porkalame i le tai au nei. I le tautuan si fonga le mua. Tami nei, ia, usi mai lol wha fonga. Tātou tala mai Samoa, no lea ua tāreiva. Toi whatalwhatulu tātou te nol whai ungol nei vai aso, e le isi wha o poponga o tala whau mai Samoa, usi mai el wha fonga. O lo wha wausu e su e ngā malo le malo whata sei malawaianga o le tine mō e le mafuanga na mua i le whale o se ainga le aso lulu le vai aso nei ma maliu e se tamaititi ma i le awhio anga o se se. O lo to e whamanatu e pela vele fionga le kumsina o le tine mō e le o mana o mieitu ai ngā whaalawe lawe whaapeta tau te whasanga i whai ungo tau sanga te itase ma to e se ai se ola mai le tūlanga le whaata mala. E te tau e so o se ainga o na siaki mua le mito le fale, mea umai alu le wila o ngā umu po o te pele kesi ma isi vaenga, ao le tu ua ainga mo ngā luenga po fuafanga masani o le aso. E na ia manu pui ale ainga, mai le tūla i mai o ni whaalawe whaapea. Ua whaamutino mai le fionga ni minista o tupe,
le fionga lau timu ia fōwe lese va ai. O le ato e wha wau ngā ruenga sue, le kompani sue tusi mai New Zealand le BDO, o lo ngafa ma le sairi lia leo vaenga se fulma le lua mua, o ngā ruenga sa whaatino e le whainga malo tanuai. Pe no lato whaonga ina te tau se leni matupe ana malo, ia lato polo ke tina whaatino. O le masino o ki topa sa yedu fōwhanga e te tau o na amatu e le vaenga mua de reporti de kāpeneta. E se fulma le valua tina e o lo ao fie te tono neisua e suenga, a mai o na sa ilia vaenga se fulma le lua mua, o na toe whaasala lau foi leo le avanoa, e sa ilia i se company su e tusi, e na te whaawawina le vaenga muni o le suenga. Peita i o le mafua anga wale mwhai o na whaatino le vaenga mua leo su e tusi, ona sa awai le to tele o ilantou na mo mia le nei suenga, ona o tā penanga o le taringa maloa sa moa al masino o ke topa. Batasi manisio vaenga sa tā pael vaenga lau sue tusi, mai ile ofisa o le tupe. E le awai sa moa le whaatala noanga o le visa no fo mau i au se tālia, le ua whamatu mai awa noa e tolu wafe le Pasifika, o le visa wa tā o le Pacific Engagement Visa, e anga vai le a inga atoa i le visa e tasi. O le masino ioni o le tausanga le neina te tala mai au se tālia le awa noa, mō tangata e fia tusi tālo sanga i ai. Whai loe le fionga le minista o tupe, le fionga lau timu ia fōwe lese va ai, le mafuanga na le awai ei sa mo le whaataranonga mo mua, o le nei mata opo. O le tāu o le fontanga lea, o le fua langa mai ai i issues ngi, challenges ngi, le ufa whenga i nei mātuno o le Pasifika i Pukalamini. Ma me tonu ale sa tau fiofi tātou. Me tonu ale sa tau fiofi tātou. Se kako kilo wan me fōu me lea. Se tātou tintiu. Ia lea lawa amata nina langa mai e nei atunu ui al Pasifika ko neighboring island countries. Ia issues ni. Ia mau, ia ole tāu al mene. Ia kusala le la kako loen mai ei. Wana ilunga. O se teibi bo mole wo whaatino i le malo o se tālia leo la sanga o se visa no fo mau i te tonu o le lima tau sanga. Ua tari mai le fionga le minista o ati nae mga rueng te tele, le fionga olo a fo fiti va ai. E le mata o poe whaate tau i le whaangaso longa o pui puinga, masiaki mo tangata malanga, i le tātou malai wa lele whaavau malo i whaleolo. Wale malava o ngā whai tūlanga lea mai fo i tatu whainga malo taru ai. E le screeninga pe le a ngai i a minsta o le whangwhitalai o Panmia ma le aon malo i a whapenga fo i la i a le fionga fo i le Whamsian City. E le a ngai e check fo i le masiaki i screening points ai fo i a le kakom le valeti. I whaleolo. Ia, le whailanga mako wanga i mai mako i le lua whelua sukas. Tau i e kako VIP tuai whoilea. Ia sa whapenga la. Sau no le whionga le minista, talu mai le tausanga i lua whese fulma le lima, e le i fisiringi a lava sia ki sa whaatino i suyo le kāpeneta, e au fiai ma le whafonga whetalai. O tala i o le whaai unga le vai aso, manui e tele lo tātua tunu, whaasoifoia. Talo falava o telefon mai le sifofonga le lau mua mo le nei tae au. Se fulu tolu o te se malua a whelua whaa. E la taile se fulu a wheta la le tupena maua le pūlenga nua Wellingtone i le aso mua na whaao lai masini po e ata fōu mo laina o pasi i Newtown. O ia masini po e ata fōu na whaao laina i le aso ngafua i awala o Redford Street ma Adelaide Road. Ma so o se tasi e maua o loo whaonga aina le laina o pasi e whaasa laina i le salau 5 tāla. I le aso mua e 5 solitu la fono na maua i Redford Street
ma le sefulutasi I Adelaide Road. Ono sefuluono lau whainga o Solitula Fono, na whaaolaina fo I leisi masini po e ata I Shayton Street, I le tui saute o Karori Peitai, ele I maoni sala a aveta avale, na whaalawi loa le pulenga nua Wellington le tele o mea po e ata, I le tele o awala pasi I le taulanga, I le tausanga nei. E whaitau se lau I singa luenga o atangia mai le toi whaamalolo mai le soifua malolo I na New Zealand I lalo o ni whautuanga ua whaatulanga I nei fofola atu I le au whainga luenga I se taimi o le aso o I tue luo au nanga I le soifua malolo ina le o le ao o iai le whaasolonga o le Procurement Supply Unit o lo o ngā lulu e ai le to afe mai tu o le Planning, Funding and Outcomes Unit le o lo o ngā lulu e ai le to a lima se lau ua whaalia ili botea le leiti o New Zealand o lo fautua ina le whaata ape pe whaamuta le whaitau se lau o ngā luenga mai I ei tu o au nanga I le matanga luenga na whaailoa I se emaili I le asona na while au whainga luenga o le amatua a fia lava lata o ngā luenga o le amanino a tili le au whainga o ngā luenga ma le au ilinga o whaatulanga ngā fou pe amai a whanotanga le pūlenga I le aso o le aso tolu sfultasi o Januari e te tala I le pili o tamu o whaatala noanga e whaatatau I whautuanga I o le a wholasia I le aso ai ua tau whaupopo le soifo malolo ina le pili o tamu o whaatala noanga mo isinga luenga I ana fuafua ina mua atu e whaamalolo e o atu I le aso tolu sfultasi o Januari mo whaamaumaunga whaate konolosi ma le aso sfulfito o Januari mo au nanga Maori ma au nanga o le soifo malolo ina mo Pasifika e tasi te si male tasi piliona tā la tupe ngau a le soifo malolo ina New Zealand I le tausanga whaale tupe o lo o iai nei e o mai le asona nafi ua iwa afe lima se laulua se fulunga luenga ua vaea ma whaamalolo mai I matanga luenga le malo talona amata whaititia tupe whaalu amatanga luenga taitasi o lo au fiai male numero ngā luenga sa le iai nisi na ngā lulue ai. O le asonga fuana mawai e leo ni ali I whai se toa tolu o whaangotaina pa aua e whaase lau ono se fulu I le asonga fua I le tui saute o Kaikoura na lipotia le staff sa tau whamatau e leisi ali I leo pe ona whaailoa le pulisilo le ofiso o whai ngā whaiva I Marlborough ma Canterbury I a Stuart Moore na te ele au whaiva ina ua vesilingi e leo pe ma whai ona so e ina la lato whaiva na ave e se ala tau mea whaangota ma pa aua ona ua solia I a inga o le tula fono I lalo le fishery Act. O lo whaatu mawina pele mawalunga o tupe whaalu a tangata whaatau e whaalu ina I le Boxing Day o le aso le so o ma le aso le Kirisimasi o lo tu maule to a tele o tangata e whai ai whaatau I pa ua whale o loa e ui ina to a tele fo ila to e whai a whaatau I le Black Friday o pa ua le Black Friday le tausanga nei na whaalu ina ai le se lau fitu 5 miliona tala a tangata whaatau ma I le aso luas fuluiwa Novema I le aso mua te sema pe ona whaamawina I le World Lion o lo tu maule nau o tangata New Zealand e whaia le tele o whaataunga I le Boxing Day o na ua masani ai I tausanga taitasi o lo whautua ina I le itu pawa li I tangata whaatau ina ia whaatusa tau o loa kamupani ma pisinisi ina ia mauti noa o maua se tau pa u matala whea ngai. Ua toi whaia I longa I se tama I polo vai o mea ta alo tamaiti o na ua alia ai ni popolenga e ono lawa ai se tamaititi I vaenga la iti o loo pipi I ai o le mea ta alo e ta ua o le Ankle Soft Activity Ball o se polo vai e tele o na lanu na whaata watu I whale o loa le Kmart malunga o le initaneti mai le aso tolo au kuso se ia o le aso se fuluwalu o ke topa o le tausanga nei. Na tuina atu le MB ma le Australian Competition and Consumer Commission ni whaalinga ina ia toi whaafo ia mea ta alo I whale o loa o na e le saunga le mo whanawiti o lo whautua ina le lautele ina ia toi whaafo I le Kmart ia mea ta alo pe a whaina whaatawina mai mawhai o na toi maua mai lau tupe ua ave sea fo I mawhale o loa I au se talia a toa ia mea ta alo o na ole pui mai I le lawa ai o whanawiti. O le aso lulu le vai aso nei na tatalai nai se whalei a fau a le moana New Zealand ma le Port Nicholson Fisheries I Porirua o se whalenga o sei o loa matau mafa mai I a ma so o se mea ai sami o le Wellington Kai Moana Hub o le lona tolu leo kamupani tu whaatasi I le vao kamupani e lua iwi ma o le ala tau whaia o loa po o isi tau mafa mai I a pe o le snapper, blue cod, maula mo maketi whaavao malo na whaailoa le taitai whono o komiti whaatonu a le moana New Zealand Rachel Taulelei I le teo New Zealand
E se fulu ono te sima le 5 miliona tā lana whaatupea le ngaluenga e whausia i le whaleia. Ma o se tasi o whale au pito silio na le leima te le i to tono Wellingtone. O mea umai mawhai o na tātou maua mai le moana e tāua te le mai le aise mea sili ato na tātou fia i ai na i loo le whawhanga ina o tangata o le lalolangi pe o na sau noa ta au le lei. O le taimi nei e to a fāsfuru 5 tangata whai ngaluenga o loo ngā lulue le kamupani. Ma o loo wha moe e wha alua ina le anu mera i le lumanai. O loo malolo le tū mau le sui komisina o leo New Zealand, Jevan McSkimming. A o whatali ai le whaanga solonga o nisio suesuenga ese pe ona whaailoa e le New Zealand Herald. O loo suesuenga le pūlenga o leo tuto o tasini li poti e le o mawhaiona whaailoa manino mai. Na whaalia so upa leo e le o mawhaiona tuina mai ni whaamatalanga i le taimi nei. O loo talitonu le Herald ua te lewa iaso o malolo McSkimming mai ona tiute. O loo tu mau pea McSkimming o se tangata tāua i le pūlenga ma le matanga luenga leo. O io se tasio sui komisina whaale tu la fono e to olua o se tofinga na whiriwhili e le malo ma o se matawha i o i tāua lea i tutono matanga luenga leo ma o loo iai pele puipuinga ina ia tuto atasi mai le komisina o leo. I whafoato New Zealand, e ono fesosoani le Facebook o le Google ma le TikTok i le whatupenga o tu stala i au se tālia i lalo se fuafuanga faumo la fonga e whaamalosi ai tu langa whaatekonolosi ma mali lienga whaavai ina ia whaatupei vaenga o talafou a au nanga o fisa whaasalalau o le la fonga lea e mawhai fo'i ona whaonga aina i kamupani e anaina le Apple ma le Microsoft o le a whaonga a watupe maua i Australia ai mawhai ona whaititia pe ala tu sainia ni mali lienga e pe o le malilienga le Google ma le Meta na sainia i le luafilua tasi e awhi ai ma le ABC. E le o whaamoe le malo Australia si iti ai so se tupe maua mai ia la fonga pe a whaia ia whainga whaavai aiva aia o se tautua e au mai whaatasi ai au nanga a ofisa whaasalalau. Whaalia minista ia Stephen Jones ma Michelle Rowland o whaasalalau whaatekonolosi e lato te mawaina le tele o whaamanianga tautupe mai tangata anu Australia. Maolo o iaia lato matawhai o i tau i anga feso o taima le tamau a ainga ina ia sauwhanga ai tangata Australia e maua talafou ma whaamatalanga sao mai i tusitala. I taalonga, ua malo tasile aunga le Black Ferns i tufanga whailonga le lakapi New Zealand mo le nei tausanga na whaataunu ina i se sauninga i le poa na po. Luas fulwhatausanga o le tamaita ai Georgia Miller o le Black Ferns na manu malo i le tangata taalo le tausanga o le whaia o ngā tamaita ai mo le autaito o fitu Corey Sweeney na manu malo i le whaia o ngā le tausanga. Ma le Team of the Year po le awa le tausanga na manu malo ai fo i le Black Ferns o le whaanima leo manu malo Corey Sweeney i le whaia o ngā le tausanga tutusa ma le matati a sa umia e Sir Steve Hansen. O awa au kilani na mawaina le tangata taalo mo le lakapi supa ma le lakapi supa au piki pe ona maua e Hoskins Sotutu ma Caitlin Vahakolo o le whaia o ngā lii o le tausanga na maua e Vern Cotter. O ni naiwa yaso taluai na manumalo ai Wallace Titi i le whailonga o le World Rugby Breakthrough of the Year ai ona poi le tufanga whailonga na manumalo ai le tamata alo pito sili ona le leila na taalo i le tausanga mo le onpeleki o Tyrell Lomax na manumalo i le Maori Player of the Year o Kaipo Olsen Baker na manumalo i le Black Ferns of the Year ai manumalo Holly Ray Mite i le pine o le whaamausili medo mo ana tamawhainga mata ina mo le Farah Palmer Cup mo le whana awhi ai Manawatu. Tala fōia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au.
Se ale winga o nei me uma I lota hola Ele o ta ua e o foina E fai matame alofa Se o ua lofa na Mo oela usamoa E tu ma oile loto e pele oilo uanganga Se o ua lofa na Mo oela usamoa E tu ma oile loto e pele oilo uanganga Oa Yo tanto leanga Le wafana mai le tama Na te tongi o la lela lo langi uma O le tautua le nei te siufonga le na mua, teimi le was furuiva minute u tene le iwa. A whale iwa le porkalami o tala le ulunga le nei aso whareile. E o tala ia na ruatu I tātou telefone la whana u tele atu nei le tae au. Te loe pa I nei le tātou telefone o le tātou tala le ulunga. Fuafuanga le company manosi le o le Microsoft. Ina ia o ina ini tangata fies furuafe pe fies e la wafe ni usila ma Australia. I le to mai tau whaase e lea o le AI, Artificial Intelligence, lea ua a mata na e mai le taimile nei. Ia o le poto wha teknolosi, poto mawa e poto wha fōlinga, le la tātou wanga I atu e lumna. O lo whanga solo la le Microsoft ana se singa Australia, le valo ia I mani usila. I le mai o le avanoa o tawina I le tele o ni tangata ni usila ma Australia. Fia se la wafe pe 4 miliona. Ina ia mawhai na whaasau ina I le tele o ngā luenga. O lo valo ia e whaitau fia se la wafe ngā luenga ia whai na luafe tau le sfolu. O le swing o le poto whani una po I whao ngā teknolosi. Ia o ngā fo I mona I tātou whanau ia I primary school, korisi. Matana mata I tue la tau rufsu ia inga o le ulanga le la tātou ngā anga ia tune iai. Pe a tau lau o le wha moe o le Microsoft, te rewa amatana wha lau loa le taimina I laulangi. Tau tia. Hala wingau. O le se tala whataitai, o tangata tusiata. O tangata tusiata tasia tangata o mea uma leila tau mawhauwhau. Isa saa uma ilungo le ata. A pia nā tangata whatupese. O lona mawhauwhau a toa, sa saa ilungo upo le pese, ma le whati o le pese. Lau tusiata la e tu o le tusiata tusiliata o le vaitafe. Tu ia I malevaa. Tu ia manulele la felele ia I lunga. E whai al e tusiata le mea la mana o ai. E tu sa ma le mea la mawhauwhau. O le tu ai ngā tu langa na le la o iei pe a wha pēr e wha au pēr poto lea wha fōlinga le. O lo wha tu le computer, ia. O te mana o e tusi mai le ata o le matou whale, la tūrunga o le vaitafe, o le lanu le o le whale, ia whawhale lua, o luma I le pala au. Nāne ngā ioi ia o le mawhauwhau o le computer, au minga le ata. O le mea umma le le na e tana noa mai mawhauwhau le maua umma. O le toa I ngā mela na le la tatua ngā ia. E matau tia. Na le langi na le utatua ngā ina iai. Le whala uloa me le laka pieni usila ia le lato pena watu ne ana I tātou telefon. Ia, o nau oto atu nei vaenga na e pe o le tamata alo lo Blacks o le tausanga, manu tama Wallace e titi. Ia, o le tele o mau whailonga, le tele o whailonga, i o tele o whailonga tāwana, la ili alo nao sa moa, mau al whailonga, o le tama o Blacks o le tausanga. A o le whasolonga leo tālonga, ale o Blacks i le tausanga, al tausanga fōruafe, lua lima. Ta longa la lepe au lia I le ola malimalo si tate fi alua mata au tele I alua si ta longa lo Blacks. Ona le tele o ta longa nei fai teimel tau malulu. Ia, pio ma fuanga na te mana tua ta longa Argentina ma lo Blacks na fai e Wellington. Ngao le malai, tau le tanga tau le malai. E pio le teimo mua na o va ai New Zealand tu langa na tau sanga nei. Ta longa la nei o tau sanga fau.
O le ata alo ni usila mawhalani, whaia le ta alonga le Forsyth Bar Stadium i Dunedin, le aso 5 o Iulai le tausang fau. Sfulurua Iulai e ta alo i fo mawhalani, whaia le ta alonga i le Sky Stadium i Wellington, ia ai ta alo i fo ila ma le au le Black Ferns, ma le au le Wallaroos, Australia. I le aso ana tasi. Aso sfuluiva Iulai e ta alo i Hamilton, ia le au whalani, le tua mai whalani e tolu na ta alonga i whai mai nei. Ta alo i ma le au le All Blacks. O te mana tua, o ta pena le tua le whalani mo lua whelua lima, na lato wha amatala ina tausanga nei. O le tele o lato utama le lei numere tasi, e le o mai le tua lea. Da le fie lani usila, o te rilo la pe au tia tausanga pe sao. Se te mai le aso ono le ta alo i au kilani le au mano si Afrika sauti. Au oi. O fierce fulu tausanga le toi whai ina le All Blacks Eden Park. A lea la whai le test mawa e le vau Afrika sauti. Ia ma le au mano si usi le whai Eden Park. Ia ma le ta longa lona lua Afrika sauti whai alai Wellington ne le aso fulu todu o se tema. Ta longa la le tate fia alua ie. Ia ai fua le mano si. Ta si o tue mo pele o la man mano si. Lua fitu o se tema. O le ata alo Eden Park, le Wallabies, ma le au le All Blacks. Ta longa la na le All Blacks ina nei tausanga, lua fa ono. Ta longa i ono e whaia ini usila nei. A ese ta longa i malanga i Argentina, toi malanga i Australia, ma le malanga whai uri tausanga. O lua feo lua lima la tau ka lena leua whai do mai. Whaftai tele, ta urunga tuan por kalame le ata tai au. Ta to weva pea se taua lima i le fiafi, ta urunga le pese ia le pese ta ua le Amerika o Kenny Rogers marta mai ta ia Dolly Parton e le ai se mea lofa sili i le lalolangi atoa e na o Yesu ke viso na le ia se mea lofa i pe o Yesu pe upo le pese. The greatest gift of all.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
fia I loa se tala Ua peise moa e tongi ai u maulona a wha Ua toe sululana foe Le ai sa si mea o totoe Ua le tau laulo na wha moe moe Yesu ua soifua oe Se oli olia, oli olia I lota manuia Ho ho oli olia, oli olia Tato fia fia Ho ho oli olia, oli olia I lota mesia Ua soifua mai oia Ia pepe se alleluia Yeah, it's your birthday Yeah Talofa, I'm Tiana from Miti. Keep listening to Samoa Capital Radio Wellington. Moso oi sili sili le manongi Ta utino mai no ta ofi Mausari no fa amaoni Tu ma pea se io o ile oti Ta la la la, ta la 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 Afio oe ai aluita Tu Yehova inotama Tofa ina soifua Langa alif sili sili le sasala Itu e fa o Samoana E fa atosina yo anganga Ya te o e sunga le te ine tau sala La ula fala wa avea Talua yo e sunga le mana mea Pe a fai ua elekea Tu ua e pea sia mea e ta fea La upua tau no folene I tau ai so se e sili le la lelei Ma le fuaro sa mumu e te whaatau pati mai Te whaatau whātu le nei tai au I le mamalu lau whafonga I la te umalawa o lo mwhai o na whafonga Ma maua mai le tautua masani Ale si ufonga lau mua ta lofa lava Por kalame nei o tala la walunga o le vai aso Mo le nei fo I aso wharaile Tata no atu ma le fionga I le li pule af masanga te al moresi Whalau tele nisi o mata upo A le si ufonga le lau mua po o ngā luenga Wa yeli newa I tau o le tau sanga I le ngata ilea Whalau tele mta upo sa la walunga le newa yaso I tala fau Ma loa soi fo lau fionga af masanga ta lofa lava Ma lo fo savarina whatalo whatule pa I maulunga la whafonga ale si ufonga lau mua I le fo yas wharede ma lo la wale soi fo maua malangi mama Malo, ya, le hawa tatou tula la tatou lava yaso e. Malo lo ai, ia ma tele I fo inisi. Whilo inga masani ai I whai ngol tau sang. Ia ai wha awau pele tatou tau e piona masani. Moni lava, sa taun whai mai seo o fulan luli pe o e wa le Black Friday nei a. Mia tono al nan whai lo o fulu. O le aso nei whano noi tanga tupe tangata. O lai tawa nau tatou e whale o loon bisinisi e vane atu ta lana ia o ele I whailo whatau ngolu. Ia o mea whapene whatou sina I fo I ma whao Sofia e tanga te o I whatau. Ia ato no to tele la whatau o lo mea lo fokisi masi. Ta ole. Ia ai siaki mo mua. Ia Paul Kalamele e watu I whautuanga pe o na mawala tanoanga ma le sosoani fo I mai le Consumer New Zealand. E whaia la to siaki isi taim e mo wane. E whamai o le pau ai watu e rei e waru lunga tau o isi o lo le e taimine I le whape e whaile pau. Ia, matautu le beato wofo I whaatau. I stemi onu sai o le Boxing Day le si aso le whape le ai. Ia, o te loa e asi solo I whale o loa ato mai mose o tau ngofia le na ave sa o le tāla le limo tangata na te manatu e whaise mea lofa. Na pule lava le o ia po fere me talwhianga I whaatau wat. Ia wa le tate moni mawina te le tausanga e uma ina whai mea lofa. Ai hosi to whaafo I Te whaatawa tu. Le trade me. Ia na, e wai e watu ele au ngā le talwhia ngai mo tangata le a vede alai mana au ia le tupe whaatawa se me talwhia ngai muia. Whaftai me siri wai mate ia le mawhaanga o whalo o whalanu luli nei aso I o matua whaanoa noa la ta bank account. Nau whaapea o I te aru se madiu a ngā lai o le madiu o lau bank account. Ia le na. Ia ai. Awa le se mo motu vaenga ia ta o tole si vaenga na.
Ona posa whailwhelo i ngā al tātou Pacific Broadcasters. O tātou Samoa Capital Radio, ia o le Catalyst Pacific lea e sunga ia holona lui. Ia molona whaltua ia Trish o la ua le ona le pisinisi na. O le Catalyst Pacific la ma le tātou Samoa Capital Radio o le e vaia le poloketi lea konkalate le health. Le whaasala lawa i tātou mta upa tau so i fua malolo ina. Mea nātou te whaafonga mai te lo polkalame e te taua o na tala noi mea nei. Na whaataua mai le lua awhis furu. O le tausanga nana ama te lewhea ngai ngā ro ia lea tātou ma le sa amata ma le Capital and Coast DHB. Ia le ala u whisu ia inga o le hai whaua ma tali tonu lātou o le te le o le sao. A le polkalame le longo pui li ia lima malu le atunu e le ngata i Samoa. A o le atu kuki a Ialani, Tokelau, a Fiti, o Tonga, ia o nei tu walu sa iele polkalame ia o lo o tau wha mautu se se whaiele la tau polkalame. Ia api o ia male au Tonga, o le tūranga la le iai. Sa tala noa mwawa ai i le tausanga fo i le au te lenga o ngā ruenga. O le laki o si ufongo lau mua. O tātou wa le a ve umane te leo i tūla. Ia o i tūla tā ua fo i leo le access radio frequency po le tasi ono te si mal tasi. Le amatai tātou whaasala launga i le fitu. Sa iei si tausanga le amatanga na u iei tono le tio. Ia na amata tātou i le ono le tai au. Ia whai e le swinga ia le ua fitu. Ia sa uma fo i le ono le afiafi ia le ua uma le lima. Ia a le o ele tātou Facebook ma le YouTube. Ia na ua tele ia polkalame i lunga. Ia ma umi ei taimi e whainto e whaangolonga i polkalame. O le tūlanga na le ina i motu al Pasifika ia. E le peo tātou e tele i tūla whaasala lau le aso. Toi lima aso le vai aso. Ia ai whaalua i lunga polkalame le aso tōna. Ima le asa e mwhaona mo mai le i lunga o peto e alu le Facebook po le YouTube. Ia po le Samoa Capital Radio app. O le app na mwhai ona mo i lunga le telefoni. Ia na e whaalonga mea le polkalame. Po whia te ia te mo mai ia polkalame ma pespesenga na e watuai. Au nei motu ia, o isi pe na le tasi le tūla e se aso le vai aso. O isi e lua pe tolu, e se aso le vai aso, e whaila pe au mal whaasala lau tātou. Mua tātou le, vele fitu tai au e tau le tasi. Mai le asonga fua e tau le astofi. Ia le asfarile le o le fua le lima le afiafi. Ia o le aso tofi, o le asonga fua ma le astofi a tātou. O le umalo le tasi i se i Samoa, whawau mai tāsesa a le amsam le polkalame mai lalvaya, ia na umale le tolu, i le o le aso na e lua le asonga fua ma le astofi. Ia mo utou e le i whalongo ia tāsesa a tonu e mane e foi pa awa isisi e whaasina o tia pe whaafena mo e lungo le YouTube, po le Facebook, ia ona e whalongo e le polkalame. Ia au nai mutu ia. E pe no foi atu ele tele teni la tula o lo no winga a misi e tangata le polkalame le asole tu e fai po le asolua po le asolu ia na misi atu ale na va yasu e me na fai ngata la to o na mo tangata e fa sala a o lo wa matana ngai fo la to lungo le Facebook a wa pe to tele tangata mo lungo la to fa sala lungo social media i lo lungo le tasi ono te tasi fa mo ale ela ina isi e te lofa e whanongolongo i naule ta oa tu le motu a istina na tala noa. A whai atu polkalame e tangata pe e a fo e whaseala na ia tamu whainga e whaasala lau. E au lisi e leo manino le vengo molingo fe au lungo le tio. E le lau whaine tonu a holona luima e tonu stau sanga fo o la whai ia mato polkalame workshops. Ia ona whaasino la e tau i whainga i mātou tātou le tio nei ma le whainga o polkalame. Ia ma le tapenanga o polkalame ai le whaile interview wai e rese interview te au tupu e te le tapenanga le whai interview e whai. Ia na saula ia whaile o e malamalama fo i le whainga. Ia pe ona vainga na mwhai fono so swani le Samoa Capital Radio po tātou Samoa. Ina i mutu o Pasifika le whainga o lātou polkalame. O le vainga na e mani se i tatou ngā lui whaatasi wa sa il te tulunga ai ua whaiwhai ai una tāwhi le ploketi nei. Ia peitai ua vai ane le health. Ia o le maua umai tangato tele ia
whaasalonga ia mana muli mau fo ia le taimi o le COVID. Na ele tamu whainga ina ia wawe o no umala o Pasifika, o tangata Pasifika, whai o lato tui pupuia, i o tūlanga na ele tū mālosi o le tato a netio, ele una i o le vaenga le lena wawe no o lunga le tato over le vals full paseni tangata Wellington, le lena whai le tui. Ia misi fo le maulunga le paseni tato Pasifika. I o lai o mele te mineo wha wawal kong kalate o fifi, a pe o tato le tau a vele te leo le ngā luenga lea. E wai leo o mautu le whainga o Paul Kalame, mautu tato whalfa salau. E leo o taile Access Radio pe o nei motu o Pasifika ia. Ia o sao fo ina sa mo i tato uso Pasifika le vas Pasifika. Tato wai fo i me tele in fai sa mo le SITS Conference, le United Nations le na fai le lua fesufa, fai le Chokom, ia fai wa e lua motu o Pasifika o no fai e fonte tele nei. Ale o fiti, o Samoa. Ia o lea lai tele na whai lea ua manuia im Samoa lea ua lua whono tele whapele o whai ia o le sao hoi la nā tātou e ala le tātou le tio e le ngata ia tā sesa o lo fso sone i fo i ngā ruenga whai Samoa ia o tātou ni ma ngā lua whaatasi ma tātou so moto Pasifika o le si vaenga lea mo le whawhonganga le tino o le se mwhelo inga fo i ma se tasi o lo whai ngā ruenga le New Zealand on e neva yaso sa tala no ai inga leanga i lumo si fongo la mo sa vo i mata mata el potule mate el temini ia o le lumo ma o el screen ta pe out sta mai TV o le i uma mo wata ma o le tala no watu mai si vaenga ye e la tu la to le mata mata ma le Facebook ma le YouTube o nai to te vai i background scenes po wata nai fa salo ia wata po el tato ofinga luenga matu i lunga mau fo ia to sa mo manisi va inga e o nga mo si de fia e o sa lau ti lo ia o le o fa tu sa tato o le CNN o le vas Pasifika o ai o tu langa na le o ia o mo ma wina fo tato nga wenga na mai ile Chokom ile telo au fa sa lau tato ia manisi o mene tupu ne fo tau sanga ia o le tu langa na le o ia ile mo ma o ia Matano ela i le tūlanga o le tato ala leo. O le van tau mwhasi u whongo la mue mula na ala leo. Ia pe le tau maua to o lawa amata on to e vava ai le Ministry of Culture and Heritage. Ia la leo in whai on to e wha matu ua to e eima tato. Ia le vola la whailinga ruenga. E to e vava ai sa tato whasa lau lungo le 7:03 AM. E maua mai tau po e o le local estate. O le la to tau fai a mo le vaenga le ia ona so lolo le la to e fainga ta ona mo le technology a me se fo le tau e fa ngolo mai le smartphone po le TV ia o le la e se va vai a tonu e manuia tau fainga a tonu se swinga na tau sanga fo ia ona tu lo le o si tu la e wa to su fai tu la le access radio le fa mata tu va yaso ia fa ma tu le to su fai tu la le ia tonu la tele loni tu la fa popo ni se motor Pasifika fa sa la wela to mai eta tunu a mo fo tato e ma faina so so ni Samoa Capital Radio motor Pasifika e mai va nga wa tato te mine fast food tu la e fa tu pele ele New Zealand on ia e umalo ona to Italia tato por kala am fai on tato fa nga so so ni uso Pasifika e avenio termina le ila la leo le ma o te tonu a fa se fa punga fa pena le la leo ma fa so so ni fo Samoa Capital Radio po Samoa vas Pasifika Italia ngo fiel malo pe o wala na o e tau va e mo le anga ilumo ia pe o mena e mo mo to alesa o le me muri saulina ma fa fo ngala tunu sa terte no atu nei vai so tena nei ile fa mo se fainga o le tato fa ile le la mo pen ia e o so se ho vai se ho fo le metatai ia o to manisi fi o to tana no ma papa ai ma e mo le face to face engagement po le felo ai fo imtalta no wai mo fo ina ma to fa mtalanga o a me to fi ia o a me to te mana o sui po a fo ni me tau ona fa popo ina ia fa le a ti le fa sa la mo tato le tio le nga lui fa tasiana mo wele o mato ini famtalanga mai auto ia e foto ina fo mato le fa le ia ti le tato fa sa longa o le la tau fa mo tu le hol ale o vai aso mo mo
e lo po le aso lulu, ia po le vai aso yon tua le o kisimasi. Ia, o na la tu o fo ia o ngana yalo mwhanau, mwhaino mai mwhanau. Mane fo se fisiri e pia male a ongal ni tausanga po ia ni whawhita o leo whea ngai malato. Ia ai taung whai fo le tio e ngā lue whaatasi mai lato ma le tanga luenga wa onga. Ia whapena tūlanga tausoi fo maloloina. Ia mtato wanga ia ele ie savalia ele lua felusu lima na fo tausanga. Ia saunina. Ngai vaenga nei mo tuai ta pukalam. Malo vai awane I misi le tātanga alfa I lilea e te iwa. Ia, o le whaili tātou, o le liki taris o le sunga ia soa, pe telo sangato. Ia matori o ia lea na whai apol kala me leo leo. E o le ae, tala no te loa steimi o momo na tau sanga e te oto e whaafoe atu e fo e soa ni so pol kala me a leo leo e mo ia leo wa retire. Ala o lo mo mia e leo fiso leo leo e mtanga luenga whai pere le pol kala me lea. Ia lai malo lo le soa ne vai taimi ua. Ia le pisi e whanimatoa o ngā whaili. Ia ma wafusua ngā whawhetai sala noa. Ia o ia whoina ele sala no band. Ia la mat ia o so ni to ma ia wa utili tata tele teme tala no tangata. Ia ai o teni pesele tata le o fula luli o tafa. Ia ma ana. Cherry tapu mana. Ia le tot fa longo mai fo ia na pese tata le tio. Ia pe o le whaili. Ai la ma tole hol ai ni se le fo leo mai le tata e ma fai ano atu e tale pese ma usu pese ie va pe na le faingo fa singa va pe tato tata no ma sa so ai ia mai a nga foi meio foi o kalapu foi le musika e pasiele temi mai fa ola le ma fo a Facebook na lo mata ai si lo ma fo po le ko te tauna ta wala temi se ie lo le ma lue le ma fo a pe o le ngana o meia. Wale pule te lua whaonga ina so am whamaula lo pe o le de-stress ai o. Na. Pe a tā lua ki tā. Whai ti ele atu atu wale ma fo pe a su isi me whai le asu. Malo, ia, pe o vaenga tā wana o whanau lo atu. Ai, o masanga tā, pe a mana ia tā mata atu I le vaenga lea una o le ema sani fo iona so mai ia polo fesa Cramley Crow e vai tato po kalame a leva atu pe o sui mai la to fatonu po le director la to o nang na ona o il tanga te no ya Cheston week o le se mafini e o ye la va ya polo fesa fo tot full tau sanga nga lo ya Graham la Crow le ma sai ne sa ufa tala no tu tato po kalame o le director po le pulele o le American Institute of Medical Research. O la tau le whaiele o le la e pe whapipi a ngai le Victoria University nei Wellington. Ia mai se lauli mas fulu e tangata whainga ruenga au se laulu as fulu tangata na po lunga la iti tua o scientist. E se ala to su e ngai vaenga e se e whai mo tau whainga fo ia waenga lue whaatasi mai si whala putonga scientist I le laulangi. E su e ia au wala ale su e ia unga o le tua inga mai po le o tonga fitinga a mesi ale tonga fitinga o ngase esi. Ia mawa ai le I ngaluenga I whai tono tonga o tangata le te e tua I mosi ama mwha mai. Pe o mena lai taula I la tau. Telen ma tala noa po lo e tau sanga talua ilen tala noa le mele ta o le si kati sel ia o le la tonga fitinga I tono le o toto tangata I mor kanisa le la satan no fo inisi o po kalame o mvai I ne tau sanga o le ua whaine le second phase clinical trial ia po le saili linga le wha lau e tele pe le la tonga fitinga o ngase o kanisa o le toto ia umalona ia no o lole le phase 3 ia mapasi alo na alu lole wha lau e tele le whaonganga le ia pe o mea na o le vai tuto I la to a le la usui nei no fa pe na o mo le la to emaili e a to no le la se mai ia le o la vo I popoto le na vo le fono le o le governance po le la to committee fa to o le wa va to fa e no foi talane o le chairman o le tangata le tai fono e lo a mela vai e mo te le o ngā Graham o ne I lusi fo le vato fautua ina le committee fa foi. Manisi mela o vai e o na chairman ia fo e tai fono ai ba o mo le tai fono la ini. Ia tono ai o la e
fai le ia fofuanga ia e awane I mautanga tama to mai nei. E leina ia mulmuli pea ia le a whaaputonga le I vaenga ia. O le vai aso nei le sa tō lau o tua inisi o tangata ia e mawala tō whailonga e le marine biology ma toa ngā mena. E atonu ia inisi o ta I talo te whianga ia la tō mai po o la tō whailonga lena whai. Mane e fo I whea so ta I wai pe o le saunoanga Grammy nisi o Polkalame. E mo o mia la tō tangata Pasifika ngā rua le la tō I whaingo suenga. Ia a whapea le tau sa idi so ona vidi pe iai pe whapea na ave lau health science I matau whapea na ia whapsota I le American Institute whai o lena e whalonga mai si ufongo la mua le e wala auto. Ia atonu e mau e fwose ngā ruenga ma suai. I le whapea lana o tangata no le Victoria University. Ia o hafo inisi university e mau e se whailonga se si le me whapea ni. Ia o no le ia tala no so soani fo ie. E siaki fai susu e taua tangata Pasifika al me silina lewo ia foi tamaitai fole se I mai foi fatal no estemia Cheston week il tato Polkalame ia wa o ia la sa yulu ile vainga le pe o sui nei Graham ile amatala ta masina fo ia sui ingale se I lo foi polale to langa wo ile ka ti self ile sa tinina lo tal noi magoi ya to no ole se I mania sa u Graham fa se ma Polkalame mulmuli ai le se ia na tu langa na si tam fai malo ai o le wa mata na pisi fe wa ingai taimi nei o whainga malolonga mai se la vaila to malanga mai Australia ani va to pe o le ele solo tele lava tanga te whainga menga le Qantas moni atonu mo to Australia ia a misi foi o to o poklungo le Qantas I va le ia Australia ia o le sola e fai ele solo te el to tele o engineer nei ia engineer nga se kia va le pe a tonu ai de o ese foi e tele le fa mo tu le mo sia ki ni mo e foi mo tino e sa mo le mu ye malanga va le o le lusu fa lai tu la le na mata ma le tolu va vea a lo no winga tele al fa le tonu va le fio ai pe ali fa ngal venga tangata ni ia o uni Australia o le malo lo si ele pe yo malo si tu lo uni nei ai la malisi vaenga na e ta ola to o le Engineers Alliance e le ngata la ile o engineer le whainga luanga le Qantas ai o fata si maisi to ngā engineer isi fo I vaenga se ele manufacturing ile au ngau si whaungo o mo meo fale ma o meo ngau si o loa o le Australian Workers Union ia ma le Electrical Trades Union o engineer ma lai whainga ruenga vaenga I whae vaenga se leo watu. Ia la tōna e o whatasi. Nona winga la. Ale fia uni e leo lel whainga o. E te au strike e formula tō a. Na la vewe atua e ale maistanga tei. Ele mene tupu. O te tonu e whafo wame nei wa leo te mi pisi ne o tau sana. Ma leo folfola le uni lea. Ale le lei on wha mautu folfa fitau le lea. O leo o umana whatulang o la so los fulu te sema. E toi solo te e fo. Ia a los e fulu o le toi mao se markisi mas. Ia o nā tili a lor wha le tonu pe a wha o pe a. Ia o le tūlanga nei Australia. Talo si e le o a whaina ni malanga nisi o fia o pe Samoa. A misale so. Ia po mai fo ni po nisi fo I fia malanga I o ale na poke longo le. Ia ale na su ia le mato vale e New Zealand na le o strike ia engineer nei alfa lave afa pe engineer Qantas la o I mlai vale le fo ia la ve lam tato wa si tami o engineer a company vale le ngal we fa tasi va ia si vale le fo ia si company ta ole lima se la o ko se to tele no winga mto atile alfa le to no male avano ai le fa ina fa tino ingal wenga mo mio sa le ya sa ngale mo fe wa I ya atonu tele lope fiele tu pola le mela mana pe si tanga ya tele ya me te una family in sa ole sanga sei fa sina malolong pupu I ona toe ngole wa wele ta kala
Tue whaawa watu le tātou po kalame o tala lunga nei vai aso. O i nei ni usila leo iuni la lea tangata whaingaluenga le mālo lea e wa ia tua whaila lātou tangi i po o lātou o mōlia fo to la fono le mālo ona o le fuafuanga fo i lea e tue whaafo i mei tangata whaingaluenga le mālo e ngalue i ofisa a wale tue whaingaluenga ma le whale. Moni, a tonu e le i lewa tu pe ono e masina taluaina whail sanga ale minister o tupe. O te tau ona toi fo i umatanga te whaingaluenga ofisa o ngalue mai whale. Ma tau dio te le whale o loa te Wellington. Ia atonu whapena fo isi tauranga o cities e o kilani ma a ngalue mai tangata e whale. O tuia ia ma tangata e whaatawa ia o loa nei whale. Hospitality me whaatawa ia me o lunch ma me whapena. E o lea la ua waile e tau ona whaamalosia i stula fono e toi whaafutanga te ngā rurue. E le ngatala e le saunoanga al minister, a le vo ova i malesi ministana e te tau ona whaamalosia lo pe whaasala vo tangata a. E au tūranga nai le talawhenga e le tautununga le uni, mo lewa ona ta atia le tūla fono e le whaiaili tua i ngā wingane. Ia le ua mai whamai e tau ona whaamalosia. Ia, o tūlanga na lewa awele le tangi lea le uni o tangata whaingaluenga. E le talawhenga e le swinga o mea le whalala mai awai o la uia e tūla fono e e amana ia. Mana fo e whaile mali lianga o tangata whaingaluenga. Mali whaingaluenga. Ia whaalawe le whaile malo e toi tuso matu tangata i tonu ina ia. E te lea le se whio tupe le malo i la wai pia whaingaluenga mai tangata i la tō whati. Ia wala i titia ia pao e whao ngā. Ia o meo le whai kofi, me whapena, ia la waru e lunga le pili a inga la tō, ia la tō pao ama la tō. Whao ngā kofi me whapena, ia a whapeo tangata masani e ono whae le ono i kofi inu le ofisa. Ia la o whapena la le vea i le kofi le whati. Ia le o se fia i le whati. Ia e whai tau wafe tangata whaingaluenga le malo. Ia o tūranga na ia e o lea la ua au se wai po whianga ia i. Ale me si la lai whaatino la tonga luenga. Ngā lui whaatasi fo ima whaonga ia wawa ia tūtanga tele i tono le uni o lai whaonga te tau la tō tupele tipi mai la tutung. O lai fo e whaile le taua mo la tō. O le o te mawau whau e le siwaenga e whaasau ina. Wa le na e whaamatala fo i le si aso. Le whaase fuluina o le ele tise alu i le whaonganga le chat, GPT, po le AI. Ia le no whalongo mai nei le tae au le teo e tangata lau tālu sanga fo i le ai. E whaititi al whaonganga o na o tele le vai ma le tise o alu ai. Ai le ala e tasi wala le vai ngā waa whapea le to o fia tangata whaingaluenga le whaonga le AI. Taimi o ngā luenga o mutua se whiala le pao a wale o. Nā tōnu na uti ngai nei ai ngai runga le piri te tongi ia. O si ai ngai e altanga te tongi ia piti ina te whalonga kule fiafi. Moalu lunga le tato whaonga le tisiri. Po ai foi le se al fale ni aso ia o mea nai mo. Ia ngai mai se maa voi le whaingaluenga te au te whaonga la to il tisi. Nei atonu a ngā whatata noa o le solar energy power, momeo panels. O le sivaenga na lewa i desatata no talua i ele solar zero e po le company le ua ngaufo. A la fo o so mai lunga isi company e avo i suia lea. Mai o lea fo ua amatana sa ulalo le tau o le teknolosi le whaonga e tātou a. Ia amatana wawa ai e atonu sisi vaenga na e o i vole ai ngai mo le tausanga fo. Wawa i a misi tanga te lungo le onu su 5 tausanga a ele community card. O lo ia isi fufuanga le malo i mwhai a unanga mwhai e ona maua se fsoswani me whapea. Wawa ai po wani me ftau i ele nei vaenga fo ile au seniors e ele whala putonga le vai tangata mātutua. Ia wawa ai se siol whai se siol toa inga se alwa wa ile upenga fsota inga po ani me nani e fsoswani maua. Me ia mai fsoswani tūlanga whapena. Mana ia. O le ina whaasisila nafi el vaenga i o le ofisa po le whala potopotonga mo tau i whala whaafose po le ICC. Whai au se loilonga i betia i a la fonga po le visa.
Yo wa mai ne fai nga ma lo le umiana na tonu ma lo ai ta mai over le billion na pe fi el ma lunga na ele la titi ele tu pe le ACC lo tu pe fa ma mo wan o to telia tanga to fa nga le ACC la tu manuanga ai mo tu yo le la usa le tala tusi o tusi le vo le o met tusi o le instana o le va le va nga le ACC yo le Exchange Compensation Corporation o le tino le malo ele tupele au mai tanga tfainga renga ma just tanga ma company ave so ni ala vea o se fala vela 45% te manu ai pola se me afielo so vo malo loina o ina mo se va ngol tupelo tongi pe fa pe umi na no fo ngal renga o ine le se tato insure pe o sia tunu e fai insure avo pui o pe la vea mai se ngal renga me va pena o fu tanga te fai ngal renga pe o Amerika mai sinu su company a ni e su company ai fa no lango le mele mo fo le malo mai tau sango mai family nei tanga te pe so ni tanga tani o fa la mena le o tu le malo pe o le titi le tupele ye le nga fati le to te le tanga tele e fa nga yo le o va ye si 5% le la si el tau sang fo ya lo no winga le o mai o mo le si tanga na le 5% ona fo le o si tanga i tau sanga i do so ina ia tau mo fai fa pa de ni ma le tau so fuanga ia me se fo mo tupe ia tau sa i le fa o le la baba ia tu mo tanga te whainga ruenga. A wha pe o e whitfulu a whelo tongi nei ai. Ia o le o tūlanga lei nei e hiwa se lau whitu tonu le levi e tongi oi. Ia mataulia la. E sau mai te tonu o le company. A wha pe o e o matau i whainga ruenga nei e te tongi e Samoa Capital Radio le levi le ICC. Ia. A wha pe o le self-employed. Na te whainga ruenga mo, o e la tongi ai, o e lau... whaina stinga ai no. O le tūlanga nei, eh? Ia na umarole o le vaenga na, o a le fufu o le tupe le vape, fitsfulu a whelau lo tupe mau o tausanga. O le tupe na o le ACC, levi na po le la fonga na e tipi ese mai e Avel Company, e nanga i le tupe le malo. Ia na o lo le tausanga, wha popo e le wha sulua, ia o le lua feli lua lima lua ono faiva o le ia mal faiva le stau sanga so e lo fitu lo va lo no winga o le un fatu langa mai o le tau na le la ia lo winga la paketi uma o le le fatala te pe ta to mo fatu langa paketi mo langa ilu ia le la to o neva va ia fa popo limpa sene ne to suie ia wa le se vai po afele a fie me a fu mai ile ia mene ia ona toi sui fo le paketi ina ia fatulanga le mo o le anga ilu ia fufuanga umane e tau fai kawai le ua fai le tala le o lo pule ili tele o istanga tale nga e avo e folinga mai o lo le ACC ai le o ni manu atunga o le la utau sa idi ina ia tonga fiti le vaanga le o tau nonga na miken main o io le CEO more people were receiving weekly compensation and remaining on the scheme with non-serious injuries. No nuinga, ene matunga a tō tele o tangata le e mau mai le benefiti i. E o lea lau tau wai whatūlanga ina ia fiosoni le tupele hat. Ai, o tātou wawa aila tātou le ile a foi fuanga le ACC le wanga infapia o le la fai de si o fanga venga le suia yanga venga ni si o la fanga venga e o e fai mo case one case managers luna winga lo se la limas fulu tanga fanga venga le ACC le la ave lo ina la fatala no ni tanga te yem salumia la to pe e va baila to e ono va ve fate ese male ACC e ona nga luele ma fatulanga poani rehabilitation po ni fofuanga fo ntong fitinga ya ngai ba ve ona toi fo i le mitulanga tai mumo ia na se le male i ai toi fo inga fainga benga ia pe ole fu va pela o nei te le ICC ia a tonu te uvala o watu se o le lusu la lu mes fulu le
te lua tala noa, ia na vai le ia ilo po sa o le tong fitinga nai whai oe. Ia po la fo le umina ia na fo le po la le si la sanga i tauna ia. Tau sefe mai tu pere isi. Pera tue whafo ia oi whaingal weng. Ia na si tue tua le ofisa mai alu pe whaingal weng. Na, sa o le. Ia. O le vaenga nea Winston Peters le na tofi al verso nea vea minsta folio le. Vaenga le o le pokalame po se polo keti le o le. O vaa ia mo toi whata ati e se le vaa vo ia al polo keti al leipa le na whai. O le IREX e polea. Mai mau ana whawau a e ai si polo keti sa whai e whainga malo le la wawa i ana whawau pea. E a tonu e o tūlanga, wai e de i whai wa vale, fo ina tonu tele tausanga ma tele i tūla nalu leilo longa ma su e ngā a. E le whai ngō tonu ia ma, e ma fo i ma taunu ai whai unga sai ai, ia pita i mo uma o na oka ia waa, e lua waa, la ua ia pa se o le lo, le motu i le lo. E mai i South Korea, ia ai mai whai ngā malofa mai o taunga tele o le mintau i waa taunga wha pia mai ni waa te mantu ala tala mai se to i ota o le mai te ta wale taunga o whatu se taunga wale a ia la o wawe ai de i roilo momo le la o mai nei tu titia tau sanga a to ele i manino po fia wanga i fuwa ngal whai ngā malo le la pia na sauno o le o to fia nei Winston Peters e na te wa ia le polo keti ne o le rail la vea i ma whaaia. Ia, mana ia le saunoanga a Winston le amatai. E te tau o na whapetania rail-enabled ferries are no-brainer. Lono wingo. E nisi me tau msalo mia po lalto i ngā wa, e mo mia le wa e sau mo meo trains, adua na me vo yo carriages po lato vaengo le train i lunga. E whaingo fia o le mea na sau mai au kilani po lu whanga rei tau nu mai ia alu oso runga le waa alu lo i oso mai pikten alu lo motu i South le na o le manatu na alu mea na e le i tali tonu le mista tau na whaini mea whapena e manisi fo i le waa whanongolongo ati fo i mea lela o tau manino mai le ai e Bunsen ia mai fama ia se i lole le ia le tau na lole le tau e le se mea leina po le tau lono wingo a sau nela le tau o toi owa tu le mena ia o tau sanga a tole o mai mau le polo keti le na whai ana wha wau pe whanu e o mai nei o te lea le ia mai toi o nei toi o ka maini wa ia o te lelo mua o la wanu te le tupe ua ngau o tau tongi e konka la te le ua tipi motu ia le la toi o sine vo le si whea ngai ia o te loi whai nei po la se me tupu le si palo te toi pale mai le panto mai le toi wha wau le mele o whai lau whai le si whai ngā malu ia ai to te leo tangata o le tal sia ina ia mo mani wa o nei toi pe ma o pe o wa ia le ia nei Paulia ia te tato vai a tono Winston fo ia potu te le Winston e fi na i me te le fa pe nei lo inga fi o minsta o tope fa ia to le ha mai le ai o fa le vela o le fa me lantana o lana pa kiti le ia nei ele la vele tope le to tonga i South Korea ina o mutu si o tupe na be se me ele la vela na ne tupe i luinga lo fai lo atuale i malo o le mai le bele tu fa ta si fai e sia o to me na ai mai se al tupe la ntanga benga fo le la va i wanta ta fo ta to o fa sao e ai fo fa se e va sama na ia le sao nanga ale tai o le actually na fa pe e tangata atu le pe o le afa ia le e pela titi fo le tau o le ngalwenga polo keti le ala tau nei lo le tau o le polo keti le leipa le na fai le ansau no ia Winston i le isi se le tala ale tai o le act po le fo i minister le wa mata wai to yo no masina uma le sful valu masina i fo ia a Winston le tofi le de o le minister al vai fa fo ina saulola ia fai mero ima mata foi lan campaign o wale fato sina wale spanota sa elinga stai lo afianga o ngalwenga nei tangata ia mai waile stasi fo le au fa fonga le na peno fa no me ia na fio vile mai po kala me tu foem
Ta mai ei la il poka il vaenga le i polokia tile pe wa atol tau sanga o le isanga menga ono o le toi poloka io isina Tele o whaafita uri le tupu mo tau ia de wo lusi ngā ruenga ma i le ngata fo i ngā ruenga whaapea ale malo. Nā lo tā misi alofa nei tangata ia e lofa fo le e whainga tā tele mo le mo ngā ruenga e whiu so se ngā ruenga. Ia, tawa e ato le tō tele o tangata lau over te lau wafe tangata lau o e Australia. Ia o le mea nei o nei i along whanau fo le na tōla lo o tui ngoa i le whae o nei. A so le ngā ruenga e le mo ni o le mea nei mo tamiti o le o e Australia. Ta ole. Ia, no o le luma na i mo te ringa. Na tō mai. Ia, le la leo e mai e remittances sine pe o tātou leo mai whafo e vitu pe Samoa. Ai, o tuman no wha matu pe o e vi Samoa. Ia, o le la se me mo le New Zealand. Te lea me ngā wait, ia New Zealand. Ia, o le sim ta apa masanga pe o lea fo i e ia i le vaenga leo lo fina wina ono se fofuanga le malo e whai titi e to tongi o tangata whainga luenga i e pe wha pe e te te e ai e whainga luenga i se teimi wha awano e te te ia ai pe la na i e fo il fina wa ai unia na i e tangata whainga luenga i le te tau na whai le to langa le malo e le tūla whono sa sui le leipa le lua fesu valu e wha lai tangata o e te te e le tongi e oto a wha pe e le te lia le malo to ai ngā fofuanga na ia no ale e te e le pe o to te mine whainga luenga e le ia le tūla whono mai lo fo il malo ia sui e la to fa mai le la mai to i sui tūlanga na o te tau ona to i fo il mena ia i si tūla whono fo i mai aso mo tona a e au e whaide tō solo te ai o wawa i le au fo mai o leo mo ia e te rini leo wai e te tau tōlo o e ana tau tō me whaintana e te ana i tangata sa vidi la vei ma le ia fo le defense tangata i o le army ma ia o isi la le au non-uniform po tangata i e te whatau tō e pe o la tō nai me whaina te o le ala ua whaari e le whainga malo le ni ia o tūlanga nei tau ona tue wa e to e fo i tue fo i tūlanga nei a alo te ia alo malo mo tino e tongia o i tūlanga mo i le o le vaenga le Woolworths Back and Save ia le ua whengai ma tūlanga o ia mo lianga i lato pe wina avi le komisi leo mta po mo business o le wana whatatano whanu tamta o kulea o whaisu suenga o te mantua o bato ni le tōru tau sanga e whai ama mai longa mta o kulea o le tau wha manatua i supermarketi e tau wawa i le whainga o tau o toi fuanga me nei a e ai pe e whai ama whanga sise i lisi teimi e se le tau la e tusi mai lunga o le o loa e loa tui tutongi e se le pili la e mai a oe nai tau wha manatua i fwoi siaki le leile o loa le tauna e vai ia ma le tupe nai lungo le city e ia vaenga o whale o loa le te mine i supermarket e self-service e te loa tua atu o e lau whaataunga i lunga ia umale e whamai a oe pe umale tungi mai pe te mana o lau le city o hau lau te tango a mele le city e o te masa mawhawawa i te ue se te misa vali e tu a sau siso mai na tutongi lau whaatau a whasiri mai a mele le city e mlisi mena le siaki le po tal fianga i tau le lo le ia ma wa mena le na ma ia vaenga ia mo tu langa fa pena e se fa sa lo longa fa tosina ai mai le tau se o le ala wa matana mo ia fo i supermarket ni ia a o si fa mo o mana to tongi a pili o si mea a le tau fa maria e lo inga lai ile ia o inga mo wa fo le tele tu pele mo le tau sa e le popole ape mo se pili se sala ia tongi ala fa ia ni pawana me o le fa malo si o tu la fo no pe na ia le fufuanga le ale Commerce Commission ia o le wa fa mo meta o le criminal charge ele Woolworth ia ma Pack and Save ia ona o le fa o le tala se la tu fa salongo tau o lo ma le wa mo dia a me siamo special e tau le special e tato e vai lo le opu special va pe o pa no ali sistemi special e alu lunga ai on mena it's out special fa to
Ia fai winga tātou ai tō vai le special whare loa, vai aone se ngofi ai siaki. Nā. Anu o mātou I koru I tūwha tase lea o I le Woolworth ma le countdown, o le New World ma le count. O te latu lo se o loa whapea, so one next door te vai. Isi te me te latu mtua I whala mana le tau a. Ia wapea. Ai special I. Ioe. Ia, awa te on sa ia sa wali le si whana nai toa oi I wai te lope latu I se whela o tupelo le. O le lea la mātou I tūwha tase a whale ia. E te latu ai tono le mōri o lai tūwha pelesi. Ina anu lole e si aki tau o. Ia. Ia, vai tau o fia le si whale, a lai tau o tai le si whale. Nā, a tono wao ngā fo I vaenga I tau longolong pia. O matālai fo I le tele o nei o tātou tangatai. Ai whaloloa ia. Mata I tū lele ia. Ai misia le taimi nei e tele nei fo special e whasa lau kai mio kisi masi. Ia, a misia la le so. Nā. Peo lo furu le whai. O le Black Friday. Ai tono e wha awi ngā isi o le Black Friday ngā lo ngā wane me mo. E wha mai special ai, ia, nau wha mana tuat siaki le lei. Ale nā, no fon le whale le alo e sau tupe. Ele mumuel lano lau account. O le vaenga le ai masini fo I e tal tupe. Le ai te le ilo le te alwatu tala lau tupe ai lua tala ni masfulu. Tala mai. E sa wawa te le masini ai tu ainga I e. E tu se, o le an fo I o le lua fe sfutasi e lua fe fase lau valu iwa le a fo I o masini fa pene ina fa tu solo I New Zealand. Ia ai o mo le tausanga vai atu nei. Ia o le ua palasi ma I lalo I le tasi, o ye palasi tasi a fe fase lau fase furu fa iti ai. Lono winga, e se lau ma le fasu iwa a fe le a fo le se senga o masini e tal tupe o le to iai. Ia lono winga la, ina o te puni isi I masini ia. Ai au soa fo I maisi company fa mai fai la to a. O masini la na le fai isi company fo ia. O ina la tu tongi le tupe. I te o e fa pea o le ATM. Ale o le ATM sa I mumua o sui tangata nai fai. Anto la ngai tu tongi ale lota la limis fulu. O atua le lota la vols fulu I le transaction. Po le taimi te wha ngai tala mai lau tupe. Pe te alu e mai sau. Yo te lea taimi tala mai le tupe ai leo le whaingo le siti. Ia, mama e a wha peo o ena la vena. Ia, tang whaisisi awa le tongi pe o tu alu e mai se cash. Wa pe o me o le tala mai le tupe. Tuana le na. Ai alu e tongi tupe umai ia. Ia ma tātou a whai whalawe ana tātou e te alu ma le tupe tāna. Nā whai whai tangata, mai lau penka kia numbers e tu atua le tupe le tonu a. Ia ne se whele lo luta la wol se futu. E me sa sao ngā ai ngā, ia le la whau ia tupo oi tangata e to tasi. E sao iai ia na le la fo iai e tasi taimi. A tono le si a wala nai wawai tātou le whao ngangau. Mani mai mau ia tupe. Ai esi a wala e. A nā fo ia o te le sao ngā tupe mali. Fai fōfua. Nā la. Ai wai mali e pe o le wha me o masini a le e lua a o tu ainga I o le all points wai pe e tele ana talo ato masini talo tupena. A la tu lai le vai le masini a le Kiwi Bank. Le tala. A le mele le tu mai powered by all points for Kiwi Bank. Te tele lola po le ave e se la talua ta la li mas fulu le tu sape fa ngal masini le o le ngola na o le vanga le usui le ATM vanga I le all points malesi o next le ngole si NEXT ia po le ALLPOINT ia o company na ia te ide e ai le ATM po le Kiwi Bank o le vanga ia tu so la nga lue mo le Kiwi Bank mai si fa tu pe uma ai alu lai fa ngale mesidina ia ona tola nai e mai se tupe se fa yela ngo banga le te mana o ia nala e le fa fo sauli o le vainga le komisi le la to ilo ina ia o i to malo fa palota le sa ngal vainga le amasa na o le to va ai tato e umalo mo le tu singa ingoa le census to ilo loia tu foi mo tu malo fa palota e va vai fo la fa yo tangata I tonu o vainga ese
ia ona vai ese le ia failo meni o boundaries po vai nga vo ia vai ese mai desi tu malo o le la uta va ia ono masine lumana ile la fai ai le o le fai nga palota ia o le ilta tununga o to tela tanga tele matu le vai nga le ia ile tu maoli ma ia atono la isi swing o nisi o la to folele o to oi e mo tu malo ia ona vai fole ia o si taimi a fai nisi swing ia umai ia o manifa le o pe o tele i tanga tele ngalongo ina le sipati pe fai swing fa pe ia atono tu langa e pola me tupu a va pe tu la fono ale o mo tu singa ngo ia to ilo ia tu langa na le bo ia ia vai sa ni le wa palo tele lo mana o te lo ai na tanga te nga o misinga benga to de fi ia te ni sa o le ia moni le o isi fo eva nga ia msanga pe te lo po e muli al tala le ia al foi prasad al asad le nga o sola lo foi o ilusia yo e fa no mo to te I fai tau le ia tu semana e foi se I fai tau le na foi fa le sta au te lo ai foi se nga lo nga foi la wano mo la langi aso nei lan po kalame ai e fo linga mai lima sulta usanga o pu le la wa nga le tonu suria mai tele a muli maule ia e tava ia tu tele o tanga tele na fasiotia ia po asa wanga na fai tu tele ia I mauta usanga se le na mawai atu a mata mali tua a tanga tele ia nei le wolo se nei solo lucia ia ale wa malu usulfai o lucia tal le mele tu pui ia la o tal sia o mai ni tanga tawa o tanga tene tanga tafa tu fala vele nei atono e mai e le isi mfai on tu suia mo la to la tangata ai o la o to sulfai o lucia ia o le mo se avano na fa te ia uma foi le lange le vave ona ave ese ai ia tangata le le no va ia lucia le o asa ia ai va ia tangata nei e mata rio la vesia lucia le tau mo Ukraine vesi I o tau le tangata le sa te le nga kengi mai o le au Hezbollah au Hamas o Iran ia o le na uma nei fa le anga uma Israel ia tai o vaenga na mala to isi o vaenga me tau ia o le na fa ngo fie ina fa to ilalo ia isolate ia to no vaenga na le ia ai e fa uma tu tala le o le ai ma center no ele fa linga le Microsoft le na mai ne mana mi tanga te to tele mai I New Zealand Australia e o to fa tai le AI ia tau to na o me na a e alu mo lo sila fi o me un tu e uma mo la to fa mo na lunga lo computer pe se la to no fanga o to tele po se senta le la fa le Microsoft tonu nei New Zealand o le la va vai tu langa na fa ia o le vanta te no to po ko la me AI ale o tato anga ia pa walo polenga ele le AI ia le fa nganga mo le awala me fa ina fa fa le fa si ia on tato tu tinga ina ia la ia malo ia ono le taimi fa taitela lo fianga sanga mo le pokalame nei tai au al malo lo fa fonga ia le tato pokalame na te mo fu il fa poponga le tato tala la walunga tai masani le vai sofo ai fa soifua ia mo le nei taimi le tai au to fa soifua
te whantalo whanolo atu ili manu maulunga i lau whafonganga sa moe le ne whutai au. Iau tau pa ia o sa mawhainga tāwha le tala le lei. Tei nani ma malu whale anganu. Mai maunga te tele o i maunga iti. A pele ma malu lau tele o leo whafonga. Tālu whalawa whamalo so i vo maua. Ma lau tau langi maina. Whalo alo fo i whantalo whantuai. Nai o tātou te mamtina mātutua. O tātou mtua tausi. Tei nane fo i ma malu whantau tolia i whantau whangasi ngase. O nisi fo i ufitia i au pōngi sā o whanoanoanga. O nao pēlenga o mawhitanga mōtisia. El maliu maleoti. Tālo whalawa whamalo lava le on sai. Whawhitai le whantua toa ma le taliti ngā. Tā ofi maupea ia. I le mawhitaina o i tātou i le tua i ona ao le lofatu noa. E tauto lua i nai o tātou mawhitianga uma. Al si fonga lava le nei le lau mua i Wellington. Malana polkalame masani o sfoi le teitasi. Ma i le sifulu tōru sifulu i le sifulu ma le tasi i le tai ao. O le ase singa i ngasi ngasi. Te wala o tuai. Se o tātou tapua i le tua. Whetala Yesu. A whai e fia inu se tasi nā sauia i a te au e inu ai. Se inu i le vai o te watu i a te ia le toi fia inu le vai ia. A le vai o te watu i a te ia. E vei te tonu i a te ia o le vai puna. E puna i lunga i le ola e whawawau. Se o tātou te talo. Le atua tolu taspa i ae le te male alo male ngang pa ia. O le wafio i mea uma o iai lau whanau o tumu fo i le langi ma le lano langi i lau pa ia o lo malu ma lo silsili ese. O lo e loto lo toi fo i lo manto wola i aso umalava. Ai maise pe a tofu tofoina lo manto whantua tua. O no popo ngao le ola nei. Wa malingi mai au whamanu yanga whale nganga au manto tapo yatu i lau fio. Manto te whawhitaia lau fio mo lau whatau tainga o la manto wholaunga ele nei voitau sanga atoa. O manto o lia manu iai lona masina muli muli. Ui lava ina sa taliala ina pea la manto wholaunga i whainga tāma pōpua ngāo le ola nei. Ai manto te talitonu e te leo tū la wha i manto. O manto vivi lau fio no lo alofa ma lo whamaoni mo i manto uma. O manu i e tele mo lo manto uola whaalitino i o status. O e whamali li ina fo i o manto mana o i mea lei o lo alofa tū noa. Mo o manu i e leo noa. Manto whaftai mo anga wao tā leni matumai au ngā. O e whamea lo whainai manto ma lau whana uma. Ina i mwhai o na mātou tautua ina isi tangata i mea lelei mō lo lantou manuia. Mātou te whaftai mō le poto ma le ata mai o tā leni whafo mai. O fisosani tong fitinga o ngasi ngasi. E meise o ngā wā mata fele fele ma tata ese ese. Mō le manuia lau tele o tangata i so se vaenga o le soifuanga. I le tino o le mafau fau. E meise o le anganga. Whaftai mo lo nganga whamalo si mai. I o matu i tu aso vai vai. O lo nganga whatupu whamoe moe i teimi tā wawai na mate. Lo matu whatu tua i tu aso pong sao whanoanoanga. Whaftai mo mawhtanga mawhanwhana ma le wavala lata o le lofa. I tu tonu a inga mai lato e o pele i o matu o langa. Tonu a inga o ngā luenga ma whale aonga. Hai meise o le mawhitanga i lo a inga pa ia o lau e kare sia. I le lalolangi o mātou mawhuta whatasia i lo swafa. O le vi inga sili o no lo alofa whaola. E ala i lo alo pele o Yesu Keriso. Na liutin tangata i le ulua i Kirsimasi. Wolo mātou whamangalo ina ma le whaola ina o mātou nganga. O mātou mautino ai le olofo. Ma le ola e whawawau talatu le oti. Ma le tunga mau. Ia tu mau i lo swafa le vi inga. Ia tu mau i ate oe le whamanu ma le whane tanga. O le pule au au ma le mana e whawavau lava. Amene. Tato pese le vi inga o le atua.
Isaia o lona mata po fasfulta o te feito wina mo fai po sfuluono panga to me fai po lusfulu fa fonga meia o fion pa ia nei ele tua e te fasavili ante lanto e le lea fo i lanto mtangi e fa tape peina i lanto le fa a oe e te oli le li e te mite fo il pa ia o Israel o e uti ngā ina ma e mātitiva o lo lanto sa ili i se vai a uole ai o matu tu o lanto lau whaiva i le fia inu o au o le li o te tali atu i ante lanto o au o le tu o Israelu o te le tu la fo ina i lanto o te suena vai tafe i lunga o maunga tula ma vai puna i vanu o te whaia le vau la fua ma vai lepa o te whaia foi le lau ele ele nau mati ma vai puna o te avatu le lau ele ele la fua le aras ma le setima ma le atas ma le la au e mawai le suau o te tuina tu foi i le toafa o le perosi o le titara fatasi ma le tasura ina ia lato vai ma lato uloa ma mafau fau ma fau tauta vatas o le au lava o le li na whai ai le mea o le pa ia o Israelu o ana whai lava whamanu ia tele mai le tua le tātou whai tau o tātou whanongo longo ia nā whiong pa ia ia tū maupe ia te ielo no vi inga e whaavavau amene o e o tinga ina mai e mātitiva o lo lanto sa ili se vai a ole ai o matu tu o lanto lau whaiva i le fiinu o a o le li o te tali atu i ante lanto o lo fitalai le tua i nei mo lona nu
o lo fata fe i Papelonia i le nofo inga Nebuchadnezzar. O se vai teimi whaingata ma le pongsa i le tala whasolo pito le malo yuta. Sa matua lui tau inai le whatua tua o ona tai tai ma ona tangata lau teli. Sa i longa ona whatama ia Yerusalema ma ona pa le ai e pele i o lato loto. Ai mese o le malu malu o le o ngā tonu o le lato wola ta pua i le tua ma lo lato whatua tuanga. O lo manino le tūlanga mawhatia o le no i nisi o lau tusi o salamo e pei o le nei. Na mātou no nofo i vaitafe i au vai o vaitafe o Papelonia. Na whetangisi ai lava i mātou i na ua manatua siona. Na mātou tau tau ina a mātou kitara i lunga o ngā rama. Peita i tutonu nei mawhatianga ma le fisoua ina o leo langa pulesea i lalo ma lo whapaupau. Sa loto loto iai whatasi ma le atua. O lo ianga lue ai ma le leoa. Mo se la vea i mo ona tangata mawhatia. E pei ono ta ua le matua. O e wuti ngā ina ma e mātitiva. O lo lato sa ili se vai a ule ai. O matu tu o lato laulau whaiva il fieinu. O a ule li. O te tali atu i ante i lato. O whata tau tonu le nei saunoanga i tangata Israelu. O e ti ngā ina ma e mātitiva. O le aise mā losi o lai. O tu ngā ngau ina i mea o ngā uma. Ma ua mate le wha moi moi se le lei. O aunga piu foi ma se la vea. O le mafuanga le nā e pei no tā ua. O lo lantou sa ili i se vai. Au o le ai. O mātou tū o lantou laulo whaive i le fienu. O le ata o le tangata o matuanga lala i le fienu. O se ata matautia. E talatu mai le matela ina i le fia ai ma ona whaingata. Nei lo le ngā lala i le fienu. Whai maini si e mawhai ana so i fua le tangata mo le tolu vai aso. E au noa ma se mea tā mafa. Ai le mawhai ana ola le tino. E au noa ma se vai mo se vai aso. E tasi. O le tā ua tele le nā ma le au ngā. O le sua vai. Mo le so i fua le lei. O le so i fua malolo ina o le tangata. Whai mai. Ua matu tū o lātou laulau whaiva i le fienu. O le whantusa le nā le tūlanga onga whale tino, whale mā whau. Ai maise o nganga o le nuu o le tua. I oi le au pele e iai tu aso le soifuanga nei. E ongo ti ai tātou i tūlanga whapena. I uluti e tātou i whatafa ngase ese o le nei ola. Ai maise o le ongo tia i loi whonga malingi ma whanoanoanga pe a ho mai. O whale velave e tutupu whafuse. O whawita auli mata fele whanei o na pō. O le ano noa i o lui tau, whale soi whanga i tonu ainga, o ngā luenga o whale aonga, tonu fo i o le karesia. O pe iai i tātou o le nuu o le tuana mua, o e o mātitiva mai e tingaina. O lo latou sa ili se vai a o le ai. O mātou tū fo i o tātou lau whaiva i le fiinu. Pete iane, e le o le muta anga le o le tala. O lo muli mai le tala le lei. O le a lea tala le lei. Fai mai i o le matua. O le malilenga lea le tua. O au o le ali. O te tali atu i a te lato. O au o le tua o Israelu. O te le tu lafo ina i lato. E le o lilo i le tua. E le o nenefu i le sila fanga malmalama le tua. Me o mo tutupu i ono tangata. E pei ona mali e nisi o saunoanga Yesu. A outou la ulu lava o whaitau lia umaia. E pei ona mau le lukamtawa suluva i boi fitu. O tau tino le nei tu leinga ma le nei ma le lenga le li. Le tali o lo lanto ngā lala i le fia inu. Ma le mātu tu vaoa o lanto laulo whaiva whāle soi fuanga. Whāle whātu tua ma whāle anganga. O au o le li o te tali atu i a te lantou. O aila o isili. O le ali i le tua soi fua, lea o tau tino mai, lona alofa ma lona wha maoni.
mo lona no fifilia. E lei pine ai tino mai le na folfolanga o le lofa la vei. O le lofa la vei lava o le tua. E ale li toi vafoisia o le tawhianga lona no. I le tila mo e 5 tolu iwa. Ina watula I maiku resa le sili, le tupu o le malo peresia. Mana faa toila loina le malo papelania. Na ia toi vafoisia I loa le tawhianga sayuta. Ma mata ona toi ati na ele ai ma ona pa. E bei ona sawhianga iai ma ne mia ma e sera. O ngā luenga ma mana ia ma leo fofungia. E whaia ele tua mo ona tangata. O ti ngā ina ma e o mātitiva whale o langa. Whale whantua tua ma whale anganga. E aili lilo ala le tua. E whainga tā fo ili tangata ona malama anto toa iai. A waile tau masina se tamali. Ma se tu whanua e pei o le upo o le tunu. A whaifo I sila I le awala na whaia I le tua. Ma lona whamatalaina e pei o na tūsia whai mai. O te su ena vai tafe I lunga o maunga tula. Ma vai puna I vanu. O te whaia le vao lafu la fua. Ma vai lepa. O te whaia foi le lau ele ele nau mati. Ma vai puna. O lo mamoli mai aila ngona o le matua whamalia ina atotoa. O le tangata ngā lala I mga vai SS. E puna lia mai lau whanua e le masani o na mawaini vai. E pei o maunga tula, o vanu, ma whanua la fulafua. Peita, e whali liwi na uma e le tua, mo le manuia o lona nuu. Ina ia inu malia le tangata mativa, ma leu ti ngā ina, I le alofa tu noa o le tua. O le mafuanga le nao le saafio le whaisalama se lau lus fuluon. I le pese na whaiane. Le whafoisia mai e le lio siona mai le tāwhianga. O na tusa I leo I tātou mtangata u whai la tau miti. O na tumu ai leo o tātou ngutu le whiatani. Ma o tātou laulau whaiwe le leo fia fia. O na lātou whapeane lea inu ese. O whaia e le li I mea te tele mo I tātou. Ua tātou fia fiai. O e lulu saito ma loi mata. Lātou te sele ina ma le langa fia fia. I oi leo soe ma le malu leo whafonga. O le folfolanga foile nā le tua mo oe. O le folfolanga mo a. O le folfolanga mo I tātou uma. O e uti ngā ina. O e mātitiva whale tino. Whale mawhauwhau ma whale anganga. O au o le li. O te tali atu I ante lātou. O au o le tua o sara elu. O te letu la fo ina I lātou. Paulava o lea. I tāo fi mau pele I umaya o le talo ma le whatu tua. O lo si le fia o tātou mawhitianga uma I le li. O le atali mai o ia iona po e tusai ma lona lava fina ngalo. Na te letu la fo ina I tātou. O Yesu Kiriso lava na fitalai a whaia fia inu si tas. Nasa o ia ia te au inu ai. Se inu I le vai o te avatu ia te ia. I le te fia inu le vai. A le vai o te avatu ia te ia. E vei te tonu ia te ia. O le vai puna. E puna I lunga I le ola whawau. I oe, o liu tino tangata le atua. E ala ia Yesu Kiriso I le urua I Kirisimas. E pei ona olo tātou wanga I atu nei I lona whamana tuina. So I fuai le atua le lalolangi o tangata ngā lala I le fia inu. Ona o le anga sala ma tuina nau le o langa. O ofo ina mai e ia le vaiola, le vaipuna I ateia. Mo le whamalilia ina o tātou I le ola e whavavau. E ala ia Yesu Kiriso. I sauni e pei tātou ta lia Yesu. E vea ma vaipuna ola I o tātou o langa. Ia ia teia le vi inga I nei ona po. E o I le whavavau lava. Amen. Feo tātou te talo. Le atu wae whaafitai mo lo finangalo lofa. O e fio mai ai. Ma e uia le ala o le tino nei. I lo liu tino tangatai. Ina ia whaamalia nai. Lo mātou ngā lala whale anganga. O mātou o langa mātou tū. O na o le angsala. Whaafitai mo lo mātou whaamangalo ina. Ma lo mātou tongi o la ina e ala ia Yesu Kiriso.
lo matou talia o ia i le whātuatua ma le salamo whamaoni. Le tua le fo mai sili o tino o loto manganga. O lo i lau fio le alofa ma le mana e whamalo lo ai mai uma i lau pule. Se ie whamanuia, se ie whapaia ma whamalo lo i lato uma. O lo whantau to lia i whatafa ngasi ese. Fo i atu le whātuatua le loto tele ma le onsa. Tau ave ai maftianga. Pa mana ina e lau fio ngā luenga ma tau mwhainga au ona foma. E a wala tu ai lo alofa whamalo lo. Le tu ai o whamafan whananga uma. Mando talo mo lau whanau maftia i whanoanoanga. Le se li lingi i folo manuia o lo file mu. Ma le mafan whana o lo nganga. E to o matu i nai lo i whonga o whanoanoanga uma. O whantupu i nai le loto titeli. Talo mo nai o matu tinama te mamatu tua. Au iai le tau fiafi le soi fuanga whale tino. Ia lato mau le loto tele ma le ono sai ma le whato atoa. E tau ave ai whainga tau le soi fuanga whalo loa. Whamanuia i lato uma o iai mana onga whapitoa tino. O mawhau whau manganga. Ina ia whasalo toina o lato tangata i tutonu. E ala i lo sosani. Talo mo i lato o mawhatia o langa. Ona o afianga ava malosi o whala au o ona. Ma ni si masani whatupu mala i nei ona po. E ia lawe ina i latou i lo lava alof tu noa. Ma tau tu nāt foile lalo langi ve vesi pea ona o taua. I le whevata ua iai o Israelu ma Hamas. O Rusia foi ma Ukraine. Ma le tō tele o tangata maali liu o e o manu noa. Ma o langa o mawhati ai. Talo ina ia vave mai siaso le ale ie. Tau fiai le fitaua i o malo. A ia maua le nofo file e mua o tinata. Talo mo le lalorangi mate la ina le fia ai ma le fia ina. O le ola mau mau solo ma le ola sulfa. O lo totele o lo a fia i whalme lave whana atula. Whalme lave whafo se i ma mionga le tapu. Le ale ie se i e sauni ala. A wala e ala i lau whana wala lofa i le lalorangi. E a wala atua i lo lo. Whamarui ala we kale sia kerisiano. Ao le lalorangi. Malana ngā luenga whamisionari. Ne ia tupu pēle tala le lei i lau whaalatanga. Whamanuia whai ngā mālo le lei uma i le lalorangi. Ai mai se New Zealand nei malo mātou tunu i Samoa. Te nane le Pasifika ma le lalorangi atoa. Ina ia manuia ai tangata lau tele uma. Ia tu maufo i au whamanuianga nei ofisa wāsara lau. Maana ngā luenga le lei. Ai mai se lona tawati nai. Whamanuia o mātou a inga ma mawhitanga i a inga mātua mwhanau. Mua au lau o fio leli e, o muli au i la mātou whainga malanga, i la amatanga o le nei māsina fō. Malo mātou a ngai pēle manai, sāu nia i mātou, mō le whamana tuina o lo liutina tangata, ia Jesu Keriso lo walo lo mātou o li whaola. La mātou tutalo le atama, tuinatu ma le whātua tua ma le loto whawhitai. E ala lava le swafo Jesu Keriso lo walo. O lo mātou o li i ma lo mātou whaola. Amen. Tātou pese le vi inga o le atua. Yeah.
ia tu le whafte tele le usunga le atu fue mo le whafuina o tātou msini ai al tātou porkalame le nevo tai au a malo lava ngalului ia whamanuia pele tua i o tau whaiwalo filima ia wale tau tuaina o le whafonga le tātou tunu ne tau sanga atoa ia whamanuia le tua i o tau whiau haftai ia manuia to o toenga o le nei aso malanga ia pele lumana i le lofa o le tua tātou whaiu le tatalo tu maumai e o mātou lunga umalava malunga lo whanau pupo ngā tia i le lalulangi le lofa tu no tele o lau fio le tua o lo mātou tamā le lofa siksili ese o Jesu Kiriso o lo mātou oli i ma lo mātou whaola ia maua pe lava i mātou le mawhatanga mawhanawhana ma le file mu o lo lava nganga pa ia nei se iau i le whawavau e whawavau lava. Amene, ma amene.
Whaafonga le tunu uri tātou porkalame le se singa, tāpina ina le sunga le to ina mano lo pensione Reverend Altari Sati sone ete, i mole to i pel whaaftai ma le whaamalo, whaaftai tāpena, whaamanuia le tua le sunga le to ina mano lo, le ngata fwoi leo le whatatua, ia ma le ainga le i, manuia le whaaiunga le vaiaso, manuia fwoi tāpenanga o le anga iatu, i le whaaiunga le neita usanga, whaaftai te le lava. O le taminei o le tātou porkalame, o le lalo langi o aso nei. Fia foi le umaula venoa le tātou porkalame ma le fionga la wano ati lawa. Ia ua al porkalame le so. So i fua manuia la fionga la wano tālo falava. Ia, fia foi e whatalo mātu i le stua tu kore, i le nei foi vai o le aso, whaktai o mātu a noa. Ia, mai whapena hoi o na fia whatalo whatuai, whapelo e spoi le o maru o tātou tinu whakonga, i le porkalame masani le nei, o le lalo langi o atu nei, malolo o le langi o mama le soi fua mira. Malo fo soi fua e la fionga, ia o, manuia mai le nai tu o tātou lalo langi o lo, whai meiri tātou porkalame. Ia, malo whaamtai o lo o mata kohia hui, mama na whana i nei i Samoa, o tulanga o le tau o lo iai, o lo suma te kohia lau o le la, ia o wika masani la vole tino ai o manuia tele ia tau se ko yo pena ia le moe we tone ia ai nane o isi ka faia o Aotearoa ia mo isi vai o te lope o mo mai hai ma no si o le tua si ponga le ua malo ia tu sa pauta to ia fatuia le le ta tu tala pe ona masani ai le aftai. Ia, o le nei o tātou tu vai manuia mai lo na lua nei o vai aso le nei masina whai o le tusanga. Le masina o te sema e pei e whaatini lau mea i aipo kua ma whai le tele o ainga mo tangata te kotasi. Ia ai moise ai fwoi o kaupani mo pis nisi, ai whapena i o pulenga ma whai ngā malo awa o le masina e tau o runga i ai ngā ruenga whai o le tusanga a tāri ma vai. Ai silisili o na tāua le nei mai taimi mo le lalolangi kerisiano i le whaamana tuina leo le aso Christmasi ma le aso soi fua mai o le pepe fau o le wha o le tanga o le lalolangi. Mo sio tātu o tunu o le vai tau ho le nei o le tūsanga i tele ina tuu i ai wha ata singa ma wha la lave whai o a inga. Ea mai mauti noa i tō tele fo i la tau ua malanga. Ea pe o le a malanga ai e le ngata mo pe asia sia inga masani ia so fia maso malolo ai ina ia awai ma fa te sia tu i fa lave ma me fai ainga ia pe ona ta o ta tu por klame me fo ia so ia ole tu ina tu mai isa mo nei o lo ia nei nai ta u fo i mana i fa lave fa le ainga ia ai mo la doa ta pe nei nai de fa po ma fai u le nei o le ta tu por klame mo le nei tu sanga o le lalolangi o aso nei, pei ono masani ai aspirate te kasi. A o pisi ai lalo tātou i tūlangi fuafuanga whaale ainga, a maise o sāo ni ngā masani, e whaelonga i nai le soi fua mai o le li whaolo le lalolangi. Ma le anga atu i aso fia ma aso malo lo o le a whainei, ai panga lea, o vevesi pea ma whetawa i isi vaenga o le kelaupe. E pei o sa sae tū tonu i le vā o Israelu ma o na fili masani. Ai mai se fōi o le taua Lucia mo Ukraine. E pei o nei whaalawe lave ma ngase a malo. Ua mali liu ma whano ai le soi fua o le whaitau fia se lau ase o te ngasa. Ma e leo iaini fōringa o le awawe o mai se taimi e uma ma whaai uina ai. Ai peia ona o tātou moli mawina, o nei taua ma vai inga, e le ngata ina mau ma waile soifua o tangata e totele. Ai, ua matua tele me tō tino ma mea o ngā ua wha leanga i nai.
mai woi longa na whaina ai ma le tamau ai ngau te ngāta. Ai mai se o le tele o tunu o lo a fia ai. O le foi ua whaina tuai ma tātou i le nei tūlangi le kelope i le si tai lea o le tau o nisi o loa. Ai mai se lava o le sua u ma le pensini mo tā male. O le vai asa foi ua mawai atu nei, lea na tātou mōri mawinai i le swinga tele o le pulenga, ma le whainga malo i le atunu o Suria, ina ua tuli e sea i le Palestine o Bashar al-Assad, ma lona au ainga, sao lātou pulea, ma le sawa le nei atunu mo le 50 tausanga ua mawai atu nei. O le a o tu e se whaamtalanga i se teimi i lea ho i swinga tele i te tonu o le tunu o le nei o Suria. Ai i le anga i atu i le whaiunga o le nei fo i tau sanga. O lea ua savalia nei le lua o tau sanga ato o toa, tālua na tūla i mai le taua i te tonu o Ukraine. O lo si le fia fo i le mamadu lau whaafonga o le nei taua, na mafua ina ua osa fa ia e Lucia lona atunu utua oi o Ukraine. Ona ole manaa ole li Palestine o Vladimir Putin, malana whainga maa lo. E toe whaafo i atu i le pūlenga Lucia, i nisi o ele malau whanua, ia ua i lalo nei o pūlenga ale maa lo tu to tasi o Ukraine. E pe ono si lo fia, o lo iai le taitanunga o Putin, ma le pūlenga o le maa lo Lucia. O le tele o vaenga o Ukraine, e pule ai i a Lucia, e ui ina ua fia se furu nei tau sanga, talu o na malepe, ma whaata ape, i a le uni so o whaatasi o malo ko nisi, i a sa whaingoa ina o le USSR, i a po o le Union of Soviet Socialist Republics, po o le Soviet Union e pe o na sa lau stilu fiai, i tau sanga i tele o mawai. O le tau a Ukraine, ua whaatula i mai ai, ia ni fesili onga e tu sai ma o penga ma le malo si anga wha niukilia. O se ripoti i le newspaper wha alwa o malo o le Daily Digest, sa wha amatala ina ai, o nei fesili, o ni fesili e whainga tau na tali. Ai moise, o le tūlanga pe wha amata e mawhai o na toi o Ukraine, i le tūlanga i longa sa iai, i lona umia leo ni a upenga maro losi wha niukilia, i aso ua mawai. E pe ia ana silo fia, o swinga te tele ua tūlai mai nei, i mata upu whai o maa lo, i lea vaenga o le lorolangi. Taruaido sa wha inga Lucia o Ukraine, ma le wha ai unga le au pālota o Amerika, e toe filifilia mai Donald Trump, i le tofi Palestine o le United States. O se tūlanga o loo mata i tūina ele maa o maa lo, ona o a fianga i le nofo le lei, ma le file muai o le lalolangi. O tāpena pena ai la ma sauni le whainga maa lo a Donald Trump, mo le tau aveina o le pulenga o le malo tele o Amerika, ia Januari le tau sanga fau, lua afe luas fululima. O le mea mauti noa, ua whenga i nei le malo o Ukraine, mani whaai unga whainga tā, e tusa o lona toe umia, e o le fausia lea o nisi ana o penga fau wha niukilia. Ai pei ona tā ua, o suinga te tele ia ua tula i mai nei, i le vā whea i o malo le lorolangi, taru ai leo sa whainga Lucia o Ukraine, ai whapea ai le toe tula i mai o Donald Trump, i le tofi Palestine o Amerika, watangi ai le lave ma le whainga tātele o se whai unga whai a le Palestine o Ukraine o Zelensky, ma lana whainga malo, e tu sai o se la tau whainga whaamai fau, e winga i le malo sianga, ai maise o mea tau malo losi wha niukilia. Mōre Silvia, a ole i malepe, ma whaata apeina le uni so whaatasio malo komnisi, le USSR, i le vai tau o le afe iwas lau iwas fulu e pei ona ta umumua. O Ukraine, le tasi leo atu nuu sa upito i tele ana penga wha niukilia na iai.
o wha lo ia mai le whaalapo toga e whaingoina o le Nuclear Threat Initiative na ta ua mai ai e whapea o Ukraine e tusa maleafe iwa se lau lao whainga wana mea tau whaatonu alo mamao whaaniukilia ia e ta ua i le ngana Peritania o meo nuclear warheads. Aele ngata i lea, e tusa male lua afe ono se lau lima se fulu aga iatu i le wha afe lua se lau le hawha inga o isi ana tenga whaaniukilia sa wha mautu ma tufa solo i nisi o ona territory i le taimi tonu lea na tu ma oti aile na whainga ma lo i le tausanga e afe iwa se lau iwa tasi. Peitai, sa vave lava o na la whaai ma wha atua nai ele malo o Ukraine i ana penga whaaniukilia ina ua maua lona malo tu ma osi mai le yuni o malo komunisi o Lucia. O le whengainga e whaingoaina o le Budapest Memorandum lea na malie ai i a tai ma le pulenga o le malo Ukraine i le ayu Kiev e la whaai a lato mea tau whaaniukilia o aia inga o le lava hoi whengainga le Budapest Memorandum na ioe ai le malo tele le United States o Amerika whapea ma le malo o Peretania tele e la ua te whaia ma whaatino ni pui ngā whaapitoa o le saunga le mu o Ukraine ma ona tangata. O se tusinga salo bia le newspaper e ngo o le Daily Digest a le li profesa e ngo ia Ado Summit Border o le City Street George's London University na ia tawa i whapea o le taimi ano so fo ai e Vladimir Putin ma le fita a Lucia Ukraine o le taimi ale na na soli pala ai e Putin ma le malo Lucia ia inga ma tuunga o le whengainga le nei le Budapest Memorandum e pei ona ta ua mua. Sa whaamatala ina fo iau ili ilana tusinga le nei e oda e whapea o le mea ua o iai ia Ukraine e mawhai o nā ngai atu ai le lalolangi i se la asanga whau mo le toe whaatu langai dai mawhai a nisi a inga e pui ai ma pulea le lei le ngau singa o mea tau whaaniukilia. Mai atonu o se tūlanga tāla whengai lea ina ia mauti no ai le saunga le mu o le tūlanga tūma oti o so o se atunu. Nā ta uai fo i o border i lana tusinga le nei. O le o sofa ia e Lucia o Ukraine e ui ina ia inga whaapitoa mo lona puinga mai le malo le United States, whaapeai ma le malo Peretania tele, ma le tau mawhai to atasi o Ukraine e pui o na tangata ma lona sa o le tonga. E mawhai ngofia ai o na toe la ngai le mana o mia lea e Ukraine o ni a plenga mani mea tau malolosi whaaniukilia. O le matau pue winga i le vausia o a plenga whaaniukilia ma avea o se tasi o wala e mawhai ai e se atunu o na mauti noa lona puinga ma lona saunga le mu. Sala ngā lata mai nei le Palestina Ukraine o Zelensky lena ia whaari ai i autu stala ia o ke topa. Ua uma ona ia whaailoa le atu langa i le Palestina Vitfilia o le malo Amerika o Donald Trump i se la ua feilo inga lata mai nei. Sa whaamanino ai e le li Palestina o Ukraine a le o le fausia o ni mea tau whaaniukilia a Ukraine e mautino ai lona saunga le mu. O lona winga e te tau na sa ili nisi ana paanga e awana lea i le ofi atu i le tonu e avea masui a wai o le whaalapo tonga fo i le nei tau le puinga o le NATO. Sa manino fo i le whaaringa o Palestina Ukraine i le la ua tele ranga ma Trump o ma loa matunu o le NATO e le oa afia i ni taua i le tei nei mai o loo soifua ma nofu file mua lātou tangata. O le mafuanga lea, e manatu ai Ukraine, e le tau o na ofi atu i lātou i le tonu o le NATO,
e avea masui a toa ai e le o le ngausingo ni a penga whaanikilia le tali o lātou whaakitauli. Pei taila, o nei saunanga le Palestina Ukraine ia Zelensky, ua tele ai ma le maumanatu, ma la ngona ua whaalia nisi e whapea, o lea ua lewa lava o na ngai le whainga malo Ukraine, e fausia nisi a lātou mea tau whaaniukilia. Pei ta iane sa toi saunoa muli ia le Palestina Zelensky, ma ia whaamanino mai ai, e le o fausia nisi mea tau niukilia alona malo. Ai o le winga moni o na whaapunga, e siri atu o na saunga le mulo na tino pe a avea masui a waio le neito, nai lo le fausia o nisi a o penga fau whaaniukilia. Ai o le tu langa moni lava o lo iai, o le toi filfilia mai o Donald Trump i le tofi Palestine o Amerika, e ono mawhai o na telengese ma whaatuwai ai le avea o Ukraine masui a waio le NATO, a o tau mawhai le Palestine fau le United States, e whaatino ma whaataunu ia na fuafuanga e whauma ai le tau le nei a Lucia ma Ukraine, o se tūlanga e whaingata mō le malo o Ukraine ona alofia. O le lagona lao le awata mai i tūlanga whaale pā whialo rai o malo, o le o te maua i le taimi nei e Ukraine, ia le tūlanga le leisa ai, na o le whaatelitaria i le taimi e avea ai i nā tau masui awai o le NATO. O le tele o aso talu o na toi whidifilia e Amerika i a Donald Trump, mo le tofi Palestine, o le atilia i leo na tatau i maloi sifo o na talia loa le tau sanga a Ukraine, e avea ai masui alo ia o le NATO. Ale ai, e siri lo na nofo sauni e talia, le toe tula i mai o Ukraine, o se tasi o malo, e iai ia le malo si anga, o mea tau whaaniukilia, e pei o na sa iai i aso ua mawai. Ia ai o le ase i mawai foi le ni vaenga o le tātu tala, ia o na toe wha wawa tuai lea pe a te li mai, a usi pēa le wha. Ile toi whaawa wina la o le tātou polo kalame. O lea sā na te nei pei on tātou mori mawina fo i whaasara launga mai whafo, i sila iai i televise, e ma whaasara launga i le tio, ma sota inga televa wawe. Na whaamuta ai i se fo wale ale fita ma tangata te te le 50 ma ona tupu tau sanga o pulenga le li Palestine o Bashar al-Assad, ma lona au ainga i le tono o le tunuu o Suria, po Syria, i le tulangi sa sae tu tonu. O singatala pupu e winga i le neia li o Bashar al-Assad, na whanau mai o ie le a ayo tāma seko i le aso sputasi o se tewa, i le tausanga e awhi iwa se lau ono 5. Mai na vea o ie ma Palestine o Suria, mai i le tausanga e lua awhi, ia o na whaasolo mai i lava lea se ia o nei i na whaato i lalo ina i le fita te te ia lana whainga malo i lea sāna te nei lea so varu leo te sema o lana winga ua lua se furwhata usanga so o vea o ia ma Palestine o le malo o Lucia. O Bashar al-Assad o la te li o le tangata ingo ia Hafez al-Assad lea sa avea ma Palestine o Suria,
mai le tausanga e afe iwa se lau fitu tasi, se ia o ina maliu o ia le tausanga e lua afe. Le ngata o ia o se fita, ai sa o tau ina fo'i ia le Palestine le nei o Bashar al-Assad i lone tōna mo le tofi whaafo mai. Pei tai o le afe iwa se lau wiwa wha e na ua maliu whaafo sei lo na uso matua o Bashar al-Assad i se whaafo lawe tau ta amawe. Na whapeo na toi fo'i anei o ia i Suria e sui tu langa i lo na uso i le whaatari tali lea i le taimi e tu laia i le tofi Palestine o le tunu u e sui tu langa i lo na ta maa. Sa urufale o ia i la aunga whaafita fita le malo Suria, ma sa ia taita iai lo sa whainga a Suria i lona tunu utua oi o Lebanona i le tusanga e afe i se laui wa walu. Ai o le asas fulfitu o iuni le tausanga i lua afe, lea na avea i loa o ia ma Palestine lona se furuiva o le malo o Suria, e na ua tu malo lona tua ai le asas se furu o iuni o lea lava tausanga e lua afe. O le maua nisi o tangata suusue i mata upu tau upu whai o malo na whaali ai, e ui ina sa mautu o le lei pulenga ma whainga na whaafoe ai le malo Suria, e le tamao le li nei o Bashar al-Assad. Ae, sa mai te wina le taimi atoa o lana no fo inga, lea ua whaamuta whaafo sei nei e le fau vale le fita te te e. O ia o se tangata, sa tele ina ita ngia, ma le fia iai tangata o le tino o, mai o ia foi o se taita ai sa pule ma le sawa, ma le whaale kea ia tau o isi tangata. E tele ni tūlanga onga sa hade ni mai, na ia soli pala inai ma le a mana ia le a ia de tau o isi tangata o le tunu o e ui ina sa whaai loa e whapea o lana whainga malo ma lana te ita inga o se whainga malo e whaamai i tali tanunga whaale lotu. O le mena o iai to tele i la tau sa ngāru nue i tūlanga tofi si dia i le fita ma le whainga malo tuai na whaamai e whaamalo lo fo'i ai sui atu iai i tangata e langolangoina Bashar al-Assad ma lona au ainga. O whainga whaamai fo'i tau le tamau ainga i teidi a mātau le nopo inga Bashar al-Assad sa ilonga o nā whaina ai ia le soi fuanga o tangata rutele o na ua tele ina umia e tangata o lona au ainga ma le tu ainga e tupunga mai ai o ia le malosi ma le pawa e pulea ma whaanga yoiai le tamau a inga o le tunu o le vevesi la ma le taua le whaingoina o le Seda Revolution i le tonu o le Padona ia Februari o le lua afe mo le lima. Lea na mafua o le tangata waleina o le palemia le Padona i le nata imi o Rafik Hariri na whaamalusi ai i Assad e whaamuta le no foia whaamalosi e fita sulia o le atunu o le Padona. Ia mana tua fo'i o atunu nei e tua oi. Ia mai o ni atunu a lapi e tua oi uma ma le malo o Israelu. Le mafua i le tele o le mauwevesi e o mai lawa i le taimine i le i tūlangi o le kilope. O le tausanga e lua hafes futasi na whaailoa ai le United States o Amerika whapea le Uni o malo Europa. A toa ma se vaenga tele o malo i tonu le liki o malo Arabi. E whapea, o te tau na whaamawai mai i a Bashar al-Assad ma le tohi Palestine o Suria. Ona o le whasio tio te ngāte to tele i le taimi o te te e whaasanga i lana pulenga i le whaalawe lawe hoi leisa whaingoina o le Arab Spring le na mafua mai le whetau waai o te ngāta o Suria lava latau po o le Syrian Civil War. E tu sai o whaamaunga lo ia o tu ito mai o le tau o le nei e te ngāta o Suria lava ia na whanau ai ma mali liu ia te ngāta e tu sa ma le 5 se lau waru se furu afe. Mai na ta ua whapea o le tolu se lau ma le ono afe o ia te ngāta
e le o ni fita ai o tangata mātua, whaape ai, whawhine mo tau maiti. O le mori mau mai fōi e le whaalapu tōnga wā ia te tau o tangata o Suria, e ta ua o le Syrian Network for Human Rights, o le fita ma le vainga aua le li Palestine o Bashar al-Assad, na o lātou whasiotia le tusa o le iwa se 40% o tangata lau tele po civilians, ai e le o ni te ngate tau i le taimi o ia vevesi i le tonu o Suria. O le tua ia fo'i, o lo tua ia fo'i le fita Assad, e nisi ngā o inga mātu ia, ua so lia ai le tula whono whaale wāo mālo mo meo taua e ali ni mai, o na wapea na whao ngā ina ai le fita Suria, ia o penga o waila au ona chemical weapons, i le tele o ni usu whainga no lātou whaia, ai mai se le wha ina o le waila au po le kasa o ona, le e ta ua o le sarin gas, i se usu whainga no whaia la so rus futasi o kuso lua afi se fumoni toru, i le nuu e ngoa au kauta. O se so enga fo isa fa foe le komisino a ia te tau a malo o vatasi, o lo o manino mo iai, le tele o sori tu la fono, e te tau no mori ai le rio Bashar al-Assad, a to ai foi mo le tele o isi so enga fa ana vao mano, na whaia fa sanga ia te ia, ona o sori ngā tu la fono. Ai pei ona si le fiam fa fo vai, o le masino ro vema na tuna i tunei lua fe lu sufa, le ana a mata i lo na tu lai mai, ia se te so fatasi, a le fita ma fa la po toga te ngata Suria, e fa sanga tawai i lo lato lava Palestine ma lana whaiga ma no. E tasi ala fa moe ma le au tu, o le nei tau ma whainga te ina ia fa ato i lalo ina ia Bashar al-Assad, ma ave se fa ma losi mai o ia mai le tofi Palestine o le tino o. Ia mai pe ona ta umua, o le tae o la sala so vango te sema, le ana lipo tia mai ai le ufale atu i le tonu o Tamaseko, le lau mua leo Suria, o vai ngā au o le fita te te, ia mai o le aso lo vo ilea, na sola ese ai mai Tamaseko le li Palestine o Assad, ai lele atu i Moscow le lau mua o Lucia, mai e whaatalu sa kai nai le talia o ia, o se tangata ua whaau ua atu i ai, mai lona atu no moni. O la salavalea na pa umai ma le whainga manoa Assad, ina ua tau aveina le pulenga le ai Tamaseko le fita te sa tai uru ai le fau wale. O le taimi nei la, i le fo ia tenu tele i sa e tūr tonu, o lea ua whaavaina i se whainga malo fau, e pulea ma whaafoina i swinga ua tu lai mai nei, ina ua whaato i laloina le whainga malo sawa, ma le pule tutu na ia Assad ma lona awa inga. E se whaino inga a le televise a lapi o le Al Jazeera, na te wai e le pāle mi o le whainga malo faule o ia Suria, o le li e ngoi a Mohammed al-Bashir, e whapea, o lea ua o mai te imi e te tawai te ngātou Suria, o na fia masaloto i se whainga malo file mu ma le mautu, ina ua whaato i laloina le Palestine sawa o Bashar al-Assad. I le amtanga o nei swinga fau ma le o mahonga i te tonu o Suria, e le tau ma te ina le tele o malo le lo langi, ai moise a o malo e tua oi ma Suria i le vaenga o le kilope o lo talusia o le a ave ai, ma so longa le nei fuafuanga mo se whainga malo mautu ma le file mu i le nei e tunu i sa sae tu tonu i a usi pea le whafonga.
le whainga malo Suria. Sa whapeo na whaatonu ina I loa le fita le malo Israelu. Ina ia tāpena le lei, ia se sone tau I le puipuinga I le tulangi sauti e o Suria. Ai maise o le leina tua oi o Suria, ma tu maunga o le Golan Heights, ia o lo I lalo o pulenga le malo Israelu. Na whailo mai le minsta le puipuinga le malo Israelu, o Israel Katz, o le nganga ma le whaamoe moe o le nei sone o le puipuinga, ina ia tau fia ai le whaavai ina le I tonu o Suria, o se whaalapo tonga ia fia ini whainga, mani ngā yo inga tau whaamatau, wha terrorisi. Sa whaamawhaina le minsta, e le mawhaina whaatangaina le malo Israelu se mea whaape tupu, ai maise, o se tulanga ono lamatia ai le saonga le mu o Israelu maona tangata. E tele no fuanga I te tonu o Suria, na o se whaia e waale le tau o le malo Israelu, taru mai le whaiunga o le vai aso na te nei, whailo mai le fitafita Israelu, o ia o se whainga, sa whaasanga tonu I no fuanga o lo o iaia o penga, ma mea tau o le malo Suria, e o fiai malai waalele, ma waalele tau, ai maise o mea tau whaatonu tonu aru mamao, ato ai ma mea tau waila au. Ona o lo o manatu ma popole le malo Israelu, I le ono maua o neia o penga e fita ma tangata whaatupu whaalave. Na whailo mai le minsta puipuinga a Israelu, o so whainga wale le tau a Israelu I le po o le solua na tenei, na matua whaalenga I nai ia waalele, ato fo I maisi mea tau malo losi, sa iai a le malo o Suria. O li poti mai le au whaasara lau I le tonu lava o Israelu, na whailo mai iai e wapea, e tusa o le lua sa lau lima se fulu, le au whainga o ni o sa whainga sa whaia e waa lele tau o Israelu, a ngai atu I Suria. E tai e le I whaamao ni mai e le fita Israelu le au whainga, a e na whaamao ni mai, o le whaamoe moe o ia sa whainga, ina ia whaatama iai ma whaalega ina mea tau o Suria, ina ne maua ele fita te e whaatupu whaalave lave. Sa wawela o fo na se ane ma le fita Israelu, I le tonu o le sone e whaasa ai fita I lo latua oi ma Suria, e au fia ai ma le baunga o Herimoni, Mount Hermon, lea e ngā uta o le ai utama seko, mai o lo no fo iai, ma ua no fo iai nei le latua fita, I e se tasi o no fuanga le malo o Suria, ua tuufua. Ai, e pei ona sila fia, o lea I lewa nei o na malia Israelu, ma I oe e tau fia le pāpāo whana I tonu o le panona, ina ua mawai le tele o vai aso ke taua inga mamafa, I le vāma le fita le Hezbollah, lea e langalo ina malosi e le malo Iran. Ua whailo mai le fita Israelu, o le no foia lana fita mawai ngā au no whanga nei, o le malo o Suria, e le o se oso whainga, ae o se fuafuanga le tu mau, ina ia mauti no ai e saonga le mu, ia lona tua o I Suria. E tai, e te le ripoti ua tangi ai, o le o atu le fita le malo Israelu, I nisi nuu ma nisi no fuanga e mamau ese mai le laina tua o I Suria I le taimi ei. O le o whairo mai le malo Israelu lo lato talia ina, o le whaato I laloina lea mo le tuli e sea o le whainga malo, a Bashar al-Assad I le tonu o Suria, o le tasi o wa anga mawhana, a le fili numera tasi o Israelu o Iran. Teitai, o lo o whaai te pēi le teimi nei, se manatu aloa ia o le malo Israelu, e tu sai o le whainga malo fau leo o whaawaina Suria, le fo lingo mai, o lo o teita ia, e le vaenga te e whaingoina o le Hayat Tahrir al-Sham o le HTS le a fuamai I whaalapo tonga Islama e au fiai le Al-Qaeda ma le Islamic State. Peitai, ua umona tu ina mai se whaaringa aloa ia le malo Israelu na whaari ai e le o manao I lātou I se FSS inga po o se taua ma le malo Suria ai peitai e lo foi na whaaria I le mrienga o tā whia I nei le pāpā whana I te tonu o Lebanona
o le a le no fono fua i le malo Israelu malana pitipita pe a fai e manatu ua lamatia i a lona saonga le mu. I le taimi nei o lo wa ngā solo visota inga i le vāo sui o le malo tele o Amerika i le whale papae ma tai o tangata te i le tonu o Suria ai maisi ai fo i o tai o le malo Israelu. Hailo mai e John Kirby o le whale papae Washington o feilo i pea le vaenga o le saonga le mu ma le li Palestine o Joe Biden ma whailo iai e li poti o pito i lata mai e tu sai o le tulanga i mata upu ma me o lo ani di mai le tonu Suria ma sa sae tu le tonu o le Astofia Nafi le fo ina tu uai Washington e le fau tua tau le puipuinga o le malo Amerika o le li ingo ia Jake Sullivan mo Israelu. A ua fo ia John Kirby le haisa afianga o Amerika i ngā yoinga le fita Israelu i le tonu o Suria. Ai ono ngau le li Palestine ma le malo Amerika ina ia mau ala hawa no tangata o Suria e whaafoi ai ma tai lo la tau tunu i se whainga malo mautu e a fi ai tangata uma mo le ama i atu i luma. O le whawale ina o le whainga malo o Suria i vai aso ua mawai atu nei ua whaamuta whaafu se i ai le luas fulwhātau sanga sa tu la iai le foi le tofi Palestine o le tunu ule nei ia le li o Bashar al-Assad le sa sui tu langa i lona tama na avema Palestine sulia i le tonu o le tonu se fulu o tausanga i se fōwale na taula muai ia tangata te te ma le fita i salama a le whalabok tonga o le HTS. Le maua ia se so sani mo Assad ma lana whainga malo, ma ia na pāanga mawhana o le malo leo Iran, whapea ma le malo Rusia i le taimi na fōu wale nai lana whainga malo. Ma ua sola tuai nei o ia i Moscow e whaau uhai. Ae, na whaalia mai e whapea e ui ina ua mū ma whaalenga ina le mao te tele, ka nofo ai le li Palestine le nei malona ainga i le ai o Tamaseko, ina ua susunu mo so fo ia e tangata te e ai o le mea moni lawa e le i mu ai pe whaalenga i nai ma le oa ma lona ta mao ainga sa whaaputu putu i le taini ubi na pule ai e le nei au ainga ia upu whai ma le whainga malo Suria. O lea ua whaamautu nei i le tonu le ai o Moscow i Bashar al-Assad ma lona ainga lo la tau mawai le pui nga whaapitoa mai le malo Lucia e ui ina ua lipu te mai le tau mamau ese ai o le li Palestine Lucia o Vladimir Putin. Ai hui lea e pei o Putin lea ua mawhai ai o na sola ese atu ia le li o Assad ma mawhai ai o na ia alofia le whaia iai o ni morianga i le mau solitu la whono o lo a fia ai o ia. Ai mai se o le mai hao te ngata te e ia te ia marona au ainga. E kai o lona whaasau ina mai nei tūlanga e le o se mea tau mōwhie au ai mana o mia ai se vai ngā tupe tele. O le mea moni lava e ui ina ua whaato ila loina le whai ngā maloa Assad malona ainga ai o lo o tele pea le oa malo lātou te mao ainga mai tau sanga i 50 sa o lātou pule ai ma taita ia le whai ngā malo a Suria. O whaia whapea o te mao ainga o Assad malona au ainga e iale manatu e siri atu i le tasi le piliona tā mā. O whamau maua le malo Amerika mo le tausanga i luafe lua na whaatulanga i nai le te mao ainga o Assad e le vao le tasi ma le lua piliona tā mā. Mai o le nei vai ngā tupe tele o lo vai vai nei le vao Bashar al-Assad mo lo na uso e do tasi o lo na tua fine do tasi whapea o na tausonga ma se ankol e do tasi. Ai e le o manino mai ia isi vai ngā tupe ma aseta e umbia ma pulea lana whanau e do toru. O lo o masarumia e siri atu fo o iu na tele ia leisi ta mau ainga o lo o nā tia
ona sa whaaputu whaalilo i le taini umi sa pule ai le nei au ainga le atunu o suria. E tele ia ni kaupani sa whaawaina a sa malona au ainga e na mai ala tupe malona te pao ainga mai whapea o ia whainga sa masani o peso soari malosi ai le malo o lusia. E tele nisi vaenga o maua nei le fita fo vale e pe ona taia le fo vale le o fato i le loai le whainga malo e atani ai le matua mawa e o le tabao ainga o asa malona au ainga. Ma e ui ina ua turi e se o ia mai suria ai mauti noa o lo lava mo te toe lona tabao ainga e wha wawai lo latu soifuanga i le tunu ese ua wha ua nei ai o lusia. Ea ai usi mai pea le wha fonga. A tonu whaalawa i whaapau i tātou tala e tusa o vevesi, ia mawhita ua inga, ma le swinga o whainga malo, i le nai tu langi o le kia lope. Ota o le tātou polkalame whai u le nei o le nei tusanga, ia a tonu whaamai nei a wanoa tu fue mātou te o whalofa atuai i le tāpo inga si o tātou o tino, e le ngata i Aotearoa, ia ai uisi fo'i paenga o le lalolangi o ia il tātou whaase le launga. Ia mātou te o whalofa atuai tau ina mangia fuafuanga uma, ai maise le alo atu i le asa plus masi le whae unga le masina, ia ma le angai atu fo'i i le nātou sanga fau tua wherus fulima o loo oli. Mai, mātou te amatu fo'i vai marui puenga i lau tāpo inga pe a whaisa ia i se whare tonu fo'i o le tutua ma le au unanga i le neitu sanga o le atari mawai. Ia e poto ale tutai a se le atu iama e peo upu moni e le tino. Ia e mātou te wha moe. Ia lofa ma le anga le leo le tapa au le langi. Tātou o ria muni ai aso fia o lo o rumana i nei. Ia ona toi whilo i aila nei le tātou por kalame le nei i le tau sanga fau i le manuia ma le anga le lei o le tātou ma te sili i le langi. A taimo le mātou a vanoti fue, lofa te lea tu fo'i i le fionga i le pule a sanga ma le tātou au ngā lunue, ia manuia fo'i i a le whakifyanga i le whai unga le vai aso, ia mo o tau i nā, ia tātou whilo i le vai aso pe a malanga mai. Te lea tu ia mo le mātou a vanoa. Whaftai tele lawe lau fionga la wano mo tāpenanga o le yaso e le ngata o le tau sanga ato le tātu polo kalame. Whamanuia le tu e le ne yaso e mesfuria i sa mo le vai tau. Ia tāna soifua le lofo le tua le vas fau ia. Tāwhelo ia ia manuia tele le ne yaso wha soifua. Aloha, tai whapenau no whai ia aloha tu wha soifua. Soifua. Tātu polo kalame na lo langi o aso nei. Whatau teia le fionga la wano ati lawa. Tau alunga e foi polo kalame nei mo le lua fe luas fulu mo le fa tai tele ya lele tu le te mine ua to es fulu tasi minute on ta le ole fulu mo le lua tas fulu mo le lua fa bo ponga o ta tu telefo fa o le ta to fa fianga so fi filo yo le ha o li po le ta ya e ta lo fulu lua fa fo le ta telefo pe fa no tu mo le tuelo fa ngam fa bien mo le tu do to no fa fo mo fu mo to ia manuia lava le yaso fa te tele lava anga le lei ile atunu wa toi fa mga luenga o fenga ia ile to tele ia mesenisi o ta pena fa nga malanga lui fa nga malanga
Feel my
Soifuai ole tupu, oia ole pepe ole mesia. E toi whatalo whato le whapoponga o telefon mo le nei au auli. Ua whaalia langona whaanoa noa o mātua ma tangata lau tele o Tara, ona o a onga e lua na talepe mga o ia mea lofo le kirisimasi. O mea lofo le Secret Santa whaapea tau mawhana ngā o ia, ma le tele o whaamalama na ta e ma whaaleanga ina i se o sofa inga i le whai unga o le vai aso. Ua wala au tangata lau tele, ina ia whaamalosia puipuinga mo a onga, awala atu i leo leo ma skula ti, mo le whaamalosia o na whaia o ni puipuinga i whale a onga. O rongo mai primary school na whaaleanga ina whaamalama i fitu, mai le ima whauwhauina i tula i mai se tulanga whaapea i le a onga, ai mai se ua lewa o na whaatalita maiti e tatala mea lofo le kirisimasi. O le pule a onga o kolisia tangaroa Chris Bean, na au maila na tua lalo ye o lo whaia nei ngai oinga, ina ia tau fia ia ngai oinga le tala fea ngai. Whaalia ele taitaifono le komiti whaatonua o Tara Papatoetoe a Pulu Rees au tanga vaia o le talepe whale ma le ngao ia i o a onga o se whailonga lea e whai ma le sona ina ia whaamalosia le puipuinga mo a onga. Sau noa le taitaifono le komiti whaafoia le a onga rongo mai, Christina Stanley Talimalo o lana talo sanga i tangata lau tele. Ina ia tutu whaatasi mga lulue whaatasi e puipuia a onga i le vaitau o tuuanga umi o a Sofia Fia. Ua fautua ina tangata no nofo i whale ale risairo i Aukilani, ina ia awana i toi tautau ina lava i lunga o papui o le whale, ma le whaaleanga ina o le vali. O le kamupani ale risairo e whauina apartments e nofo maututongi ai tangata lau tele. Ua soli e tangata nofo maututongi ai a ingo tu la fono mo whale. I le whaamamango leo lava susu i lunga o pui, ua matafi ai le lanu. Na whaalia se tasi o tangata nofo maututongi. O le lenga fatia o le tau o le eletise, e mafua i ona whaonga le la i lumo fale e whaamamango ai lava. E le fia whaonga ai na fo i masini whaamamango lava, ona o le telea i o le pili o le eletise. Whaalia le Berestene o le Roaders United, Zach Thomas, e le tau fo i ona whaamamango lava i tutonu o le fale, ona e telea i le lenga po o le mold.
E la taile se fulu afeta la le tupena maua le pulenga nua Wellington i le aso mua na whaao lai masini po e ata fōu mo laina o pasi i Newtown. O ia masini po e ata fōu na whaao laina i le aso ngafua i awala o Redford Street ma Adelaide Road. Ma so o se tasi e maua o loo whaonga aina le laina o pasi e whaasa laina i le salau 5 tā la. I le aso mua e 5 solitu la fono na maua i Redford Street ma le se fulutasi i Adelaide Road. Ono sfuluono lau whainga o solitu la fono na whaao laina fo i leisi masini po e ata i Shayton Street i le tui saute o Karori peitai e le i mawani sala a aveta a vale. Na whaalau i loa le pulenga nua Wellington le tele o mea po e ata i le tele o awala pasi i le taulanga i le tausanga nei. E whaitau se lau i singa luenga o atangia mai le toi wha malolo mai le soifua malolo i na New Zealand i lalo o ni whautuanga ua whaatulanga i nei fofola atu i le au whainga luenga i se taimi o le aso. O i tu e luo au nanga i le soifua malolo ina le ole au o iai le whaasolonga o le Procurement Supply Unit o lo o ngā lulu e ai le to afe mai tu o le Planning, Funding and Outcomes Unit le olo o ngā lulu e ai le to alima se lau ua whaalia ili i botea le leiti o New Zealand. O loo fautua ina le whaata ape pe whaamuta le whaitau se lau o ngā luenga mai i ei tu o au nanga i le matanga luenga. Na whaailoa i se e-maili i le asona na while au whainga luenga o le amatua a fia lava a lata o ngā luenga. O le amanino a tili le au whainga o ngā luenga ma le au i linga o whaatulanga ngā fōu pe amai a whanotanga le pūlenga i le aso. O le aso tolus fultasi o Januari e te tala i le pili o tamu whaatala noanga e whaatatau i fautuanga i o le a wholasia i le aso. Ai watau popo le soifua malolo ina le pili o tamo whaatala noanga. Mo isi ngā luenga i ana fuafua ina mua atu e wha malolo e o atu i le aso tolus fultasi o Januari mo wha maunga wha ate konolosi ma le aso sfulufito o Januari mo au nanga Maori ma au nanga o le soifua malolo ina mo Pasifika. E tasi te si male tasi pili o na tāla tupe ngau a le soifua malolo ina New Zealand i le tausanga wha ale tupe o lo o iai nei. E o mai le aso nafi ua iwa afe 5 se laulua se fulunga luenga ua vaea ma wha malolo mai i matanga luenga le malo talo na amata whaititia tupe whaalo amatanga luenga taitasi o lo au fiai male numero ngā luenga sa le iai nisi na ngā lulue ai. O le asonga fuana mawai e leo ni ali i se toa tolu o whaangotaina pa aua e whaase lau ono se fulu i le asonga fua i le tui saute o Kaikoura na lipotia le staff sa tau whamatau e le isia li i leo pe ona whaailoa le pulisilo le ofiso o whainga whaiva i Marlborough ma Canterbury i a Stuart Moore na te ele au whaiva ina ua vesilingi e leo pe ma whaiona so e ina la lato whaiva na ave e se ala tau mea whaangota ma pa aua ona ua solia i a inga o le tula fono i lalo le fishery Act. O loo whaatu mawina pele mawalunga o tupe whaalu a tangata whaatau e whaalu ina i le Boxing Day o le aso le so o ma le aso le Kirisimasi o loo tu maule to a tele o tangata e whai ai whaatau i pa ua whale o loa e ui ina to a tele fo ila ato e whai a whaatau i le Black Friday o pa ua le Black Friday le tausanga nei na whaalu ina ai le se lau 5 miliona tāla a tangata whaatau ma i le aso 2 November i le aso mua te sema pe ona whaamawina i le World Lion o loo tu maule nau o tangata New Zealand e whaia le tele o whaataunga i le Boxing Day o na ua masani ai i tausanga taitasi. O loo whautua ina i le itu pawa li i tangata whaatau ina ia whaatusa tau o loa ka mupani ma pisinisi ina ia mauti noa o maua se tau pa u matala whea ngai. Ua toi whaia i longa i se tama i polo vai o mea ta alo tamaiti o na ua alia ai ni popolenga e ono lawa ai se tamaititi i vaenga la iti o loo pipi i ai o le mea ta alo e ta ua o le Ankle Soft Activity Ball o se polo vai e tele o na lanu na whaata watu i whale o loa le Kmart malunga o le initaneti mai le aso tolo au kuso se ia o le aso se fuluwalu o ke topa o le tausanga nei. Na tuina atu le MB ma le Australian Competition and Consumer Commission ni whaalinga ina ia toi whaafo ia mea ta alo i whale o loa o na e le saunga le mo whanawiti. O lo whautua ina le lautele ina ia toi whaafo i le Kmart ia mea ta alo pe a whaina whaatawina mai ma whai ona toi maua mai lau tupe ua ave sea fo i ma whale o loa i au se talia a toa ia mea ta alo o na ole pui mai i le lawa ai o whanawiti. I ta alonga
ua malo tasile au le Black Ferns I tufanga whailonga le lakapini usila mole nei tausanga na whaatau ina I se sauninga I le poa na po. Luas fulfatau sanga o le tamaita ai a Georgia Miller o le Black Ferns na manu malo I le tangata taalo le tausanga o le whaia o ngā tamaita ai mo le autaito o fitu Corey Sweeney na manu malo I le whaia o ngā le tausanga. Ma le Team of the Year po le awa le tausanga na manu malo ai fo I le Black Ferns o le whaanima leo manu malo Corey Sweeney I le whaia o ngā le tausanga tutusa ma le matati a sa umia e Sir Steve Hansen. O awa au kilani na mawaina le tangata taalo mo le lakapi supa ma le lakapi supa au piki peo na maua e Hoskins Sotutu ma Caitlin Vahakolo o le whaia o ngā lii o le tausanga na maua e Vern Cotter. O ni naiwa yaso taluai na manumalo ai wala sititi I le whailonga o le World Rugby Breakthrough of the Year ai ona poi le tufanga whailonga na manumalo ai le tamata alo pitosili ona le leila na taalo I le tausanga mole o peleki o Tyrell Lomax na manumalo I le Maori Player of the Year o Kaipo Olsen Baker na manumalo I le Black Ferns of the Year ai manumalo Holly Ray Mete I le pine o le whaamausili medo moana tamawhainga mata ina mo le Farah Palmer Cup mo le whana awhi ai manawatu. Tala fo ia mai le si fofongo le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Toi whaatalwhatulu tātua tunu le whaai ungol nei yaso, e le isi whao poponga o tala whao mai Samoa, usi mai ele whaafonga. O lo whao wausu e su e ngā malu le malo whaata sei malawaianga o le tine mō, e le mafuanga na mua i le whale o se ainga le aso lulu le vai aso nei, ma maliwa I se tamaititi, mai le awhio anga o se se. O lo toi whaamanatu e pela vele fionga le kumsina o le tine mō, e le umana o mieitu ai ngā whaalawe lawe whaapeta tau te whasanga I whai ungo tu sanga te itase, ma to e se ai se ola mai le tūlanga le whaata mala, e te tau e so o se ainga o na siaki mua le mito le whale, mea umai alu le wila o ngā umupo o te pele kesi ma isi vaenga, au le itu ua ainga mo ngā luenga po fuafanga masani o le aso, e na ia manu pui ale ainga mai le tūla I mai o ni whaalawe whaapea. Ua whaamutino mai le whionga ni minista o tupe, le whionga lautimu ia a fōwa lese wha ai. O le atu e wha wau ngā ruenga sue, le kompani sue tusi mai New Zealand le BDO, o lo ngafa ma le sairi lia leo vaenga se fulma le lua mua, o ngā ruenga sa whaatino e le whainga malo te ruai. Pe no lato whaonga ina te tau se leni matupe ana malo ia lato polo ketina whaatino. O le masino o ki topa sa ieri fōwhanga e te tau o na amatu ele vaenga mua muda reporti le kāpeneta. E se fulma le valua tina e o lo ao fie te tono neisua e suenga. A mai au na sa ilia vaenga se fulma le lua mua o na toe whaasana lau foi leo le avanoa. E sa ilia i se company su e tusi e na te whaawawina le vaenga muli o le suenga. Pei tai o le mafua anga wale mwhai o na whaatino le vaenga mua le au su e tusi. O na sa awai le to tele o ilantou na mo mia le nei suenga. O na o tāpenanga o le taringa maloa sa moa le masino o ke topa. Batasi manisio vaenga sa tā pāle vaenga le au su e tusi mai i le ofisa o le tupe. E le awai sa moa le whaatala noanga o le visa no fo mau i au se tālia le ua whamatu mai awa noa e tolu wafe le Pasifika o le visa wata o le Pacific Engagement Visa e anga vai le a inga ato i le visa e tasi. O le masino iunio le tau sanga le neina te tala mai au se tālia le awa noa mō tangata e fia tusi tālo sanga i ai. Whai loe le fionga le minista o tupe le fionga lautimu ia fōwe le se va ai le mafuanga na le a wai eisa mo le whaatalanoanga mo mua o le nei mata opo. O le tāu o le fontanga lea. O le fua langa mai i issues ngi, challenges ngi. Le ufa whengai ni mātuno o le Pasifika i Pukalamini. Ma me tonu ale sa tau fiofi tātou. Me tonu ale sa tau fiofi tātou. Se kako kilo wan me fo me lea.
Se tātou tiu. Ia lea lawa mata nina langa mai e nei atunu ia le Pasifika ko neighboring island countries. Ia issues ni. Ia mau ia ole tāua le mene. Ia kusala le la ka koloen mai ai. Ona ilunga. O se teibi bo mole wo whaatino ai le malo au se tā lia leo la sanga o se visa no fo mau i te tonu o le lima tau sanga. Ua tari mai le fionga le minista o ati na e mga lueng te tele, le fionga olo a fo fiti va ai. E le mata o poe wha te tau il wha ngaso longa o pui puinga, masiaki mo tangata malanga, e le tātou malai wa lele wha vau malo e whaleolo. Wa le malawa o ngā whaia tūranga lea mai fo i tatu whainga malo taru ai. E le screeninga pe le a ngai i a minsta o le whongwhitalai o Palmia ma le aon malo i a whapenga fo i la i a le whionga fo i le Whamsion City. E le a ngai e check fo i le masiaki i screening points ai fo i a le kakomle vale i whaleolo. Ia, le whailanga mako wanga i mai mako i le lua whe lua sukas. Tau i e kako VIP tuai fo i lea. Ia sa whapenga la. Sau no le fionga le minista, talu mai le tausanga e lua whe se fulma le lima, e le ifisiringi a lava sia ki sa whaatino i suyo le kampeneta, e au fiai ma le whafonga whetalai. O tala i o le whaai ungo le vaiaso, manui e tele lo tātua tanu, wha soifoia. Pamalofa tai le fo i tu la le tai au I fasa longa si fongo le mo por nei au oli le wa te le se fulu mo le 2 minute se fulu mo le fa tu fia e fa ilo atu le tatu tunu le wa mato felo I mata mai tai pula onga ya Mrs N Katsa leunga mas foi Mrs Pa u Josefa Jacopo ya wale tatu fa tatanoanga mala ya ona fa to fa tu le ma fa manu ya tu Christmas ma tau san fo ia ele fo ia tu isa mo ya o fia fa ilo atu le wa tonu tatu pot fasa lau ila o nei ya soi fo manuel ni tai after tele mo le nei ava no fa auro o mama ua e mo le atu ile fa after tele lava I nei por rua fa pere la mo Wellington ona ole titi fai tama ya I matou mai Samoa I mua le vaenga o le mawhawhitai o a onga sa whapea o na whesoaso ani mai ya I matou ia I fia whaaleo le whawhitai tele lau sunga tau tianga maa mea mo le talia ina o la matou whai ngā malanga I le e whakasa a onga a mata I Newtown whawhitai fo le sunga ya Seidi le pulo le a onga ona o le whapea o na tali malo ya I matou ma whaali mai fo I le tele o ala ngā oa ma le latou mausali le talitonunga o le ngangana tātou o lo whaapea o nā o awina I whanau la iti o le alawa le atunu o iai bo I oe mātua bo vatua latou whanau lea a o ngā mata ina ia o awina le tāngana whaafetai tele lava wa mausali ai fo I o mātou talitonunga o le oso fo I le nā mua mātou o nai tāua I o le tātou ngana mua ngana Samoa lea whaafetai tele lava I sunga whai a onga le pule a onga e maisele e kālesia mamalu I Newtown e whakasa mo le awa noa wha auro wa tele lava o mātou oso e whaapea o na whaali atu pe a fo I Samoa. Aftai fo I ala ngā oa pe o tu se whai tau. Le tātou ngangana o whaapea ona fo I mai mo I mātou. Ia e mai se fo le se leni pa ia. Ia lona lesi a onga mātou te fia whaafitai ai. O St. Anne o lo ina lava I Newtown. Te leo le awa onga mo mātou. O le whaafeilo ai o mātou I totonu. O le whale sā. Pe I watau ai fo. Leo o mai o le whaafaile le ina o tātou whanau le nei atu nu te leo New Zealand e amata lava I le tātou le tātou wala ngā le mata whai oile e le tātou whaavae o Samoa
vai le atua. Pe fa pe na se la ngona mua lava no o mai amato. O ia vele tapua inga i le atua. Pe atali mai malo, fa fitai. Ia e mo i lava mato luai foi. Ina o fai mai fai se mato siva. Pe ina fa pe na ona mato popole. Ona o atato wanga nuu ma me masani. Ai wa mana ia foi le ona o o tatala mai ai mato. Le ai so se mea lava ai ia o onga. Pole fare sa po putua onga po fafu. O onga mea uma le mato te fa fitai tele foi. Le asia singa i le a onga. Ma le sia onga o te fia tau talai o Tairangi i nei porurua. Le sunga ia Jason Ataera o le pule a onga. O kale te leo, le oa, ma le ma meo ma faufaunga e whaapea o na fsoasoani ai i mātou o whai a onga. Le taimi ave ai lea wanoa i le tamaititi e aua le popole. O na whaapea lea o na whaonga le taimi. E whaonga o na whaitau taimi lo na lima. Mānawa i tonu, mānawa i whafo. Whai e ro le whaamatalanga. So la ina le popole. O ka le tele o mawhauwhaunga o i tonu o le a onga. Malatou manu lauti. Ia pa ua ngai tonu fo ia onga na. A peo na siasia i lau vaenga. Malo whaalo lava. Ia manu whaftai mo le avanoa. Mua fi whaftai le Kahurangi School. Ia pule a onga ia Karen Smith. Whapea foi. Ia le suipule. Mala ainga whai a onga. I le telefo i o le tomai, na tufa mai. Ia wale si mea ta ua lava o wawa i e whai a onga. Ia o tutonu le mea o le open plan. Ia e wha corners, e se activities. Ia e engage ata maiti mea uma. E le ngata le nā, ia wha ta ua i fo i le mea o le brain break. Ia e wha soa lava i lato, e se wasenga i o i whafu. E o ta maiti ta a aloma. Ia toi wha malu si au refresh o mai tonu whai a onga. Le ngata i lea, ia amu iane usila, tō fule vasenga ma le pakete o meo whala au aina o fruits. Ia o nā mea, ia i le ngata e mawai le wha malu stino. Ia e wha pia fo ona provide le malu ni usila free lunches. Ai wha whitai tele le pule a onga, ia i le ngata i nā, e wha pena fo i Newton School, na mato si setu iai, o mea fo ia na mato vai iai. Ia o le whaatinoino a onga. Pe tō whawha ia onga. Ia ai whapea lava ona whaonga ina umataimi ina ia maua umatamiti. Awa no tutusa. Whawhata ia i pule a onga. Ia mawhai a onga. Le taria li leo le mātou a onga. Ia mole atu whawhata i tele lau sunga. Reverend Nove. Ia waila au ma le whalitua ia penina. Mole awa noa na mātou a sia le a onga a mata. O ka tele ia. Le oama le tamau a inga sa atu whamai. I le ingata i le whalitua. Ia ai whapea foi i sunga i whaia. O ngā whawhtai le tele o alanga ua mo i mātou. I le ingata i tusi whaitau o mea ta alota meiti. Tele mea o ngā o paso. Ia ule ua aveni i Samoa. Mo le toile ngā whawhtai tele. Fia whawhtai e foi o mātou a inga. Me se aia i le salevao. Ia whapea matina, ma le whanau, le alarofa ma le hanga li lei, whapapai mai ai mātou, talona mātou taunu mai, whawhtai tele fo ia awha masanga, ia ma le nei fo iri, lau mua ma le whainga luenga le awa noa whatau, am whaina mātou mōli atu le whawhtai, i lau sunga, ia ma lau staff, ia mboi mātou. Mātou whawhtai tele fo i nei o mātou a inga na asia mātou, ia pe o le sunga ia kōlia ma le wharitua, ia mai le metu tisi i nei porirua, ia le ngata i le nā, ia o ia sa whetau i lunga o le train, whawhitai i sa Maria Ngalilei, whawhitai tele ia whea uae ma Dick Burgess, ia whapea ia sua ma a inga umana i o mātou whaia o ngā oe nā uto o wha mai, maaro rofa mai ia i mātou, ia whawhitai i le whangaloina fo ia Marai Roa, Marai, o ka whawhetai i lau sunga le CEO, Vai Baker, i le ngata le asi o mātou, le Selene ia o mea tau mawha, ia whapena ana i o mātou ainga. Ai whapena fu ina maua le mātou mawha na whana, i le mana ia o mō mea le marai, o le mātou te talo whaamanuia le atua i he umana anga le mai, o nisi wa misi le mātou whawhetai.
ia whapea ona whamanuia le atua e whaiwa ia malinopia i hei nei atunu. Ia o le upuale o le whawhetai e le tātou atunu, pe iei ma le anganga, whai pea, e whapitoa lava la mātala, whaptai tele, i le e whakasa porurua. Lau susunga, whai au, lau sunga whawhea ngainga, po le sunga fo i o le toi ina whaolioli, lau sunga no ve vai la au, ma lau whale tua ia penina. Wala ititi, tala na mātou. Maua, i le anga le lei, ma le tamau a inga, o lo whapeo na tō, o whaina mai a i mātou e o mai Samoa. La ititi tala mātou whaalongo ina, lo mea na mātou ai. Whawhetai tele, le awa noa na tātou tāpua i whaatasi ai. Ia e mai se foi, le toa na i tele. Ma le awa noa, e whaalau lo ai o mātou tangata whaatau waa. Pe ua, o swaila ngona, talo whai o Samoa po putu, i nei, i pororua, e le ngata i le foi au lotu, pasaro e whapena umalawa au lotu Samoa. I o papa o mātou tumuai, whawhetai tele lava le anga le lei. Mai pele alofa o le atua ia tātou. Ia e mai se foi, tutu atu ma le alofa, na amata na matau nuu, ai tau nuu mai le tau mafutanga tele lava, na saunia, e sa whainaia ma peta fruin, ma le whanau. Whawhetai, i o mātou mawhana whana, ele i misi fo le tō atu, i aso uma, whai pēa la tō ngā luenga, a le ngata le ti o le tae au, pe te i lava o le afiafi, tu watu se tau mawhtanga, lau pule lea, whawhetai, wa papau mātou tu muai, whawhetai tele fo i lau sunga whamasanga, o na o lau, whamanatu mai a i ngā ua, e se le tāu o le tō he whai atu, le whawhetai, ia tātou, le tātou atunu, o loo au mau i nei, i le nei atunu, o loo tawhele, meli ma le susu, ia po le haea, susu ma le meli, lea whapena, ma lo whawhetai, o le whaingofia nei aso, o tau ngata le sofiwanga, a o tau vai lava, o na o le tau lava o le Samoa, ka o kai, whapea na o mai, o le tala whaamo i loto ia mātou, o lunga o le train na mātou o wai, hao fo i le mātou ti train, ma ti pas. Mātou o mai sa tala noa se tasi o mātou whai aonga, ma le isi ta mai tai tina mai Samoa. Ai o le afi, watu tu watu ele ai se si o mātou le au malanga e tau iai. Ai ona o mātou o Samoa. Na o atu wai, ele ngata o le se eleni pa ia, au mea tau mafa. Ko ka e o mai pata mea, lau ano malo whaletua, whawhetai tele lava. Whawhetai le nganga Samoa, e whapena le nganga mātou maua. Ko kai o roto o mai a lava tātou tū maanga, na nā i tua le mativa, ma le tango lima, ai a mai whaali mai, le tele o oha, roto tango lima ai, e ui lava, mātou te iloata i tōtasi, le ai e le whaingofie, le no fua i ne, e le whainga luenga, e whapena foi, o na le maua, ne mea tau na maua, malo whawhetai lava le, sisi atu o tau whaamalama, ma waa ai atu i Samoa, ma whaamanuia. Ia o manuia na o le atua e maua ai, le tau manuia, ma mātou foi, whawhetai tele lava, ma le ngā luenga, e whai pea. Alo whaalo lava, whawhetai, ngā umampa o. Malo whawhetai, ia. Te lole la fo in malanga masi o sole lei fa fo wina fo ia fa ia onga walta penanga o fa na u te son fo ia tau fun si fie le tunu o le Samoa Primary School mai monga fie Samoa le sion pini i le tau vanga ia 8 umai Samoa po ia u i fo i kolisio Samoa ma no fo i sel matango fie ai ia i sisi vai ngau toe mani lua fa manu yanga Christmas mal tau son fo on tatu tau ma vai le tai ia fa mani toe fa manu ia fa tai tele atu ia inga uma wo mai masani ia mese ia ulutu na rufa mai ia fa manu ia tele le atua ia fa peona tu fa tu me o fa nga ina o le alofa malanga le fa manu ia tele atu Christmas ma le tau sanga fo mai ia ma uma en mai Samoa fa fa ile alofa malanga le manu ia tele Christmas ma le tau sanga fo tai ia na fa fonga mai le atunu i fa tanonga le na mai o le tua pulea onga o le tatua onga lea o le Samoa Primary School mai maunga fie i vai lele. Manuia le tau tali watu Samoa, manuia fo le tau sang fau, a manuia le kuisi masi, ma le tau sang fau whaafitai tele lava.
ia whai a onga. Samoa, Samoa e, ai sau wha atatau. O le poto e a oina ia wha asolala. Asolala. Tatou tau sa ili, o whea le sili, o le poto lava e, a vea matamali. Tatou sa vali, ei se tamama le vale, o aso ua mawai, sana tiano tapale, e au fōuli uli, sa whaalave lave, ua puni tia ai, Samoa usio tafale, Samoa, Samoa e, ai sau wha atatau, o le koto e a oina ia wha asalala. Asalala. Tatou tau sa ili, o whea le sili, o le koto lava e, a vea matamali. Samoa, Samoa e, ai sau wha atatau, o le poto e a oina ia wha asalala. Asalala. Tatou tau sa ili, o whea le sili, o le poto lava e, a vea matamali. O le poto lava e, a vea matamali.
mai matame alofa se alofa na ela Samoa petuma oile loto e pele oilo uanganga se alofa na oila Samoa petuma oile loto e pele oilo uanganga yo tanto leanga le wafana mai le tama na te tongi o la lela lola ni uma Musika o mano longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua. Ua toi luas fulima minuti na tale o le tula tasi le tautua whaopea la wala leo le si fongo le laumua Wellingtone le tasi o no tesi ma le tasi whamo. E whapefo le tatu tautua i lungo o tatu upinga tawhailangi o le Facebook o le YouTube o le si fongo laumua ma le app Samoa Capital Radio app. Toi whawhilo e me toi whatalo vatu le pa ia maurunga le atunu ma le au whaafonga le teimi o le auli a meisi fo i le nei aso le o tātou au le mai foi le a stofi le nei se furu ma le tolu o le masina o te sema o le lua afe lua se furu ma le wha. Whawhelo e atu la ma le nganga wha aloalo pa ia maurunga le atunu mai lava i nei tua ama tua tua sinisina se e pa ia foi nei whana witi o whailele foi ma pepe fau mai se o au na le tua le lolo le atunu o lo wha whonga mai tonu ainga mai se foi te tonu o mo tangase ngase o mo tangata mātua ma tono o whalewhai ngā luenga ia olo mafuta mwhaafonga mai ai nisi o le tātou atunu ia o tātou iai vai taimi foi ma le taimi foi o tau maftanga malolonga mai se foi o vai ainga o le nei foi taimi o le aso ia o foi lātou sa whea ngai mga luenga whaafero ia tu ai ma lore soi fumanuia ma lore langi ma malo foi wha ma losi i ngā luenga o le nei vai aso ma lore tāpua i nei mtua tausi tono ainga tono mota ngase ma so se no whanga o lo tapu ai mai ai nei o tātou matua tausi awanga ia whanau ngā ruenga ma onga fo i o le nei fo i aso pa malo atu tapu ai i o le fo ua anga i mai fo i a wafo le whauino le tātou tautua pe on tau mafuta mai ma le sunga le lia wao i atu fuifisa o mai le tāo na leila si pa ia mai le te o le sifuru ma le lua lea ua sui mai le foa a wale whauino le tātou tautua nei aso si pa ia la fo i le tūlai lima i le afiafia na nei ia lo ngā lue mātu le tātou o whai ngā luenga, so ngā mauri whai valu, ia mai sifo i nei tu whawhine Sevin Kasiano, o ana whaasolo, fo i le whionga li pule, so ngā tu fuefiso, ia o le au whai ngā luenga nā lo ngā lue pe le taimi nei o le aso. Mā nei le vai e tau atu i whawha atu le tātou fisa whasa lau li se suru mātanga o fio le lā, mai se fo i le whionga i fo i le tātou atinu, i ngā luenga fo i, ai mai se o whainga whaatau o tongi ngā pili nei taimi o whetau i ma le mā nei o le susulu o le lā i le nei fo i aso i ai mātou nei Wellingtone mai se lava po le rua o lo tu nā tu e tātou whaasa launga mā lule ea ai ua amata fo i ona pisi mai luma le tātou awala i le anga whiawhio i fo i o le atinuu i le ngata i ngā ruenga ai mai se o fuafuanga fo i o le nei fo i a uli tātou mafuta i musika o le uli le si fonga lau mua, toi luas fulua minuti na talea o le tūlai tas. Whatu amai ala wale tātou tau tua le whiawhiana nei, i le tūlai lima, i le whiawhi. Musika o mano longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua. Watu le sunga a sawalu tau whafo mano lava, whaftai tele lava le mafta mai tātou whawhiawhianga, ia mai se fo i le tau tua lau wala leo le si fonga lau mua Wellingtone, le si a John, Yonis o Kimi ma John, manuia lava le nei aso, ia i malolonga fo i au kilani. O amari tau i au kilani, John? When
Musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au li si fofonga o le laumua. Musika sui fifiloi malolonga o le auri la au malolo la atu nai malolo mai le taimi o le aso malo la varenga lulue malo le onsai le o toi mawhoi ya mai a fwoi ngā luenga o le nei fwoi vai aso malo le tawata i tiu te fwoi mawhai vole nei auri so o se ngā luenga lava o e whianga iai i le ngata i tonu ainga tonu whalewhai ngā luenga lunga le awala o lunga le matawhanga o le sami o fea lava nai te mafuta mai ai ma whaanga mai le tautua le sifonga laumua a lofa te lea tu tātou pokalame ma o tōng whai maalia le auli awane i toptopea o lea tele ni mai a ngā ruenga le nei aso sa pena fo ia pātia whai ngā ruenga na o le whamana tu maa sani lava le tātou tautua e lea ma whai ona tuua tau longolongo tupea i a lau saonga le mu wha mua lau saonga le mu pe a wha peo na le a whaini pātia whai ngā ruenga i le fiafi nei wai ele manatu o le a tele whai ngā ruenga o lea o le a whaatanu ina lātou fia muli po papakiu pāti ia e whaamai ai fo i o lātou ngā ruenga o le nei fo i tausanga ia na ona whaamanatu atu pe ia te ole nana e te pena wa fo i le pāti le fia na ne whai ngā ruenga langa o le me tau na whai uina mo le manuia fo i ngā ruenga ma fia whaatasi lau whai ngā ruenga ma lātou pule ia wa fo i ngā ruenga whai ui fo i nei tausanga ia a pe ia ona whaamanatu atu mana ia le momori o e mele la whaile papakiu nā nei po le pāti e le whalewhai ngā ruenga ona toi piki leo o e se whanau po o le tina o le ainga ia po le tina fo i o le ainga e piki fo i le piki oe ai ua te alu lau ta avale wai e le lei ale taime te alu ai ai a toa lo au nu mera i o le whalewhai ngā ruenga pe i ala i o e le sifi pe a saununga le au ala le taime la e fo i ia o le tele au sifi whapena e malama e le tai au risi aso ala fa mai le masini vo le o fa le mai ai wala wa tu ia fa ya tu ia ile ainga vo le fa tare tu fa fo mai le tonu po ya mai star me fo mai ele ite ia mai ele o star fia fiel tala na ele ite ia ya tam faila ia o atula sa o lai fa ya ona tatu te ia i tai au le sa alanga tupu me va pea na e alu le aso na nei na e alu le poles fa le party e fa fenga luenga ai
ele mfaina e toi fo ile fale ina ua fale tonu lau ta vale pa ua fia fo o ini vanga fa pea langa tupu e tau sanga uma me fa pea o fia fa fainga luenga ai yai me tupu muri e nona fa amnato tu pea a alo fai lau fa na uma se uto olua mo moli oe to piki oe ai ua te alu lau ta vale ua tele na me tupu ai e te alu fia le patina nei ai o tu tai au ia o le mea nā le tupu o le whai mai, te whaafong la e le tangitangi masini. Ia na, ia awarana i eini se tātou e a fia to inga masini nā le whai ingona vai aso, ia o atu le asonga fua, o lo usu pea tātou ngā luenga le asonga fua. Ia o leo to e se fulu tolu minuti ana tāle o le tūna tasi, whatalo whatu le sunga Pasco Gap, malo Pasco. Le sunga so valu tau fafo, tai tere lava le mafta mai, ia, o le toi ina matua le nei a inga, ia aveau na ama aveau, ma lo lava le mafta mai, toa tere lau o kilani le mafuta ma le tātou poklame, o le uso ya valele mati, ia ma la tau fo ia whainga luenga inai o tara, tai tere lava le mafuta mai le tautua le sifonga lau mua ma musika fo o le nei a uli. O le sia John, ma John, ia, na e te iloa aua le tango, toi tango le vail na John, pe a pe o nai, te fo ua oso, ia uo, ia ona, fale tonu foi na fai mai aso. Nanga le mai le ngungu sone te tango tele lo le mena le vai ona. Ya moti noa wa a faina le fai ngona vai aso. To es fullo minute tale tula. Tasi le si fonga la mo ni tone. Awa nei la vel le masini na fai ngona vai aso. Yo a fia maua to inga tangi na masini ia on faile ia o lau faile ia o ana awala ia ne e amana ia tu alalo tina aya amana ia tu alalo se to lua te alu e momori oe falfainga luenga to e piki o na nei ia mo lo saunga le mu ia on faile aya fi fa ali mai fi tama mafa ia ona alu pele failo loto ga no ta vale ai ole unga na pe a over ia le tang fia fo ia ava ile pona nei te ia nea afa mai ai malama atoa lumo le ngol potula te utilo ye ia po wai le utilo foi ala i fa pena machine ona ala machine na si fonga la mo Wellington to e se full tasi minute ta le tu la tasi musika o mano longa matau mafutanga o leo uli si fofonga o le laumua It's Christmas mambo style. Shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeers used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeers loved him as they shouted out with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. It's Christmas mambo style. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeers used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer game. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeers loved him as they shouted out with glee. Rudolph the
Musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo auli si ufofonga o le laumua.
Whapipenga musika sui whiwhiroi nei taimi o lea uli ina ua tasi le minuti o te ai nei le tu la tasi le tautua wha ua pēa la wala leo le sikwafongo le lau mua i Wellingtone le tasi ono te si ma le tasi whamoi lau le iti o wha longolongo ma tātou tautua i lungo o le tātou Facebook ma le YouTube ma le tātou app le Samoa Capital Radio app whawhiro i atu toi whatalofa atu nei taimi pēa whapea nai whatoa e maua mai ma whatoa ki mai lau Facebook ma lau YouTube i le tātou tautua o le nei fo yaso, ma le nei fo ia wauli. Lua minute te ai nei le tula tasi. Nau nei wha manatu la fo i teimi wha pe nei. Manatu a to telefo i ainga le o tele na nga e ave ma whaita whaonga i mata whanga ma le sami. Ia e peia o na mai fo i le wha manatu o le vaenga le ni Safety New Zealand. Ina ia tautua na taimi o ai e ta ele le sami. O le sami a New Zealand. O le matua ave a o au o le sami pe a o ina fati mai fo ile mai taile moana sau sau. O le ala mai ia masalo o masani fo ile to tele me se la to e ia to mai ia ngata i fale. Ia wa ese a ngata i fale o isi ngata i fale o masani ai fo inisi o le au fanga ngota. Pe ia o Samoa, pe ia o tatu tunu i Samoa. E ia tau tai fo ile le matangata fanga ngota o le afio anga ma le afio anga. E malama le lei i ngata i fale. O le lātou o fio anga. E mo i le lau tala. Msalo e whaasa o maia o seisi o le o tātou o tunu. O le e le ia ma se nu o Samoa e le ai ni tautai.
poni tangata whangongota o le afio anga ma le afio anga ma o tangata fo ia e malama le lei ia i tua au ma ngā tai o lātou fio anga i le sami i taimi o e whangongota ai alu atu i lal tangata fo i le maasani le nuu ma le nuu i ngā tai whale ia ona a fia lole i tūranga whapena mea na e tele enta whaalongo i Samoa a whape i tangata fo i e fou le nuu ma le fio anga i alu whangota e fesilia i tangata tautai o le nuu ma le nuu ia po o fea le vaenga e te tafe fea le vaenga fo i e lo e so wa ia ngata i whale a o New Zealand la ia e le ini vaenga whapena ia peila ona mai le whamanatu fo i malitu alalo i nei taimi fo i le vaenga le Safety New Zealand ia i ngata i whale a whaapea e te ua e tawhea sisi alau whanau po o ai lawa e tawhea auane e tau mawhai e te sauanga i le vaenga lea lua tuai le au le malosi ai le tafe aua e te au mai fo i le vaenga lea e malosi a tuai le tafe whaatawhea pea a nga i le mea la e aluanga i le tafe wa e alua lua ia e toe pe mamawa i tai e alua lua fo i le toe malu pe a o tele anga o vai masami ia olo i te nei e ta tafe ale alo e aluanga i tai e toe toa i se time i se mamau fo le tai i tua le au pe ta fea ia o mala mai la le to tele tangata e fo le wa ia o la to mai fa pito i me nei o pui ngor sa ngore mu i vai tafe masami e tu lang fa pena na la mai ai a ta fea fa ta fea pe wa ia le time alu ai le au ave oe ia to a i se taimi i se vaenga ia ona e au loa lea ma tau whai ia longo ma sue se fsoswani ai au e te tau mawhai e te sau e whawhito ai ia le au ma losi lea luatu i oe wa e whai eva ia ona a whaina loa lea i vaenga na ia nona i whamanatu a lea ua teli nanga i tātou le i tā whaonga fo i ma o le tau ma whanawhana o mana ua tele fo ia inga wanga i sami e fata ele nei fanau pa te tele lava le mafta mai lo fatu le faltua ya lupe Malinowski mai na i Brisbane Australia o le sunga ia Rini Weta ta lofa lava Rini mafuta mai ina i Newcastle Australia pa te tele lava Rini mania fo ile nei oli ia mal to tele sunga ta avili availi ia jeno pesa mo postanga ta fo o no fo ma hekle pages tanga tele ia ai ma lo fa tai tele lava le mafta mai le 1 minute o te nei le tu la tasi pa fia fianga wa tele la fo i masalo le o mon fa ino atu le fiona le pule fo tunga tu fue ma le tatu tua il ne fo ya so tele lava po klame si fonga lo mo le o malo lo mo ne to sanga lo afe lo fa ai la mani so po klame le malo lo fa ni fa to amai ai le to amalo lo le so fo o le tele lava po klame o le o malo lo no winga o le tele la o le tātou taimi. Ia, o le tātou fia mtal no fia ma whaasoa fia ma whaasoa mai oe, i lau langona, i ni mea o ngā, whaasoa atu fo i mātou. Ia, mo hei lo le tele o tātou manatu e whaaria. Ia, tu atu lo i musika su i filoi. Ia, o le ala le si me pito silin tāua. A le sau tupe, po o le ia sau tupe le aso, ia mafuta man tau tua se ponga. A whape wa e fia anu al whalo loa e le sau tupe, wa umalau lau tupe, lo tongi o le nei mai aso. Ia, mafuta mai le tau tua le si fonga lau mue mo e lo fia. A ue te alu e fosi lau alu o le tau lang whatau. Ia, te ala tu talo folele, ia. Le ua atu le ofu na isaina, le ua atu le ofu na intia, parapala, ia, talu wai. Lo te atu le ofu, lo te atu le ofu, lo te, ia, anu, mana ia nalo, whalongo mai pe i tātou whaafianga musika o le uri. E mo ai lo fia ma le ise pole atu, e awe te alu fo i whapalpala, i o loa lai o le, tau lang whatau. Whitu minuta te nei le tu lai tasi, whaawatu whaafianga musika o le nei auri, nisi whonga la mua uling. Tau ne malo ni ngā lue malele. Manatu ina ole erisi mas
pese matatu pati pati wafana umai le tupu o tupu o ia lava na valo ia olona imoa o ia ole mesia. And I'm in love, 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 che vissi massi. And I'm in love, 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 kako ole happy. And I'm in love, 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 che vissi massi. And I'm in love, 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 kako ole happy. A Merry Christmas, while the whole town was sleeping with the stars shining bright. Mary's baby was born the first Christmas night, born in a barn with the horses and hay. If you were the king, would you come this way? The king of creation had come to earth. Your tattoo, Pepsi, Italia, oh, your little tupu, oh, le ville mu. Useme a alofa, ilona fiumai, ulima pata, sima Pepsi, mai. And I'm in love, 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 che vissi massi. And I'm in love, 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 kako ole happy. And I'm in love, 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 che vissi massi. And I'm in love, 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 kako ole happy. Ia se mea rufa a patu mo oe o whana mai Yesu o ia leo leo mamoi o ia foi o le mesia fai mai o le tamana balo ia tato pati pati a ke vusi masi ua ia. Merry Christmas all the people of Samoa around the world, celebrate this special day and have some fun together. Shaungi magako weather, let's party with your girl. It's happy time, you know. Say si my God across the world. Che vissi massi. And I'm in love, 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 kako ole happy. And I'm in love, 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 che vissi massi. And I'm in love, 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 kako ole happy. Whawhianga mai le Pacific Love, Merry Christmas Samoa. Se furtasi minuta te nei le tu la tasi. Whawhianga su i filoia la wala leo. Tau tua mai tātou ofisa au tui porirua. Lima se fulmanitasi man Kevin i porirua i Wellington i New Zealand. O lo tuina sao atu i tātou whaasala launga musika o le nea uri o whianga i fwelea tinu. I tau mawhitanga fo i mamalo longa. Ai mai se fo i la tau lo whiawhia wai. Au wawhai ngā whaatau, matatongi ngā pili. Ai mai se ai. O nei paketi le ua mata no whanga solo. Ia mafua le paketi o le vaiaso, pe awa pe o nei te alu tau lang whaatau. Fua le lau whaatau. Ia mawai lau ato. Tina, o te toe whamanatu atu lau ato. Ai alu tau langa whaatau li teimine nei o le pisi. Aua nei toe tau tau wina lau ato i lau tau au. Ia wai isti nā le no vai an nafi. Ma vai an nei teimine no sa wiri ngā luenga. Wa whaile ten tap foi le whaari le tau au. Le tai le isumu i le tau au. Ia o whaari ali tau au a leo tau mawhana New Zealand nei. Ia o tele ala no vai an nei o le tau langa le tina, le stina na la tumale. Malana ato e aso atu. O tele ala o fia fai i stina e te whapea. Ia o le halau fia au e te... Ia o pole tau mwhai stina e whaari ali lana isu mula e tai i le tau au. Na o whaulele wa aso ai lana ato tupe. Whapea. O to ai ngā ato la ia ma to ai ngā me whapea. E wa ai e lo le tangata fo ile le au le popoi wa o le taimini nei. Aua nei e se e tia tātou ia o e whai whaatau, i taulanga whaatau. I le ata mai le tangata. E oe.
Wala lafi solo tamana I polotito fale o loa ma vaenga mu whapena ma. Ai vai nei pe a tiro mai a whatalo wha mai pe i a whatalo wha tangata vuile le ua sala mo moi. Ioe. Ai sasi lo lau wa ai I le popole al tamana I ni leo leo mo mil tangata vuile leo lai e ia tangata fia fiola le taimi nei o lai fia fiola fia mo se tupe ma vaenga mu whapena. Ai aua tina ya se awa inta mai o mani atu hulele tau hulele na utina e tele ya la fu e mana ya na e hulele tu e tonu kan ma ai o popo lenga na ina i te wa fa ina sa tia o e le aunga oi o le taimi nei e wasile tu ai le tele o aunga oi le ao lo le po e mo ya la utala e no na fa mana tu pe ai pulea o le fa nga ina o la atu ti we fa pe e le ya yo le li le tasi ma tu atu ia e fatua e lo ala sa ola utala ia pe a e o ia tu langa na fa amna tu pe ia ai pura o ia langa tupu me fa pe na te mine o fulero tele la nga o I ta se ato mata lepe ta vale na tangata o I ka paka mai fa pe na ma paka le la ta vale ia ma omile lampe afa pe te mangalo na omile la mo ta vale non fa amna tu pe ia ai pula oi na fu ma na ia fa ali ringo la ai to mo la isumu mo la ka la ko le fa mai ia lu iva wa lu iva e le mon me mo le fo ringo mo le pito mai pusi le tu di mo le isumu I tau au lu iva no vai I vai tangi do di Utalo fa tu le sunga Kevin Swaka Alo la va tele ma futa mai I tono farfainga luenga le lifestyle le furniture I pori rua woi talo fai Monui nga luenga le yaso Kevin ya lo fatu ya ai tau tua na mata tau yo tua na mata tau tina ya na tau longo tua yo ele tu ua tau longo langa e tupu te ua afia oi ya ai mana ya fa fa mana tu vai fa pena le ya pe alu mo lo to lua mal tamale ainga ai wala tamara ing volele le sao a pe adu turin ngoi ai o te luo ma avesto ina volele e ole le ngoi I parpara umu ane fito atu I le fanua tanu le fanua tapu ia sito ina la le tu ia ai was fulon minuto o te anele tu la tasi na fa manata tu pe vanga fa pena ia ai mafuta mai pe tatu fa fia nga so I filo nei taimi ia wala foi ia le fa fonga mai le tatu tu no ia o musika o le uri fa no file mu ne yaso ia manuia foi ia nga luenga foi lo fianga ia la tu lo mafuta mai fa fa nga luenga mai la tu lo mafuta mai dungo tatu pinga fa ilang musika o malo longa ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua Le penina tia fau fa solo ye o ma fau fongo le uli po fiena lu ma sania
The rivers of Babylon, there we sat down, there we wept, when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down, there we wept, when we remembered Zion.
mai leoni pepe tu pula na fai mata yala ile ai matoi isa ile tama angelu mai merani wala tau lo mai amiale tau Maria, my Josefa, tu Apollo Aquina, Angelo, my Melanie, Uelata, Lono Mai, Maria Leta, Etifana, Wala, Seta Matale, Fai Goya Yesu, Ole Pepe Lena. Pawhiwhianga nei taimi o le uli na ua awhatonu lava nei tūlai tasi le si ufonga lau mua Wellington tātou musika foi, malolonga foi taimi nei a o whianga i foi le atinu i ngā luenga mai se i lātou o loo mafuta mai rungo tātou penga tawhai langi toi whawheloi ma toi whatalo whātu i nei taimi o le tātou klame ma le tautua whea lava se vaenga o le lanulangi o loo mafuta mai ai ma lo lava le mafuta mai Fatalo fo ye la tau leo le ata pena malanga wa fo isa mo le fa ingon leva yaso mai se nei tele fo ila tau leo wa ngai fo i wa fa inga malanga isa mo e fa Krismasi ma fa tau sanga fo wai a inga manu u lo fa tali mai manu ia la fa inga malanga lau ta pena fe wa ele malo lo wa anu na po tele mo ele ta pena ina lau ato pa uma e wa dai ma se ta tau e mo e pa sa pena se malanga e alu isa mo i termine fia na o fia o ai o Samoa ina mele e lo i termine e to telefo tangata na fe o isa lo ai nei a ma fa le Samoa termine ia te tau ai wa tau foi ona fai ma o yasi a inga ma mo foi le fasilinga malo si se i mana ma foi a se i malo lo foi mai nga luenga o le nei foi tau sanga ia pe ona ia ya ta fa pela ona ta pena la fai nga malanga o e malo a inga manuia lava fai nga malanga o lo fenga i mautou ai o lisi vai ngale tini tate mata i lungo penga tawhai langi mo ta mata i tangata fo ile po e mai la te wata i Samoa le nofo ia tunu mamau ai o malanga i Samoa e ta fafao i nuu ma fio anga ma mata anga o wharitari ma lo e ono nofo ai tele o isi ata tate mata ai e po e mai tangata
mo tama i fale ainga fo i tama i pisinisi fo i le tu au tafale awala o papa kiu o tulanga umala fa pena e tate mai tau wina e ia i a o nanga fa pena le tate mai tau samo na o tava ai fo i le tau sanga te nei ia ai le i fai sa tatara nei tangata ona le fo e le fai ngo fie fo le tape na ina o la tu fo i tama i fale ainga le tu au tafale awala ma fo le ma a me se apia bon e tate mai tau wina e ia fale ainga e taha pena le lei, ma le lei, ma nei le taha penanga, vela le lei, ia le moa, o le ma moe, ia o le faspovi. Ai iai vea fale inga tate mai tau oi. Fale inga nai te voi leo e tu ia ta fale awara i papakiu. Ai iai ia papakiu voi le so le matua le vela. Matua le vela le o le kukaina. Ia mea foi e tau foi ona fai ma fa manatu i nai tangata i fa fonga mai sa mo e fai la tau fale inga fa pe papakiu. Ma nei ia te pena lei ma kuka le lei ia vela le lei. Awa o istangata e malanga atu nei. E le fia ai ma fia tau sami i mea whapea. Ai ma fua ona tango fi whatau. Ona o le anu lo fale vai atu o le tau mawhai na ia lātou pisi nisi ma na ia lātou fale inga. Ia ina i tangata ia. Ma fua angana e whatau e istangata fale inga whapea o panikeke o keke pua o German Pan. So se fale inga tate vai sa mo e o i meo sua supoesi, kokoesi, ma vai salo. E ma nei ai la ta mata i sa mo te sangante ni talu i sa mo. Ai o le whamanatu fo ima le whautuanga mo matua lalo mo i la tau o lo whaia pisinisi. E le hao fia umai pisinisi mpapakiu ma tama i pisinisi lai sa mo. Pe au na utaua. O le tele o tama i whale ainga ia ma papakiu ia. O lo ta pena le leima ma nei ia o le ta pena ina vela le kuka. Ai ia nei pisinisi la haiti ma nei whale ainga la haiti. Nau le tupe. Ai le ta pena ina ma wha vela le ia mea tau mafa o wale tau mafa o tangata ia malanga atu i nei. Ia pe au na whai atu. O le tere au tangata e le fia ai ma fia tau sami i mea ia e whaatau i au tawhale awala. Ai maa fua ona whaatau. Ona ole halo lofa fo i nei tangata ia e ona pisinisi ia ma nei whale ainga ia ma nei wainga ia whaatau i au tawhale awala. Ia e moa e fo ina la tu tupe. Ia tau tuana ma tātou le whaafonga mai sa moa. Ia kuka lei ma tā pena le o le o tere na ngai atu nei o tātou tangata e tā whawhao ma asi atu i ainga i Samoa. Ia mana ia le awhi atu i lau whale ainga malau pisinisi malau papakiu. O nai lava tā pena le lei ma kuka le lei. Ia le awhi ina le tau. Ai a le lei le tā pena ina ma kuka ia vela le lei ma tā pena le. Ia le se me pole le tau po pe 2 pe 2.5 pe 3.5. Ai a le lei la ma lava tā pena ma kuka le lei ma ia papakiu ma whare inga na. Ia, o matua ma nei ia. Nau nei whamanatu ia nei e lo umai tātou me tau na whai pe a mana o tupe e tau foi ona leile tā pena ina o tau mawhtanga. Ia nei tangata ia e malanga atu e asi atu i Samoa. Talofa atu leo sa Chris, Charles malo lava Chris, le ngā lulua le nei aso. Talofa le whionga ia le ilua, Lupe Matasila, lo mafuta mai Brisbane, Australia, e le isau al tamalo ali. E malo, ia, tarsia o manuia, oe, le ilua mane ainga, e mai se siu tina matua, lo fatu siu tina matua, lo mafuta mai na i Brisbane, Australia. Tope e sau, o le fatali atu miliama, e mele fiatano atu e miliama ia, oe le ilua, Matasila, ia o te le lopo le almea nai tupu ia, nai mea nai fiatano atu ia, miliama ia e wole vatela. Ia lo fatu siu tua, Lupe Matasila, ia isi lo mtua. Pe foi le sunga aso valu tau fafo, ma lo lava aso valu. Te tele lava le mafta mai nei taimi. John Paul, malo John. Manuia lava le nei aso i fuafuanga o lo whianga iai. Mafuta mai au kilani. Sore toa tele la au kilani le mafuta mai le tātou poklame. Ma le tātou au nanga o le nei aso. Tātou mafuta pia se ipa ia le tulai 5 e le afia na nei. Le la avatu pia na i musika mfa afia Ai ani vaenga e fia manatu ma longo e foi pui ali le tātou atinu. Ia e lem fai lava on tu ua na vaenga tāua. Wa leo tele in tātou wanga i atu. Ia i tā whaonga ma malo longa le pisi e foi.
o le whaiungo ni tausanga ia le lava le whamanatu i nei whautuanga fo i mana i tu alalo a o ta pena fo i le tātou atinu i le whaafeiro i atu le Kirisimasi ma le tausanga fau. Ma lisi lau lau mua mai alisunga ia tuana i matia tu ina vai lua eipo lauru mano eipo toi tere lava le mafta mai. Simi
malie o le au fai pese le tia maa. Ma pese pesenga fo i o le nei a uli. Ma le nei fo i a fiafi i New Zealand nei. Ma le pese la ulupe. Ia, oi fo i nisi ua a fea fo i ona o whanoanoanga o mo tia whafosei. Ma aftanga ma e pele i ainga. Ma atua ma whanau o uso ma tua whafine. Ma ainga. Ia wha ma whanwhanatu le tātou proklame. Ia, o le pese na le tātou i nātu. Ia mo nātou. Wa ia nisi o ainga o le a misia fo i le nei kirisimasi o na ua whai ilangi le fōlaunga a nisi o ainga le nei tausanga ai le iaulia kirisimasi ma le tausanga fau. O le a misia fo i lai nei ainga nāne o lātou tangata nei mātua o whanau ai meise fo i o ainga i le nei tausanga ma le nei kirisimasi o le a tātou aulia. Ia wha ma whanwhana atu le nganga o le atua i ainga o na o le motu sia whaafuasei o maftanga mai e pele i ainga. Ia e moa pēr le loto tele ma fia ma whaatua i le atua. Nei pespesenga sui filoi moli atu ia ua ia le whaafonga mai le tātua tino mai mua mai. Ia pese au ngā e whetau i le lei. Ia i fu ia pese whetau i le lei lau siva. E i fu i pese whetau i le lau whaalongolongo. Ia i fu i pese o lo tui nātu e whetau i le lei mo mafutanga ua mo tusia ona o le malanga le maliu o tiwa whea ai te leo a inga le tātou atinu. Ai mai se o paanga le si ufonga lau mua alofa te rea tu le tātou poklame i a inga umalawa mo tusia foi. Ai mai se o nei tausanga mafutanga mai pele i o tau a inga. Sifuru tasi minuti ona tā leo le tu lai lua o lo tātou i pēr le tau tua wha ua pēr. Le si ufonga lau mua i Wellingtone i lunga le nei ala leo tasi ona te si ma le tasi wha mo pa pea lungo tātou penga te whailangi o le Facebook ma le YouTube ma le Samoa Capital Radio app. Manuia ngā luenga lo whenga iri tātou atinu mai se foi wheo inga i lungo le awala whai ngā whaatau, tongi ngā piri fuafuanga whare ainga, whare kalesia nu uma whio anga e o loo whenga iei nei taimi o le fiafi ma le auli. Wato e 10 minute o na tā lo lea o le tulai lua. O le toe kuata i le tulai wha, o na toe tūna tūne o tātou telefou ma tala mai Samoa, ma le porklai muli la pwoi whaatini, a le si whonga lau mua mō le fo iaso se pa ia le tulai lima. Le sa lio tuanai. Talang fatu le sunga ya solo malanga o ma. Sofia pa iatu mapusi mai oe yo lima. Ai tacheli a e betu ai a nei fainga. O iloa fainga tachele oe sunga. Te pepe lava ina se tala. Nau ya oe ae whaimuta. Le I mautonu se manatu le lei moa Sofia te iane o e fusia ita yo lima. Ta te pepe lava ina se tala. Fofonga le langi, langona lo ufatu o tangi. Mana oia oe, sa uanga sala mamafa. Langona fia fia, pe ana taunu manuia. Ta te pepe lava
ina se tala nau ia oe ae whainata le i mautonu se manatu le i moa Tafia te iane o e fusia ita yo lima Ta te fe lava ina se tala se manatu le moa Tafia te iane o e fusia ita yo lima Ta te fe lava ina se tala Ta te fe lava ina se tala Le sali atu ana i male pese ta te fefe lava e faise tala. Ia wala ia nei tau tu e fai ni tala. Ai sao le ia le ngol pese ta te fefe e faise tala. Io e fa pena fu ni tau tua. A tala no lungo le ea e ta te fefe e faise tala fo i se. Ma se tala le moi. Ai pe ia le tulanga na. Fefe tele ta te fefe tele faise tala fo i le ta te li vai ai. Se tala ele moi, se tala ele moni. Awai paule me tupu mai ai. O le sesea yo istangata. Ia maru atu ai le tala fo le wa a sesea nesa tala e fai ia alu nesi famisole. Ah, no fa longo tia tasi ne famai wa pare pomui ole i fea, wa pare pomui fea. Ia na alu atu ala ia le tala na. Alua ia le tala na o atu i au kilani aluane i kale istete. Ai to hei umai ati au tala. Ah, to fa masino lo au tala. Tas e mo na fa ia tala lea o volele o wa nga umo po ani tala vole tate fa ia tu ai le mo. Ia alu tala e fulele e misa tala e onga fulele le fa longo tangata. E fa pe o fulele o fa sa tala o se o ngoto le va ale la loi. Ia tala fulele te fa longo i tate le va ai. Ia na tala e fulele tufa sole tangata fa sole. Na fa longo ni le si fonga la mo le na tala no mai tasi le va ale na ngoto. Ai le ma se va ona ngoto i Wellington. On me foi le na. On me foi le tate no fa mo tama fau. Ia le temi foi tate tau tala tu lo le fa fonga mai le tu leoni. Ia sao ia tala tate tau tala. Ma ia moi. Tu ai ia le temi foi le tatu pukala me le atal tai au le tele manga lu e mo le usu atu fu e fiso. Ia le tele na matala no atu ai mata tu tali ye temi atal tai au. Ia mo tatu masani ai le tala noa foi le fa tu pulanga i sa mo ya sola. I ta fonga foi le inunga avasa mo fa le o ma fai ai tala mali.
Ma o tala mali e fo ia tātou Samoa pe a eva i e vanga fo le tupulanga ma se o le tele au tala e pepelo ai mali e ia o le tulanga na le fo le pe ata no fama tala no fo le mo ta tiute ia le taimita te tautua le atunu ia sa o le leitala ta te tala no ai e me se ase mea fo le o lai tupu ia po ni mea fo le atunu o ma le atunu ia sa o le lo ta kilivaina ia i le au whaafonga ma le au langolango au wae se loa e toi i umai ia te au le tala na uwhaia whapea sole toa se te le tala na whaia le li leo tas ia o le mea fo inai o le nei fo i tautua e mātou te su e mua ia se mata upu ia o se tala pe moi ia ona fato a mātou whaasara lau aloa le mau te le whaasara lau ni tala fu le mau te mo mai runga Facebook le ai mau te whaasara lau ina mātou tala no atu i tala moi ia matala moni o lo tutupu ia ona mafuanga nai ia fulele mātou te whaitete pe ia upu le pese uo i statou tala sau tala ona le upu o le ngole pese lea ale sunga ale sali o tuana ta te fefe faise tala ia sa o le pese lea tatou uma se vanga na tata foi le taita ia popole na ia ni ana tala fai e pepelo ia o tangata la nai le taita ia popole ia a o le nei va unanga ma nei to inga luenga fasara lau e te tau a ona sao ma ia whamaunia ma ia manino le lei e sao le tala ia o le a fasara lau ia ele au whaafonga ma le atinu ina ia malama le o me o tupu me fina mo tile sona whaia sini tala fo ile e mo mai runga Facebook ma le social media ia ona o tele au tala e mo mai na e pepelo ia o se ia ia le na ai tatu ue pe tatu musiko le uli ali si fonga la mo fatalofa tu tina por fatua ya Amelia fa moana talofa Amelia manuia fo le ia uli ia le sunga ya John Paul malo John ia talofa oi talofa o kilani ia no fa male malu ia o meo tutupu leo fa mtala mai le sunga John Paul ia si ona a se fulo tolu te sema ia na male moai si ona uso ia i matu ia matua ia te ia ina au kilani sifo ili tau sanga i lua afe male valu talo fai ia o meo tutupu ia o ina mai ai tātou e mise lava ta elenga li sami ma maenga fa pena pia ona tala no atu ana nei e whaitete a taimi o e ta ele sami mo e whangota ia ona e se ale sami lea tunu mo si o tātou tunu i Samoa ia ai sa lea e toi mana tua nai a inga ia whapea o le aso sifulu tolu nei na mali waili tama ia e mana tua e lana whanau le aso sifulu tolu nei tau sangante nei na mali waisi o tātou tama ia po se o tātou tina ia e tofu atangata ma aso ma mea e whamanatu ia ile aso ma le aso ia e peilao le sunga ia John talfai ia se ono uso le na maliwi au kilani sifo ia whangotanga talfai ia malo whaftai wa tasiri minute o te ai nei le tu la e lua ia na ona tu e whamanatu atu taimi o e ta ele le sami ma vai ia wao le ua mawhanawhana tātou i New Zealand nei ia ina ia ta mana tua le saunga le mu wai le tai ngalo yo ta ia i tātou a inga pe atu poini wha lave i le tau sanga mane tau sanga e o atu ai le tau sanga e fuile le wha mana tuai mane aso ia tātou te mana tua uma io ma lo fa tai tele lava le mafta mai tau tua si fonga la mua fa fia nga so i filoi ia a tau fa mai ai fo i tele o ngā luenga mana tua e te manava tātou ia na si fifit i le fitu le tai au e manava tātou i le tolu e ato i le valu i tū la ai le te le manava i le lua Fields we
Wa te ale tu lai lua I minute ono le tautua si fonga lau mua mana whaafianga se filoi. E ai mole atu. A wafo I le whianga iai ma le whaafonga mai le tātou atinu. Ia I nei matua tausi tonu a inga. Mai se foi tonu mauta o tangata mātua, mauta ngase, tonu lau ta vale o lau ngā luenga. O lo e whaafonga mai. Pona fuita mafuta mai whafo mai o lau whale. A o lo e whianga iai ngā luenga I whafo. O te wina o lau mauta. Pona fuita pena tonu le whale I mōli o krisi masi. Te wina whaamātanga o fie, lau mauta ma lau lawa. Le ngata I Samoa, nei ainga I Samoa lo mafuta mai ai. Ai whapea fo I New Zealand nei maso se atunu o le lalangi. Ia I lato lo tāpena whale le nei taimi. Ma lo lavale on sai. Ma lo fo le mafuta mai le tātou poklame. Ia teu whale ia wā ia I lato le la malanga atu I Samoa. Ia asia fo I outou. Ia inga manu o lo whatari mai. Monia whainga malanga. Monia fo I tāpua inga. Tātou fo ia lo nonofo ai o isi. Ia so ia whitangisi. So le tole I loa. O le mela o I lo nei. A malanga tina ma le whanau ai whaamuri le tama. So le. O le matua te lea o le senga pe a nofo whaamuri le tina ai anu tama. O tai loa le. E le o tupu ia au ai e tupu le tero tama. O isi tama e o loa I le tina ma le whanau sa mo le Krisimasi whaia Sofia fia. E le nofo le le. Alu atu te whale o lea. Alu atu te whale o lea. A le taimi sa I le tina I le a inga ma le whanau. E le wherua. Ai na o ai Samoa. O le no whaala vela vei isi a inga a mea au le walu ma fo tina la inga se moe. O le foana o le manatu tina o le a inga o lo moe. Yoe. Moe ai se vangana ua e ala fatu ai. O wa ta masani le tele o ta mai masani no malanga na ya la tu te to o Samoa. Sole. O te whai atu lai. O le whaala ve lave I lo whale pe a. Te I atu lea. A tole. O whea atu o iei. Nea mai ata tu ta whau. A le tau sanga atu ata te whiu e wa ai tama ia. Ta te whiu e wa ai. E lei ma se si ono atu lo whale. Ai na o. E le o le whaale le Samoa. Ala o. Namba. Ale o na. Namba. Wale ta ualo ingo tas. Mai. Namba. Tangi telefoni mai. Namba. Ale naf mai. Uno. Ame vai. Ya uno le numero ole ta unga na le tasi fa Spanish. Sepania. Ole tau fa se mai. Namba. Wa ame vai. Ale na uno. Amai. Ela na tu e. Tai vai vama. Inu sta koko. O pelo. Ja, tak tu se. Ua tou fuele o tou vai atu a tou te fu fa le si ainga pe na o malanga tina le ainga e tu na o tou. Ioi. Wal tele na tama, sole. Fa la me isi ainga sole pe a o te to lu sa mo. Me moe ai pe ma fo tina le ainga. Wa. Ele lemon me fi tama ma fa pe. O le telo ta mai o lo tina so le pe e se la ta vai vole pe se senga vole le pe a o tina ja mo e te le senga e te tal jono te e ini se fa sa wina lo manatu e ini se le fa sa wina lo manatu te msalo le lango inga telo ta malo manatu a o ta mai sa mo e le ima se ano yo tina ioi ele lo winga la fa pe ele lo fel tina le ai la we lo tina o lo wa lo ta fa sa mo lo na inga ele se me la pole fo wa la sa ngole mu la ya lo na inga e fa te vai fe o ya tina mo la fa na we fa tau mo ta fa ai se yo la tina ai fa mulita ma sol em tau tia em tau tia mo me foi le o si pe tiri loa tau le loa po a whamatala po a tau le loa whamatala po a to inga whamatala I tama fulele ua misia tina o le misia tina u mafu ai ona le whelua ona nofo le potu tamala na te whiu e tui Dad, sau inu ti ana whamai ele I vili mai lo matua ala ele tau nut vale le Samoa
Yo, ela ufiu tamu te tawa na umai whawhamare pōtu e inuti. Si whonga la mua Wellingtone, to es fultasi minute te ene le tūlai lua. Ma futa mai pei tātou whaafia. Whianga sui filoi nei taimi o le uli. Sekia, Samoa, Kepata, Radio. Ciao. Tātou ia whamei e le o tama uma. So ia, o tō umana a o tina pei o tō tamiti. Ia le pese nei o lo whatu i tamamo nei a lātou pa angai o mlanga i Samoa e tūna o lātou. Mai le whetu lima. Peo na umalanga tina i Samoa ai tūna o e i tama i onsa i le whaingo fie. Whatu a Chris, ia manuia fo i le nei a Holy Chris, ma lo lava ngā lue i whape fo i to ina matua leo mafuta mai a veau na ama veau.
Sunga sive vai ngawalesi ma le pese penga le Krismasi ma le ngole pese pe ona whaafonga mai ai alo whaanga o le Krismasi. Ia leo leo te mawhoi ia o tātou whaatau muawa tua wafoi le whaiungo le nei tau sanga ai mai se o le tātou whaafero i atu i le Krismasi o le nei fo i tau sanga lua afe lua wha. Lua 15 minuta te nei le tūrai lua ia o manatu tau foi ana isi na swinga o le tātou poklame mana ia fo ia vatu se whaafesiri. A whaapea ua se fulu tau sanga e te ri to e o i Samoa a o le tau sanga mua le nei lela e la e whaimalanga i Samoa. Ea e mwhai ona veri mai, oane ula ngona le taimin nei ina ua tauni fo e tā pena malanga ia e te malanga i Samoa. Mai le umi lea sa e le to malanga i Samoa. Oane ula ngona i le nei taimi awa fo ini vaenga fo ile leo lela e turi mata ia i te watu ia e anga i Samoa. Oane vaenga e nau lava e te ai fia o ia i lau malanga lea mai le umi lea i se fulu fia se fulu tau sanga e te rei to i Samoa a o le teimi nei lela e to malanga i Samoa. Oane ula ngona le teimi. O leo te iloa mai lo fo il tato poklame o la ngona ia pe a walela ta pena malanga i Samoa. O la ngona fia ai mo o la vaia mai le umi le te le to malanga i Samoa. O ani o la ngona. O ani vaenga o lo e nau lava ia e fatau ina ia e anga ia i pe malanga i Samoa i to no uma to wainga. O ani vaenga ta ua, o ani vaenga lo e fa mua la ulisi e te ia le faina wa o tātou o mea ai tau mafa Samoa wa le vai to e mo ia le mo ni atunu ia me ai fo le tau mafa i Samoa e le mo ni atunu ia te lo ia fia na pe ai vala o mai ai ni o la vala ngona e ia po wa le vana mana o toina o lungo va ia e fia vala o mai tātou tal noa pe fa pe nai wa pe nai la sa ta pena la malanga ma to e fia te vidi mai io ia ole te tala la tātou le na te vala o mai ai pe fa pe nai ta pena la malanga i Samoa mai le umi le te le to Samoa 5 tau sanga nga i lunga se fulu lua se fulu tau se fulu fa se fulu tau sanga te le i to i Samoa ia o hala ni ula ngona le la e to malanga i Samoa ni tau sanga ia wala mai tolu van 5 lua fatasi fafo to New Zealand o mile o fa o fafa to Wellington o mile o fa ia ona wala mai le tolu van 5 lua o fatasi ia ti do langona ma mo ila to la sauni malanga i Samoa o le fia ai ai si vai nga fo ile ese mai ai la tangata le foto ato e o ale i Samoa o ala ni ula ngona mani vaenga e fa mua i la ulisi ia pe ai tau no i Samoa ia mala mai tolu 5 lo fatasi o fa tolu 5 lo fatasi luas 4 minuta te nei le tu la e lua o le tau tua fa o pe se fonga la mua i Wellington le tasi o no tesi ma le tasi fa mo ma le tatu o nanga i lungo o penga tawhailangi o le Facebook o le YouTube e mai se le tatu app le Samoa Capital Radio app ma lor te ngā lua nei taimi talo fo le tolu ma nama le tele o ngā luenga talo fatu fo i la wafita avale pisi fo i le vaenga lea le au kiriva meri nei taimi au mafuta mai le au kiriva meri ia ma lo lava le onsai ma lo fo le wha losi le pisi ai fo i o kiriva ina o meri o Krismasi a inga ia e wha mua le saunga le mu pe a ngai ia i le pisi ai fo i lunga la wala le wafi taxi le wafi upa
ia ele taitai ona ngala o tou le matu tautua nei le sifonga la mua e mese la wafi pasi la wafi loli i la tau malawa le tātou atinu e whainga luenga i tāware afi la lawa le tāware afi o masini o lo e ngalue ai e malatua pea o tou le tātou tautua i le aso ma le aso ia ona e whainga tāfu o tou ngā luenga ma ia whamanatu atu pea le saunga le mō i lunga o wala. Luas fuliwa minute te nei nei tūrai lua tara tātou reina te wala mai ai. Le ora sa pai pai.
Malia na vapesa le Rosa Pai ina ua toi lua se fulu 5 minuti na tale o le tolu fa au ina pea fa afia fianga su ifilo ia lofa te rea tulu tātou poklame ma le tautua ia ia na paanga malawa lo mafuta mai ile ngata ilungo le ala leo fa pe foi lungo tātou penga te whailangi ma le tua ia o lau fiso swani lava ia le tātou tautua ole fa asoa o le tātou Facebook e te mai mo iai e meise o ainga e mau mau paanga iso o se vaenga o langi fatalo vatu le sunga lenga sau noa fa taitele lama lenga manuia fo le yaso e fuanga lo fengai John Paul fa tai la mafta mai le se Allen Solomona malo lava le fa malo singa luenga le yaso Allen malo al tafau tamai tafau a tal tolu manava ya le la tal tolu ftau le meto tafaunga Allen malo lava fa malosi fa tu amilia fa moana fa taitele lava Chris tano fai ya manuia lava ne yaso fa o ni pe fa fianga su filoi tautua ala wala leo si fonga la mo Wellington fa fine ele no folelei o le ngona le pese le la watu mo tatou fine ya etele amafu anga ele mafu ai ona le no folei nei fa fine o le mafu anga mua ya o amio tama ya wa le lo nei fa fine fa avasenga amio tama o le mafu anga lona lua o le whainga o tamaiti e le nofo le leil tina, tasi na mafuanga e le nofo le leil tina, mafuanga lona tolu, pe a tele mea whai le ainga ia e le mano lol tina, e tapena ina o kuka o mainga, malawa pena pe a whai ia whalavelave le ainga o tama, tasi na vaenga e mafuai ona le nofo le leil tina, o le isi vaenga e le nofo le leil tina, ia pe a tau mai le o tio le ainga o tama, ia pisi foil tina e foil le e tapena ia ni me malawa ia wale ainga o sion to lua ave ai ni si ma ni vanga va pe tapena leli tupe ma ni vanga ave fa iloi fo tama ainga tama tamaiti tasina vanga le no fo le eltina ele no fo le fo eltina ia pe fa longo atu ave vesi mai lana fa nau mo le fa nau le si ainga ia tu lunga tina halu ia fai fa le lenga ma vanga va pena ai stina va tu lo le vesi alu atu no ia ti le na vesi ia tasi na vaenga e mafuai ona le nofo leli tina e mafua foi ona le nofo leli tina pe ava ai atu foi le la ini mea la fa le tonu le ainga mana o to fa le leia io tina le leila na ia e ai li si vaenga e mafuai ona le nofo le leli tina ia ona le tele nga o tiute fa le tina i tonu le ainga ia e mafau iai e mai se foi ona tiute tonu le kalesia ona tiute tono le no a mai fatasi la vaenga ye tolu ya ele nofo le le nei tina tasi na mafu anga e mafu ai ona le nofo le nei tina o le si mafu anga le nofo le tina ya pe a fai le stina tala o le stina ai ya malo o le ngona pese le la tatu fa fine le nofo le alo vatu fish
share I went to fire be now lay I to a love a long bay. Fight for if I'm machine on. Hey, I love my long. Wolf you for it, Charlie Facility pay love with the toy our own. Child was my look with. Laughing it with your farmies. Silly a pulo, ole ya for you, my for you piece. Telephone you at the time. Until it time it's all. Pay love what's up to live. We're falling only ang. When I look at the eye, I feel no factory mine. Open the lay on the nail of the lay what's a few years. Baby say I'm white if I love it, love it. Mo walu wave in the fall. Faka waku sa mama kay mangi. Mase ay pera si okuangangi. Se so ia ike masa no salo. Hele mangungi ay sa ay vai salo. Saula ia ka fa awowo. Ma e mini mili si o o. Telephone you at the time. Until it time it's all. Pay love what's up to live. We're falling only ang. When I look at the eye, I feel no factory mine. Open the lay on the nail of the lay what's a few years. Telephone you at the time. Until it time it's all. Pay love what's up to live. We're falling only ang. When I look at the eye, I feel no factory mine. Open the lay on the nail of the lay what's a few years. Telephone you at the time. Until it time it's all. Pay love what's up to live. We're falling only ang. When I look at the eye, I feel no factory mine. Open the lay on the nail of the lay what's a few years. Telephone you at the time. Why me love Christmas, you know? Everybody gather around. Mommy turkey cook yet? Sleigh bells ringing in the snow. Children's faces all around. Ya le wele tatu wala ule utom fai mai talo for wala. Ya, soy fomonguia Oi. Elua. na tunga de fasa lau ngai kai au fo. Ma lo so fo monu ela fionga. Wa mai nai Brisbane nei taimi. O lo o sulu maka ngo fie le la. Oh. Ya. Ya an vela. Ya, o lo manguia lava fa kai de vela kile pe yang fe ko o le mea nga o kupu ke ngai o de vela. Ya, o kulanga i me ia o lo solonga le lava me o mai sio mako pi ko ngu le ke ngo foi. Ma nei ate. Ya. Ya, te ro e ini tangata ina tau masani tau pitonu ua malanga i Samoa fe Krismasi ai ainga. Le ai, le yang iskoka. Salungo ka ungira ku wo ya. Di pa o ke do kanga ka ngo i do fewa i fo i ngo. Ta si area songo kala kwai ka ulanga o ka vai sidi ngo for sale fais kum kere ko pising. Ya. Ai le yar pisi for kanga ka ya la ke le kupe a. Ya, ai pisi atoi male vai ngole le tupe. Ai dem ka ko o lai o ka. Ya. Pe fulanga nga kas. Ya. Wale lelea lea tu langa lu matsila ole la atu le stanga te tala mai lana tupe le i ole masini. Ala te tu ya utafa ya na wala ya la te mata ya ya na sa ole le. Ai go ala kati pe nga yai meren ka ko karango ai de si vai kai ni. I le ka te o singe marka malo. Ya, wo ba ai la ye fale le mako ye le so coffee. Ia. Ai, malo apla kamare ngana kumare ka ta fa ya kungan masinyo le ka long ko do. Ore de na wo fa ma ni ana le den ka ngo ai. Ia, ka fulle. Ka lo sia o ngi yo o ni silangi ko ngame. Ia sa wala ngai fa matangatan men ele ala pa pe
tu atu le kāte, o lo te to lua, Ia. Ai fa pe tu atu le kāte. Ia, fere kupela ia. Ia. Le ma fai ngoka whao ngā e whai saka whakau so. Ia fa fea wai langa se ale va ai se ale atala sa u ngole ole masini. Ava mai Oi ka fio la ka sia wonge yo aku news. Al mele le ia. O le wo le va o manka ko kala ngoa. Ia sa ole ia. Ia o nang ka ko ka penga ia. Ia mo ile ia sa no. Mo ile. Ia nga e fa maka ngaka kele le me. Ia va fea. Ia. Ai mai sia la ka ma fo ie de keringa nga so sola makata fa finge. Na tonua. Le lo tinale. Taula wa malo ku la fai fa ka u de kata fa finge. Ai fai ya ai de ma fai ia o kilo ina ma business. Ya. Ia ma se o fa lo video ku la fa fit. La foi fit. La fiti le fa mai tanga ko foi de wo se fubu ka sanga ile ko yo o isa mo a de la usa ungi alu kan ni le. Ia o ila le te lo ai le lua va tu fa te le isa no mai. O ila le wo lo ai wa le i tanga i va la mai sis. O le to tele o tatu tanga te o tele le malanga isa mo. Kongon o wa o isa mo ka mangare nga mo menga. Ia na le ta isi fulu ta i luas fulu ta sanga ile yo. Ia wa o ia te alu atu te ai alu ai masina umo i samo. Ne ai, kai fia fu kau sanga ma. Ola ngong aka fu dele fa pe le ko a bua le na ko a sa. Ia. Usa la kumanga o le ufa pe ia la fa inge ya uskai di wala e Ia. Ya. E pulinga skaili e fai ngai skaili la wo o ka miki sambo. Sa olele ya. Ala e ka ke wa ku ho fa pe kama a wa le la wan lu sambo. Moi. Ai dei do. E do aku. E a ko fa popo ma si a skaili ka miki sambo. Pa wa na me ka le fa ko a do dai. Ia. Pa ia la ver ku pe ka ke mai. Sa mo ilele. Wa ke fai aku aka wa ku male di ma fe e u mai ro ka ku fa pe fia se puru ka usanga sore adi sa wele me temia. Tonua. Nga dia pia de wa si kai di mai ade ai me temia ka va ko fai dai. Sa olele. Mo ilele. Ka le la sa u ya lu fa pe wo se furu mon ku pu ka usanga. Sa oi ulum ko fuke. O kadua kwa o no ma se me ka waila kadua. Fai longa se me fai se me foi le lo ai le o. Fai se fai longa lua se lua fa le o kadua samo. Ia. Na mana ia. Ai yo wa pi so vai kaminga o sa o wan foi ko fo i samo i so ma ko ai. Ia. Ya o la kwa malo nga ke ra ko vai nya ka mas ko dima. Ya mako wolo yu kan mau mangai koe whaisenga wenga ku wai sio ki ngā mga i uso. Ya ngā u fo i mai dea. Ai whikaria la kou ma whaamamama. Ia. Pio me ka u whai ai au i e kaiminga u waru i Samoa whakau koe fo i Samoa i sio maku ainga. Mana ia. Maua kam ngā wenga fo i e kai sifuru nai de aso. Ia. Na. Alafo makoko se kulou whakong. Ia e fo i mai lana ka malanga. Alau ka kia mau manga yo ia yo kau sola hiki le Samoa e ke pa fai ia. E pio kulanga ngai a karu Samoa kengi. Fai se me e ka waila kar. Ia wala le wa mana ia nei fo i vai taimi man le tau fo. Wa tele ai na fulele na pu e ata fai video. Ia no le sawa i nei ia umar masina tasi video call o sole. O fa na te manga. Se tu atu le kema, tu atu me po ata o le mela no toina. Vai le mana yo na vai. To le ia fa se vai o le mea nga kai nga duenga o sa nga kai ya. Na tonua. Na. Ia. Ia. Oi. Nga de la po ku fa o ku yo ngar ka mi milo solo ngi o e de o mai ya kai.
Ai tu sa la fa pe atu la o la iti le sa. Se tu atu le ia le me pu ata o le tu le no tu ina mai o le si vai ngal manga. Ala o atu le me pu ata lo fa mai la iti le tamala iti vo. Anko, sole. Ole ali o tantan wina ole tanunga le. Tau ia ia ku mai para ki. Ora piko renga ko ko o so le esel merenga fai ele sia wori. Ya wa foi o kamasan e me nga lu fai kupe kas. Ia, sao. Tama ke fa mai nga fa maka osoa. Na, sa olele. Singa ka le ala bea i vai or ka le makua le aru fai da se singa pa u marke pula. Ia, na mo kasi nga me nga lu fai kupe o le fa maong. Sa olele. Ai di dola leidua. Ia. At o nga luenga fa pe tatu o to fai. E tawa on tatu ye di taimi nga luenga. Mi sel fenga mo manga. Ia. Mai sa manga io. Tawa on na ye ta Italia fai nga leo no nga luenga ile taimi le fai mo manga. Mai sel lavan fenga mo manga. O le sila me sa fai. E sidia ke ulo le fai o nga luenga nga le lafoa. Ia. Ia ngo ka lulo i kai koko. Ia mana ia fo. Ya udanga na ngai ele kukusa uma ia oso akangaka. Kangaka kai oru kai fa ku i la lo asua. Na tonua. Wa uia mala kuko nga de lua o velo de oso i la lo sua lo. Ia, moi. Ai vai i o kamanga ele ula ye. Sa olele. Ia de koinga koko nga velo sa o i la lo ngar ko fa alu talo. Ia. E lo de mo wai de poli le sole o maka wila mea. Ole manatu foi istanga ta fai maumanga. A mesi lava na i matua to ina matua. Tate vai mai lo foi le seseli lo ta tu inga ole oso la mai. Tu i tele lalo tangona matua sua i lunga. Matua sua mai lunga lalo. Ya te vai lai fa mai fai fa pena matua la popo a talo e mo mai. Io. Nga nga sa mo ya so yo o ka pai manga i sa olele mo ilele o fai kusa talo fo ye wa na ke mata i da pia kusa talo nga inga fa nga de wiskeke na sa tama fo ilele nga mena nga e kai koru kai fa ka lo kongo le lo de ele fa o fai ko afu fo re o ka lo kongo wa la po kirka sa olele yo mo ile ole si o watata no va nga le lumba tsilai i maumanga Tasi le vai ngor sui fuanga i sa mo ya so la ele me fai na ngalo ya tait. E fa apea o lea o Krismasi lea la tatuanga ya tun masina le. Ai ele to anga fo le sa fai mai ya me. Fu le mo Krismasi fa to afa fai ya la ilunga pe o le time Krismasi me tau sa fo. Pe a malanga tu fo ya inga inei. Ya, e nga o le simenga e fa peli ka fa longa ku ngar koina. O va ai de kwa o ma pepe ya sa no mai masila ya war karanga ko inga va ai de kwa o pepe nga sa fa nga war malanga kenge mrong ko duai pai mai ya la va fa yese la ko umo ave ya ma oko mai ya la vangi wa wale ya ai mai sha ni no ko ya mar kaiminge tambo wai lo umma kanga ka ya so ya la kala sa olele mo wanga amata mai ar masingang ke ngenga ke ule fale ya va mare ya de ngu wa kapenga mai di la ofisili solo tangata le no oi le sa ole ainga le menga ya ngi vai pen ya pote ya se ke ya ro ka pu ya le na pe ya le o sa voi le mere ye bo ke le ngo aku kanga ngo foi farkari malo ya kwa ai kuar ia ile menge wo ia ngai vai kai ia ko su ani ko le la fu ko ya lu ka ka le sa wo di tanga ka siare so ngo o mai mai e mo su e fa mai sole le ai ma se tupe na mo wa ile mena sa wo ana uto ya
kamare o e alu ai le ai ma se kuperinga pa se siria ngar tinga inga pa ia le na sa o le ni vai kai mo fai ngo fie fe malanga inga o fai ngo fie foi me ngo foi mo ile sa no malo ia na malanga ki si fo ka ko ko ngo fo ia ia so ma e pa ia so ya o yese pu fuanga ke malanga se mepe nga dudu ava ia le malanga se mea matu le saunonga le lua e fainga luenga fo e fainga luenga tua ni tato ofisa e le taimi o sfia ma le awiso fo mani se tu fa fine la nga lua tuai ia ia wat kai kele lava ka ku ni va ya so ako ya ta ni ka ko mo sapaki da sa mo ia mangia ko kula ko o ka ko por kara menenge ya ya lo ya kula va ai ta ko fo yo fa fo nga mai ma fa lo mai fo ya ai e de se o nga miliam pa me dai miliam ma dai manga o ko fo ngai ia pa ngau te ngo fo ngai o fa o do wo fia la fa mai le ai wo fia mambo e wo vai lá sa ola utala mi matsila vai lá sa ola utala ni fa yatu ni fa tona ni la o le tele tina fia pe amalanga tama o le tele tama o le matua e mo moe le po le aso ato pe amalanga tina le manatu ai amalanga tama ele tai ano tina wai fuile le lai e fia ai se yo latina e fa muri tama oka sole pe o tawa na wina pango tal tawa na wina mai fa mo le pot ia ela o ya o meu fia i so ko rua o mingo sa ai wa pe wa mapu fuile le o nga o ke ala kai o ke me momoli ai u lo wa kali ira o makang fa no mi dia mo po fu ngoi ia ya fo mo ringor ka ma o lo wa kali ira o ro fai ka nga me ma vekim de falim fai men pila no fa pe si fa ka wa ko ma bo se o me nga ya ta wi denga fale ma ke u de fale wa te ko ai me ka wa ma lo sa o le mo har te ni ko ka ngaka ya ai la ko la ka penga le ma de fale sa o le sa ya palua te foi anga do tarangoa ma fa ma lo si i ki nga iskan por tangata e alwaku kongolo fale por le are fa me e ai fas povi marsa stuma me ia ai puede mamar kua de mukuka makua de fale le ka ua se kulo o ingala i lo ai ki nga ia por kama ida o ngai bela i ki nga e le mfaingo kama po ile ia mo i wai de do ar ku fa ko se si ala mama le le me na tonua tu lo le la male la fonga fia o tangata le fale yoi kulo ye mare aka atete mi uma na ko ye e muringa ngiori au ni fo na tonu yo e muri mai aka me ai lai fai ai waka ia le la fonga fia sa ole mo tu yo fa ma ni le foi tau matsila pole lota fia ai fea ai ta te ulu tu loa e fa fe loa le la fonga fia mo le mata tua te a tol fia ai la tol tu fo ia le na tonua ia malo fa tai tele la fionga ale lua te feki si masi mai nei pe te feki si masi na se tu a si lom tua oi ia manu e se lo ngai foi pe ka uapu mana ia karango foi lungo le kio e yo kisimas mana ia tele ia manu ia le to tali mai le se aso fo yo le vai aso fo por ne foi aso la to tali mai fa ngamalanga le lua ia lo fa tu mo se utina se tu a lo a futa mai ia ko da fa ngarwenga ia mai se sa ko ko ia lo fa te fo i se ma ko ka le sia i ma tu fa de nganga ia ape ngase fa yo re ka le sia apahat ia lo fa ya ke ko mai so se fa pe ngai fa taulanga manguia sa winga ngai vayaso ya manguia foi eri kasi le fa ungo ngai vayaso
Ia manuia fo ile fa ingol vai aso le lua tatou felo i pea ia pea atu tali mai fa nga malanga ia lof te ratu manuia fo le fiafi fo le fionga le lua lupe matsila ma futa mai o i Brisbane Australia ia mane ia mo fo isila to fo i maftang fia ma siola sion tu a ia stain fo to tali mai manuia fa nga malanga pea atu tali mai lo fionga lupe matsila ia po lo fionga le lua ia tatou felo i fuila ia nei Wellington ia le tau mafana o le o ia tatou ia o le ua tasili minute o te ai nei le tula tolu ua manava lo fo i ma le tele o ngā luenga i tonu New Zealand lei fa malo atu le tatou poklame ma le tautua ia te utou sa ngā lulue mai le tai ona le la le ua i uma le manuia ngā luenga ia vi ia le tua mfa fo i lona vi inga ua manuia fo i ia ngā luenga sa whianga ia i le ne yaso tapo inga fo i tonu mauta malawa ina ia inga ma nei matua tausi ma lo le tapuai o le afa u pel tatou maftanga ma le fa fia tala pel tatou ava no pe fia vala mai ai pe fia vala mai ea po le ale umi tele to fo isa mo ale la malanga o le aso langona le taimi nei o fia o tala fatu le sunga ya o ya apramo milo vale avala tala fauso ya lo tele atu ya ilo sunga fo i male ainga ya o le sa po fatu malo po ia le lei fafta tai mafta mai pasco gap malo le sunga le pese alo ese po fu sale tala fo ese manu ia fo ile nei uli ia le la wele bala tala fo bala tala fo tafi oi tala fo ni malo se fo malo yo se fa wa mai le tau pito no mo tu saute ia firia sunga ni fasa la ia ro manguia ia ko bu ma ia so le sul ma ko vie la pe nga la muatas ia sa o le ia wa nei tamaiti nga ruanga fa vai tai mil tau pitonu ua to malanga sa mo ia ola fu o si malanga ia o mai vinga is kama ki we nga ruanga sama ia mo ia le isi vinga ruanga alo manguia le ise me o fale kongi kamaki la mapi kongi o kele maranga ngai ya lo le le nga luenga ma se ama ko kalanga mai kamaki ya o manguia la ko na ia le wa ku pe la fuisa mo ngai ai na ia le tele nei na tamiti o le lo fai ai ngai sa mo ia mala esta sila foi que o ku vale o fesili fa mo ia ma ngai ya yo lo falo lo ko lisia so vongi ile kalor ki si maxi vole e oi mai o sefa agora le no papel o le ala que se le ko ta si vamos bon ia vai que sabe le que si vai o yo sefa le o Maria atas eu le que si yo sefa el camalo le o le fale le calmalo o que o po yo sefa que si o po Mario il camalo le fale calmalo le caminho do aku Ora que si por la local que fai le camaro le cusia ingole o le fale calmalo ya o do Maria pe o le ase e mo se no vango po le ia no oficina tu ai sole o ise o ava no se potu ina ia ali fa pupu al oficina sole o se fai lo umara la kala fai kamalo pe mo se lava mo ko fai kamalo pe le io al tala na io se fa io vale ngofo na tama io yesu io se fa ai fa pe o le ku kustie mo ata ia ala bodu wa ku ngi Maria ia ala bodu wa ku ngi se fa mo le mole lo sungale ni tai ta mo pali se fi tu si mai ngo le tu singa ngo le ai ngo tabita ia o kilo mai lo ia Maria o ko kilo mai ya eu fe ya e que sai foi io se va fa Wa tasia tu sana no fa tu ya o ya tu ese o me ese tu sana tu fsira tu ya te fa i mata ya Maria ya Mateo ese mai te minna yo como que foi aí sala il sta Maria ali san fuori che le doia io se si pone alle mele che siamo i fuori ma so picca ngai a cavi wa te no o ela o singa iPhone te o le te lo le ya le fo ile lo to finga sai le tala
o te loa le ia o esa fa asini langa il tanga tantale te o esa fa asini fa mai mafua na fa asini oe ona foi la utele lo patu e foi le sa ti e mania pa ku ali vile sa ele kasi ele te asini ele kala ya ele kala fanga o Yesu na le ngora tana ele Yesu o pera nga asini ka ni o fale povile ko fanga o Yesu ya mari oh yeah pule ata tu pesi asini pesi ma ya ese lo fifa o longo lang ke kali kongo o ya sa e fa mai Joseph yeah na le ya se yo le kali ya pa ke le fa mai Joseph te do la telefoni sa o le ya o ya te mina lo foi fa ya uma ta li o le fa ya te va ai la ye o to finele ta la voi sa ora ta la ni fa va son te ni va son ni fiul fa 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 mai e fai se asini o tatu tala fa le ai me le se asini o le tala le tatu le se asini pepe u te alu am tai tai mali le me va ai mata o le se wali ina o le van fi asini wa mana o sa fa mali la to patua fa tu le ai o wali le ma le o tatu tala lo sunga le fa fenga tatu tala le se asini na ma o mali ma sa va vari o le spito la mata milo mo le spito le kaya o le ufa pepa ke no kale di mala wa kale lo ngol angelo le afori malo te telefoni ya mania foni ya solo fatu ma musica le que si mafia mangiol ko kala me ke lo uso ya va tai ya le ko kala me ma sa ko le wang uso sa telefoni lo fatu mania foni ne vaso ya va tai gracias ya talo fatu le sunga so valu tau fafo vai de tamai na o Josefa le sunga nga yolo taleni ma lo se fua ya fa te lava le mafta mai oi Yesu o tama o Yesu le tu fa tai peiro pati fa te lava le mafta mai fa fo wina Danielu sauva ni la tofa ma lo fa tai yo le sa tasi san u manatas e manuia fo le ya uli mas foi le se apro amo milo vale mala fa te lava o fitu minuto te nei le tula te lusi ta to se fa fianga lea ia ona fa fianga fo e mori atu wa la ngona fo o te ila te usanga lulue wa vai la va nei time ale la wa ki me la ule tio ia i tono ta vale au e anga ia tu ai inga nei time o le aso ia ki la no le fa ata lo ta vale fa savili mai mafuta mai tato musika fa fianga le uli vale minuto te nei le tula tolu
Te ufonga mani o le pese le tia maa ma le pese ua o ma. Se furu rua minuto te ene le tu la tolu. Na tuna ua tele la tona wanga i ainga nei taimi. Me se foi ua a onga nei whanau le utu ua fo nei taimi. E le pisi ai o le awala. Man tua pia le tātou saonga le mo i le anga i ai ainga. Ma lo fo le ngā nurue. Ngā ruenga sa whenga i ai mai le tai au na li la se pa i mai le tu la tolu. Le umana vai le tele o ngā ruenga. Watalo fatu le fatua ya pua Maris, ma lo lava pua, fafta te le lava le mafta mai, sunga Ellen Solomona, ya me se sunga John Paul, ya oiso to tongia o tangata le fam ya umoltato fisidi ya le fa malulu atu ora utuspa ia le masa no faita o le fale. O ma tu o Yesu o Maria ma Joseph. Ma tu Yesu o Maria ma Joseph o le utuspa ia na le fale. Ya le masa no faita wai. E fa mon mole ya. Malo lava le mafuta mai di tatou pokalame nei taimi o le auli. Se furu tolu minuto te nei le tula tolu. Tau tua fa o pea si fonga la mua. Mai porirua le tatou ofisa i porirua lima matasi man Kevin i porirua. O le toi kuata le tula fa. Ya on fa fonga le toi fa salawina tatou telefou matala mai Samoa. Tatou mafuta lo le pokalame muli le foi fatini. Si pa ia le tula lima lo tala pele tatou laina pe fia wala mai ai ia tatou tala noa ma tatou mafuta ma tatou tala se o le masina nei o le masina o le fia e le se fia fusu to inga masina e fia fusu to inga masina nei alu e koleni fusu mai alu e te tono maia io e le masina nei o le masina o le fia o le faadi o le fia ia o lo fato ese mai fa maulalo lo loto o lo fole le o lo ya vai fa pena o lo fato ese o lo fia fa maulalo lo loto ya ma ya lu te fa le lo uso atangata le na lu fe ese e meltau sanga atoa wa a tar Christmas e te ya lu te fa le lo uso le sa lu fe ese i mai le tau sanga atoa ya on matua mai maua le tau sanga lu fe lu fa io alura tu il fai to lo uso na sa lua ia po se si fo to kalesia fa pena la sa lua misa mo fino de kalesia o masina o le fato esenga o masina o le fa maulano le uloto o masina o le fia io fato ese lisi se te le to ilalo pe al te fato ese lo uso io o le fo ye umro fo tato po kalame o fa sa o lo e ia lo uso le te mana o te fato ese ye le i taine Christmas ya batala fatu to fine ya le ulo ya li seka i lupo malo lava seka ya o ai ya matu o Yesu i lau tu spa seka o ai ya o lau tu spa la yai o Josefa ma Maria matu o Yesu ah lau fionga le ulo iri o ya o ai Albert White ya so se nga yo lo taleni ya tamasa wa ya tama utama ya o le va tatu amalo a mo wa fia o me pito sili anan tau Elaine mutalo fa te la poi fatu tama fa vesia tama ya malo lava le malo lava le mafuta mai se halu fatu ese mai
A e mana o le le e mo e se ki masi fia. Wa a ta ki masi te le fato e se tangata le te lo la te se ai. Se tahane e fulele e mo ia le te fia te mi Christmas. Ai pe ia e se mela ini mai le si o pito le fa mai tas. Na ia tangata na misi na te le fato e se le tu titi afana o mo Yesu. Ya, le la e olo ile mo no le pokala mene le si fonga la mo. Ile lima. O waru sa olo te fato e se o so le ti le do plamenta milo ya wala e le visa me na fai e. Ya le ti o ta milo mo ya a mafita u pe ya vale le tiro le spito. Ya le la mo wala tu ilon fale. Ya mo fai lo e fai sima tala ma inus ma koko. Ya ma lo la fa te lava Albert ya lo fa tu so mo nia foi pokala me ole anga ia te fa ingol fa yaso ya ole sunga samsoni fe launga ma lo fa tai yo tau pepe ma lo fa tai vai se ese lo fia o tope a wa ole ai le ole tato pokala me ole ne fia yo ale fa tu ese ale fa te tu il fa to fa te yo se le tiri tu ilalo pe ana na tu ia fai toa ai lo la ita tangata le te alu e te fatu ese no na tu ia lu mo fai toa e to tuli lo mo step ia matala me fai toa la wa to tuli e tu fa pe ia mai fai ai e au so na me utupu ia po se tu fine foi tu fine na me utupu fa mangalo mai su tu ngane po uso na me utupu fa me to tuli atu ya o te to tuli le tinalo fa na ia fa mangalo mai lo uso le la ta Christmas mana ia na fa tse na mula ulu ya lo fa tu na mula ursione so tamai so le ya ma lo la fa te tele la le mafta mai ya ma vale el match alo fa tai ya ole sunga ya Shaki Nelly ma Shaki fa te tele oi sole Hamilton ma lo fa tai ya tlenga ya vai fale malesi va ya manova tai vai fale manuia fo i langa ia tu ainga ia ilniaso ia faltua politausi ia lingi la launu vao asi ailini so le tau na le fa bu mai le sua fo si ailini sia ua ia mai se fo ile sunga ia oisi tau fai mai sauri wo va ve ale alu lunga le tato ia mati malanga ma tala fo mati manuia fo ne fiafi sunga pasco cap le tele vai e tau lole upulo le fato ese o mai tau wina te miu te tiutai e tau lole upulo le fato ese vai le to tele o tangata fo e tala noa mai lungo le Facebook ia le tele a tonu e o ngā tala ia vatu le fato ese ia se fu se swingo ni tau sanga mo ia lo tala e umaloa le proclame fa sa olo se uso le a oro ratu ai e le tala mai le faito o te to atuli e a se vanga na o te tala mai le faito fa to au tunu ya wa te le to ila loi o le mo tangata le tu se fu le minute te nei le tu la to si fonga la mo ben tone ko tu le to e kwa te fa fonga le telefone tala mai sa mo Xmas Christmas season, so there isn't any reason we can dance on Christmas bugger. Here's sleigh bells ringing, everybody's singing, dancing a Christmas bugger. Christmas trees so holly, make everyone so jolly. Love just fills the air. It's a wonderful world for the boy and the girl, dancing a Christmas bugger.
Sunga ia se pula mo pese Christmas pauka ina wa toe lu ana wa los fultolo minuto te enele tu la tonu toe fa fi roi me toe fa malo atu tato tunu me se pa anga si fonga la mo le uma futa mai lungo tato upenga ta fa ilangi nei taimi o le auri o ka se ma nei o la mo nei le ma nei o le tau wa fe tau le foi ma fu fuanga ia ila to ia me se lava ila to le te una mota malawa e manatu wa pisi foi nei tinam fa na o te tonu mota malawa ila au kisimasi ia o te unga ila, ia o mōli fo ia emo. Wa ula sole le sila o Christmas, ua tolu nei tau sanga e le toi whaia sa ula o Christmas. Te le lopa la mafuanga o le whaia sa ula o Christmas, o te ia o le fia ia i whainga la i mea o la o Christmas. Ioi, o whapea, se whaise suinga. Turo, o le lua whelana maletas, lua wheluatas, na ngata ile whainga la o Christmas i tono o whale o maltaimi nei le toi whaisa la o Christmas. E le whapea la o le mo se la o Christmas i le hai, o le la o Christmas i la o whale. Aua ese ha ula ngona fo ile, ai a teo whameise o whanau, Dad, mea nā tau mai iwa e matua, wa to ina wa e le fia i mea ia o mea o Christmas i, whatule hai. Se wa i tala ta muiti ia ma lo fa tai manuia foi tape nanga o mota malawa ma nei o i tu de leina e tau te lo ai ma tau mai ai ia le nganga Christmas fa ila tu no fale ma fa ila ia la o Christmas ma ai sidi ai ona fa ila o tatu loto mo tatu nganga fa fio ye pepe for Christmas as to fa fo ne wato de mano o tatu e watu ala whale tino mo whale nganga. Ea, le sunga tau pepe le fisini mai, whawhea pia whatu ese atu e hita mai, a whapea te whatu ese atu e hita mai, na e whai lole i. Na e pese lole i lumor whai tola na whale, e alofa Yesu ia te oe, e alofa Yesu ia te oe, e alofa Yesu ia te au. Ia te vai e whai ala u pese na, te au e vai atu atangi, i oe. E mo i ala tala. Ia, o le tali nala ofisili tau, fatu ese atu hita, ia pe a fatu ese atu fo i e le fia mo le hita, ina fai sau e poro, una poro si ala fau, liliu ele si ala fau, ai vai atu a e le malia, e to liliu ele si ala fau, liliu, tu e pe o la fau e tango tapo a fiu, ia na vai lola e le, o fati, ia masala mo, ioi, na, ai malo ala mafuta mai tala fatu se o sa fana Nikola Pepe, mana nix, ia ala fatu mo e mana inga, ia whaftai tere lava le mātua mai uso. Ia o Erika Maoe, malo Erika. Ia whatalo whātu nei taimi o le tātou poklame. Whalai pone koko Samoa. Awai, Erika, o le te mafuta mai Samoa. Whali fofi. Awe. Peta te whawhea, peta whai atu i whali fofi nei. O lau mea ai ale a waru Samoa. O le mea le mua o fia ai ai. Mo le whali fofi. Ioi. Pei fo la malanga le tau sanga tene o le ufia o te saua o le fali o le ufia e se le ufia le tau mafale atu o le ufi tamane ana o le fali fua ma le koko ma upu ia ai malo lava fa te tele lava le mafta mai luas full 2 minute o te nei le tu la e tolu te kwata le tu la fa ia ona tu na tu le tato telefon matala mai Samoa. Ia man pukala muli le pe foi fatini. Ia ma no lava fa tele lava le mafta mai di tato puklame. Ia i tato tu nei ali si fonga la mo Wellington. O lo fatu pesel nei. Ia i lato malava lo mafuta mai nei taimi woi talo fa uso. Ia talenga ia si le la si mona se montafa ma no lava si la no sunga li o hao. Ia wa malanga Samoa si la ona ete nei le la mo. E alofa te latu mo lau sunga foi ali wa ya fa solo tu fa fianga o te alofa te mo o tau pese le ai sushi bui ai sushi te malo se lai ya o sul tau sami to ina ya fa te le lava le mafta mai fa wo fa fianga ya ale si fongo la mo i tai walili ina o fa alongo e le fia to ai nga ya ita ai se ame o to le fia ya ita Lofa te rei mo le tātou o tino nei taimi ma lo lava le mafta mai si fonga la mua Wellington.
Vingo le fianga o iwa I na ua toi luas fulfa minuti na tale o le tu la fa ia o le toi kuata I le fa o le tu ina tu leo tātou telefou matala mai Samoa. Malo lava le mafta mai, malo le whaafonga mai, ia malo fo le mai mo mai, ia I lungo o le tātou YouTube mo le Facebook le nei taimi. Ia e astou sira mea te au lungo o le TV o te au lei, ia tātou tunu e mesi tātou mafuta mai. Mafuta. Patala watu se sakle le te fea tamala ia. Le wali ila ia sa fai ma povi le fale povi le tala matou tala sa fai Samoa. Lea, tasi lea povi le fale povi le uso leo sakle le te fea. Ioi. Langa ia povi sa, langa ia tamitera onga sa fai ma povi le fale povi. Tasi lea povi le fale povi sa ia sola. Ia la tamo sak. Ioi. Wato e luas fulfa minute ona talo leo le leo to luas fultolu ia manatua ia tātou le asau ni whangongota na ona whaamanatua tupea o mātou nei Wellington o le matua tele o le pāua tele le tui tele le maso ia mo le sile fia le tātua tunu e mese lātou o le a whai mai tono Wellington ia wa fo I tā whaunga Krisimasi ma le tau sanga fau ai na ona whaamanatua tupea ia te ole nā te malanga mai ia mai whaamoe iso oso pāua e ave o lawa fa malu tula fono e na ole lima lava paua e mafai ona e alu ma oe ia pe mafai ona mai lunga ia el taimi e te alu e te fangota ia le wai lo mai tangata Wellington tula fono na ia e na ole lima paua e mafai ona mai lunga sa se fulu ia paua ia le upa ula lo lima le ufa tula fono wa mafa fo tula fono mafa fo ifa salanga ia le na to fa fonga iai ia le tātou telefou o le nei fo iaso. Ia le awali fo ia na moa mai fase lau pā ua le sa moa I le. Ile ofisa o whai ngā whaiva ma leo leo. Ia la e tā ofia tue e mtanga luenga o leo leo ma le ofisa o whai ngā whaiva e fia whaali. E leo I nei la Wellington o lunga I whafonga I tātou telefou na la tue le tala na. Ia o leo ngā onga o le solingo le tulafono lea. E alu e lau ta avale, alu I mau mea tō tino. Eo, e tau fia e lau ta avale, tau fia I mau mea tō tino. Ia pe a whaape maua oe, wa ova I le langi I le tele o pāua e ave. Na o le lima pāua whaatulanga ina, ia maua fo I le sais, ia po le tele o le pāua e tau ona mai lunga. Ia le na. Se vanga nā u whaape tō lima le tau ainga e o le sami. Ia, ona tau atu lea, tofu to atasi ai fa sasami le si tofa e mafai la ona mai pa ua I lunga ioe
o langa nau susu le sa nau fa susu ia le sto fa ia ai o tu langa nai fa pe to tu no fo to fa ai molu na to tas ia na o le lima la pa o fai ona mai lunga se vanga na ua ta ele tu ai male sto fa le ia ona fai le ona mai ta lima pa o tangata ia ona luas fulu lima ile o to pa ua ai ia le tu langa fo le ia fa tu ia ausia ia la po le pa o tau ona mai ia ole to duas fultasi minuti ona talo le o le tu la fa le si fonga la mo Wellington ia patalo fa tu le tatu tunu ia ila wali ia sa fami sa fa ya nga sa sole ole matua sole ta fa te fa ya nga sa ta ele sami fa ya nga sa malo se ya alvatu ya uso mo e mala inga ya tama le se masa isala mo ya ri se isala mo ya ri o fiu nei file ya oto vatu mo to le peselea masunga ya fa italo ya kopo the face so soon atanga no phone the millionaire how to fire how much I feel tell love fire to oil for the I tani to solo yo mata I ate to find my fana it's a valley to you wala they to ear low by shima to see love valuta alunga luta ya so ma ta o tilo to au na oi ma if ever answer for live so mali I to for you ona ei o se vai Vaya tu mama ete luai so uma ete si la valuta alunga luta ye afuya so uma ete ta o to au na oi ma if ever to see love valuta alunga luta ye afuya so ma etita o to au na oi ma if ever na oi ma if ever to inga pese fa pe te ya uto mai fa to pe le sita ma pe fa pe la malanga tina sa mo ile fia na nei te o fa mai se we se ala fa longo lo tua ile ma sani fa pe ala vai atu ele ano me tina te pena ina le te pena le atol tina mala na fa na la malanga le fa mai se we se ala fa longo lo ulu se ala fa longo lo ulu pe ti nga tu mai voi le male ne ya le fa mai fa longo tu lo we se le ma sani fa pe ala tinga ala vai atu pe fu le pe pula la lo le fa i mata tu fa pe po la ya no meltina ai nga ilana fulele la pomule tong yatu
Ala jana, la fa tu pe la ta ile anu me le tina la inga la ta pe na le atu. Na fa mai. Se wa se lo. Se sa se o mi atu lo. E se ala fa lo lo. Ilo tu le. Ole fa. Ole. Ai mana ya une i on malanga tina. Se va ya mio sole. To es 5 minuti na talia ole tu la fa. Ja. Si o vai atu pe o taspesitasi ona vatuile o tatu. O lei. O lea la ataina atu ia tatu telefou. Ia tatu mafuta loa lea. Poka la muni ala foi fatina si fonga la mo. Ona lea wo mai taimi o tatu telefou matala mai Samoa. Ia tatu mafuta loa lea poka la muni. Ia se ipa ia le tu la lima ile fia nani. A wotu tio ese. Mau pere ki o la Facebook mo la YouTube. Ia ile si fonga la mo. Ja. Talawatia Meliane Gonzalez, te wa vai lefa mau ni mai Meliane Lautala Gonzalez. Sa ole Lautala. Si o tama so le mta utia. Ia le foi mas na moine ni o sak. Ia. Tamale Albert, ia si Albert ia sia fa mai. O lo mana tingana ni tingana mana fa mai. Isa wa se lo milo mia tulo mana vale te ya woso ala va ya tu hele o ano meltina te pena ina malanga malan fana u e felele na nei dei va mai tu puni lo mana va se wa tu belo mo ai kia ta masa o matua pelo asole ya malo va ftai tele la ma ftai mai Kevin Swaka ftai ta tu ma futa musika musika le udi mole fiafi mai ata tu telefon matala mai sa mo le o te pena mai ana fa solo. Ja, e whaaftai tere lawa. E sao leia o ta maa Samoa, o ta maa paruwai, o le matua paruwai o ta maa ngā sori. E toi whatalo whato le whapoponga o telefon mo le nei au auli. Ua whaalia langona whaanoa noa mātua ma tangata lau tele o Tara, ona o a onga e lua na talepe mga o ia mea lofo le kirisimasi. O mea lofo le Secret Santa whaapea tau mawhana ngā o ia, ma le tele o whaamalama na ta e ma whaaleanga ina i se o sofa inga i le whai unga o le vai aso. Ua wala au tangata lau tele ina ia whaamalo sia puipuinga mo a onga, a wala tui leo ma skula ti, mo le whaamalo sia o na whaia o ni puipuinga i whalea onga. O rongo mai primary school na whaaleanga ina whaamalama i fitu, mai le ima whauwhauina i tula i mai se tulanga whaapea i lea onga, ai mai se ua lewa o na whaatalita maiti e tatala mea lofa o le kirisimasi. O le pulea onga o kolisia tangaroa Chris Bean, na au maila na tua lalo ye o lo whaia nei ngai oinga, ina ia tau fia ia ngai oinga le tala fea ngai. Whaalia ele taitaifono le komiti whaatonua o Tara papatoetoe a Pulu Rees au tanga vaia o le talepe whale ma le ngao ia i o a onga o se whailonga lea e whai ma le sona ina ia whaamalo sia le puipuinga mo a onga. Sau noa le taitaifono le komiti whaafoia le a onga a rongo mai Christina Stanley Talimalo o lana talo sanga i tangata lau tele ina ia tutu whaatasi mga lulu e whaatasi e puipuia a onga i le vaitau o tuuanga umi o a Sofia Fia. Ua fautua ina tangata no nofo i whale ale risairo i Aukilani, ina ia awana i toi tautau ina lava i lunga o papui o le whale, ma le whaaleanga ina o le vali. O le kamupani ale risairo e whauina apartments e nofo maututongi ai tangata lau tele. Ua soli e tangata nofo maututongi ai a ingo tu la fono mo whale, i le whaamango leo lava susu i lunga o puipui, ua matawhi ai le lanu. Na whaalia se tasi o tangata nofo maututongi, o le lenga fatia o le tau le eletise, e mafua i ona whaonga le la i lumo fale e whaamamango ai lava. E le fia whaonga i na fo i masini whaamamango lava, o na o le telea i o le pili o le eletise. Whaalia le Berestene o le Roaders United, Zach Thomas, e le te tau fo i ona whaamamango lava i tutono o le fale, o na i telea i le lenga po o le mold. E lata i le se fulu awheta la le tupena maua le pūlenga nua Wellingtone i le aso mua na whaao lai masini po e ata fōu mō laina o pasi i Newtown. O ia masini po e ata fōu na whaao laina i le aso ngafua i awala o Redford Street ma Adelaide Road. Ma so o se tasi e maua o lo whaonga aina le laina o pasi e whaasa laina i le salau 5 tāla. I le aso mua e 5 solitu la fono na maua i Redford Street
ma le sefulutasi i Adelaide Road. Ono sefuluono lau whainga o Solitula Fono na whaaolaina fo i leisi masini po e ata i Shayton Street i le tui saute o Karori Peitai ele i mawani sala a aveta avale na whaalau i loa le pulenga nua Wellington le tele o mea po e ata i le tele o awala pasi i le taulanga i le tausanga nei. E whaitau se lau i singa luenga o atangia mai le toi whaamalolo mai le soifua malolo i na New Zealand i lalo o ni whautuanga ua whaatulanga i nei fofola atu i le au whainga luenga i se taimi o le aso o i tu e luo au nanga i le soifua malolo ina le o le ao o iai le whaasolonga o le Procurement Supply Unit o lo o ngā lulu e ai le to afe mai tu o le Planning, Funding and Outcomes Unit le o lo o ngā lulu e ai le to alima se lau ua whaalia ili i botia le leiti o New Zealand o loo fautua ina le whaata ape pe whaamuta le whaitau se lau o ngā luenga mai i ei tu o au nanga i le matanga luenga na whaailoa i se emaili i le asona na while au whainga luenga o le amatua a fia lava lata o ngā luenga o le amanino a tili lau whainga o ngā luenga ma lau i linga o whaatulanga ngā fau pe amai a whanotanga le pūlenga i le aso o le aso tolu sfultasi o Januari e te tala i le pili o tamu o whaatala noanga e whaatatau i fautuanga i o le a wholasia i le aso ai watau popo le soifua malolo ina le pili o tamo whaatala noanga. Mo i singa luenga i ana fuafua ina mua atu e whaamalolo e o atu i le aso tolu sfultasi o Januari mo whaamaumaunga whaate konolosi ma le aso sfulfito o Januari mo au nanga Maori ma au nanga o le soifua malolo ina mo Pasifika. E tasi te si ma le tasi pili o na tala atu pe ngau a le soifua malolo ina New Zealand i le tausanga whaale tupe o loo iai nei. E o mai le aso ananafi ua iwa afe lima se laulua se fulunga luenga ua vaea ma whaamalolo mai i matanga luenga le malo talo na amata whaititia tupe whaalu amatanga luenga taitasi o lo au fiai ma le numero ngā luenga sa le iai nisi na ngā lulue ai. O le asonga fuana mawai e leo ni ali i whaiwhaiwa se toa tolu o whaangotaina pa ua e whaase lau ono se fulu i le asonga fua i leitu i saute o Kaikoura na lipotia i le staff sa tau whamatau e leisi ali i leo pe ona whaailoa le pulisile o le ofisa o whainga whaiva i Marlborough ma Canterbury i a Stuart Moore na te ele au whaiwhaiva ina ua vesilingi e leo pe ma whaiona so eina la lato whaiva na ave ese ala tau mea whaangota ma pa ua ona ua solia i ainga o le tula fono i lalo le fishery Act. O loo whaatu mawina pele mawalunga o tupe whaalu a tangata whaatau e whaalu ina i le Boxing Day o le aso le so o ma le aso le Kirisimasi o loo tu maule to a tele o tangata e whai ai whaatau i pa ua whale o loa e ui ina to a tele fo ila ato e whai a whaatau i le Black Friday o pa ua le Black Friday le tausanga nei na whaalu ina ai le se lau fitu 5 miliona tala a tangata whaatau ma i le aso luas fuluiwa November i le aso mua te sema pe ona whaamawina i le World Lion o loo tu maule nau o tangata New Zealand e whaia le tele o whaataunga i le Boxing Day o na ua masani ai i tausanga taitasi o loo whautua ina i le itu pawa li i tangata whaatau ina ia whaatusa tau o loa ka mupani ma pisinisi ina ia mauti noa o maua se tau pa u matala whea ngai. Ua toi whaia ilo i longa i se tama i polo vai o mea ta alo tamaiti o na ualia ai ni popolenga e ono lawa ai se tamaititi i vaenga la iti o loo pipi i ai o le mea ta alo e ta ua o le Ankle Soft Activity Ball o se polo vai e tele o na lanu na whaata watu i whale o loa le Kmart malunga o le initaneti mai le aso tolo au kuso se ia o le aso se fuluwalu o ke topa o le tausanga nei. Na tuina atu e le MB ma le Australian Competition and Consumer Commission ni whaalinga ina ia toi whaafoia me ta alo i whale o loa o na e le saunga le mo whanawiti o lo whautua ina le lautele ina ia toi whaafoi le Kmart ia me ta alo pe a whaina whaatawina mai mawhai ona toi maua mai lau tupe ua avesea foi mawhale o loa i au se talia a toa ia me ta alo o na ole pui mai i le lawa ai o whanawiti. I ta alonga ua malo tasile aunga le Black Ferns i tufanga whailonga le lakapini usila mole nei tausanga na whaatau no ina i se sauninga i le poa na po. Luas ful whaatau sanga o le tamaita ai a Georgia Miller o le Black Ferns na manu malo i le tangata ta alo le tausanga o le whaia o ngā tamaita ai mo le autaito o fitu Corey Sweeney na manu malo i le whaia o ngā le tausanga. Ma le Team of the Year po le awa le tausanga na manu malo ai fo i le Black Ferns o le whaanima leo manu malo Corey Sweeney i le whaia o ngā le tausanga
whainga tutusa ma le matati a sa umia e Sir Steve Hansen. O awa au kilani na mawaina le tangata taalo mo le lakapi supa ma le lakapi supa au piki pe ona maua e Hoskins Sotutu ma Caitlin Vahakolo o le whaia o ngā lii o le tausanga na maua e Vern Cotter. O ni naiva yaso taluai na manumalo ai wala sititi i le whailonga o le World Rugby Breakthrough of the Year ai ona poi le tufanga whailonga na manumalo ai le tamata alo pitosili ona le leila na taalo i le tausanga mo le Olpeleki. O Tyrell Lomax na manumalo i le Maori Player of the Year. O Kaipo Olsen Baker na manumalo i le Black Ferns of the Year ai manumalo Holly Ray Mete i le pine o le Whaamausili Meadow mo ana tamawhainga mata ina mo le Farah Palmer Cup mo le whana awhi ai Manawatu. Tala fōia mai le sifofongo le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Toi whatalwhatulu tātua tunu le whai ungol nei vaiaso, e le isi whao poponga o tala whao mai Samoa, usi mai el whaafonga. O lo whao wausu e su e ngā malu le malo, whata sei malawaianga o le tine mō, e le mafuanga na mua i le whale o se ainga le aso lulu le vaiaso nei, ma maliu e se tamaititi, mai le awhio anga o se se. O lo toi whamanatu e pela vele fionga le kumsina o le tine mō, e leo mana o mieitu ai ngā whaalawe lawe whaapeta tau te whasanga i whai ungo tu sanga te itase, ma to e se ai se ola mai le tūlanga le whaata mala, e te tau e so o se ainga o na siaki mua le mito le whale, mea umai alu le wila o ngā umupo o te pele kesi ma isi vaenga, ao le tu ua ainga mo ngā luenga po fuafanga masani o le aso, e na ia manu pui ale ainga mai le tūla i mai o ni whaalawe whaapea. Ua whaamutinoa mai le whionga ni minista o tupe, le whionga lautimu ia a fōwa lese wā ai. O le ato e wha wau ngā ruenga sue, le kompani sue tusi mai New Zealand le BDO, o lo ngafa ma le sairi lia leo vaenga se fulma le lua mua, o ngā ruenga sa whaatino e le whainga malo tanuai. Pe no lato whaonga ina te tau se leni matupe ana malo ia lato polo ketina whaatino. O le masino o ki topa sa ieri fōwhanga e te tau o na amatu ele vaenga mua de reporti le kāpeneta. E se fulma le valua tina e o lo ao fie te tono neisua e suenga. A mai o na sa ilia vaenga se fulma le lua mua o na toe whaasana lau foi leo le avanoa. E sa ilia ai se company su e tusi. E na te whaawa wina le vaenga muli o le suenga. Pei tai o le mafua anga wale mwhai o na whaatino le vaenga mua le au sue tusi. O na sa awai le to tele o ilantou na mo mia le nei suenga. O na o tāpenanga o le taringa maloa sa moa al masino o ke topa. Vatasi manisio vaenga sa tāpai le vaenga le au sue tusi. Mai i le ofisa o le tupe. E le awai sa mo le whaatala noanga o le visa no fo mau i Ausitalia, le ua whamatu mai awa noa e tolu wafe le Pasifika, o le visa wata o le Pacific Engagement Visa, e anga ai le a inga atoa i le visa e tasi. O le masino iunio le tausanga le neina te tala mai Ausitalia le awa noa, mo tangata e fia tusi talo sanga i ai. Whailoe le fionga le minista o tupe, le fionga lautimu ia fōwe lese va ai, le mafuanga na le awai ai sa mo le whaatalanoanga mo mua o le nei mata opo. O le tau o le fontanga lea. O le fua langa mai ai i issues ngi, challenges ngi. Le ufa whenga i nei mātuno o le Pasifika i Pukalamini. Ma me tonu ale sa tau fiofi tātou. Me tonu ale sa tau fiofi tātou. Se kaku kilo wan me fōu me lea. Se tātou tiu. Ia lea lawa amata nina langa mai e nei e tunu ui al Pasifika ko neighboring island countries. Ia issues ni. Ia mau, ia ole tāu al mene. Ia kusala le la kakoloen mai e. Wana ilunga. O se teibi bo mole wo whaatinoa i le malo au se tā lia leo la sanga o se visa no fo mau i te tonu o le lima tau sanga.
Ua tari mai le fionga le minista o ati na e mga luenga te tele, le fionga olo a fua fiti va ai. E le mata o poe wha te tau il wha ngā so longa o pui puinga, ma siaki mō tangata malanga, e le tātou malai wa lele wha vau malo e whale olo. Ua le malava o ngā whaia tūlanga le mai fo i tatu whai ngā malo taru ai. E le screeninga pe le ngai i minsta, o le whongwhitalai, o Panmia ma le aon malo, ia whapenga fo i la, ia le whionga fo i le Whamsian City. E le ngai e check fo i le masiaki i screening points ai fo ia le kako mle vale i whaleolo. Ia, le fo i langa mako wanga i mai mako i le lua lua sukas. Tau i e kako VIP tuai fo i lea. Ia sa whapenga la. Sau no le whionga le minista, talu mai le tausanga e lua se fulma le lima, e le i fisiringi a lava sia ki sa whaatino i suyo le kāpeneta, e au fiai ma le whafonga whetalai. O tala i o le wha ai unga le vai aso, manuia tele lo tātou tanu, wha soifo ia. Malo va tau leo ta tonu lava le tulai fa mai atu mo le fa pongo mo le telefon mo tala mai sa mo mo le nei vai aso te fa fonga le tulai valu ile aso fu le va fo e le fa ponga ia to fa tala fa tu ne te mi lo tatu el proclame o le fa fatini ia fi fiela le fa tis mai le sa tu fue ia ma te fa mai na tu tatu proclame si pa ile tulai lima tala fa fue malo ale tam fa mai ne ya uli Malo tas. Ja. Ja, wanga ne fiafi ja. Ja. Ula lom tuail men na wai. O vai tu nei wa tu lo ta vale. O vole o nai fai me lo pulo va pe tele lo pestanga ta le malo o le amia ni usila le o sauli ta ofisa. E te o sauli fa pe. O tele vai atu o tele o mate atu oe. Fa pe. Ale o stanga ta le amia ni usila. Ia o stanga foi le fainga luenga tai le su. Ma foi le fainga luenga le su e la toni va pena. Me te le fainga sa o mai tu manur su. Ele o se amila ni usila le amisa va. Malo se. Malo ese le va viole fiafi. Ole o foringa io le aso pe le fto ate ele lua la o. Sa ole le. Ya le uti alfa. Na tonua. Ia vai le la le lunga la. Sa ole le. Ia ai. Ma na ia fo ni yaso ni fiafi le. Moi. Na lue ia fa malo la fo ila to sa usu tai au. Ioi. Ia manisi le ua amatali le fiafi. Sa ole. Fiafi o se foi le fa pe nei e tau Christmas. Ia. Tele an fai fia company fa finga lu. Sa ole le. Moi. Tai ai e tanga finga lu ngo alu tau sanga ngalu. Alu moi. Ia ai le tu e fo fa manatu ia male tau longo. Ia i le taimi mori fo ia tawa na se se lo fa na e mori oe ia le na ia il papa kiu male fia fai o ne tau sanga ia to piki fo ile oe na nei a ola tamiti mo mori oe ai na wele tamiti no fu ai alu lo matina ai nge piki mai oe na nei le alu tina ai nga e wai a o tamiti e fa o jo ina le fo ulo tavale fa pe mai o sama o tua o tua ai halu na tina le ai ngai piki il tama ya na va ile pe un ma mo fu le la avese e mena le mo ai na fel fan ya fel fan va pe na fa maula lo le ziles ya le fel fan ya na le vesil me mo na to tina le le to ma fa fa na ya e ma ta hala va isi na pele ya ma tama o tamaiti ma utino sa o le mo le fale na to e pe vo le fiafi wa te lo il tanga te pikia o ne le fiafi yo ia la ita ia tata pikia u nei le te mana vai fo ia wala i lo la sfoi le te termino o lo fe lo ita pe si le pikio ta male ia sa o le lo fa le fa ta le polo la ro allo nati wa sa al farsari o la sa fa lot ia o vinga na le fiafi ia ai manatu sa manuia nga luenga sa fe ngai tatu tunu ai me se fo ia o nga fa na o ni fo ia yaso yo ia le wa te lo te le tu wa o nga ia o tu va so le mo e se fo ile mane o la ngona le ma sino te sema ia
Ta o lunga o mga luenga o me umala ya ta pena mo le toe sa uni vol te usang fo. Ai vai nei masina ni. Pe mama o le va o time nei Merry Christmas. Ciao. Ai le o mo va solo tour Christmas. Ciao. Al va se tu tour te usang fo. Te usang fo. Va filo el lua filo rim. Ya money. Ma lo te lo e ta si te lo te imita tal no por kala met atul ta ya ni ste imita filo ai le. A po fatin. E pe no fo mo ma fa ni a inga ye o tu o ma tanga e pele a. E ta lo fa. E sa ta ui mai fo me le. Na. E sa ui mai fo te lo ta tu me le misia o stanga tole a inga o fa langi fo lo ma. Ai mai se la. O le tau sanga mua le inisi o a inga. Yo. O le mafuta i mama tua. Sa mafuta tau sanga te nei. Ya sa. Ya, e me se fo yo nei fa na uma inga i le nei tau sanga. Moni le ya. Ma lo tele ma lo sa. Ya o malanga al mali mali oti este ya wafi. Moi. Ya le no e mo ta to me ta u mo maftanga ma fa na welte me val vala mali mali oti. Sa o le. Ya le la fiafi o ta por kala me la fa fatini. Ma lo fo la ma lo ta watai. Pisi ala wala ni te mino to sa ur ngaluenga. Ma nava ya to tele tu wa onga tamaiti. Ya matanga te fi wa nei las fa ile uli. Ya. Pe o le wa tonu wa ya so pa o le tele o loa i New Zealand. O le Black Friday, o le Boxing Day. La volis ya so le va tele atu. Ina va so tu. Pe o le so fa le uli fo. Nei. E ya le so na wa ngalo fo ya tait. Black Friday. Ja. Ja. Langalao e pa ulo le so furu tolu i les foili. Ya na ta ulo le Black Friday. O le Black Friday la na e mafu mai ono le tele o mena tupu i tausanga uma vai. Ja. Mo me fa le lave ma mena tupu. Te ya la e ta e pa ulo le so furu tolu se masina i le so foili. Na te ya le o kometi ta o le Black Friday. O la fo la pa o lo le time nei. O tele o moti no la. Na la to fa to le fisiti. A pa ulo le a pe ole sa mo pa ole so mo le masina e na ilo le masina na ole so sfultolo pa ole sfrile no na lua le la yele le masina ne o te sema ya la ya ai sia kiene ai o to pe fa pe na to fa tau po pa uni o lo le time no la tu no tau alu o ma fa Black Friday va pe o so u yo te milia yo va pe po to mo se fa un lo fa lo saina a si wala fa na so la u mai ai ele manong yo so Ave o istanga ta vulele ile o tu selo. Ya malo la va. Porque la meno la foi fatini o no minuto o nel falta tu asi fongo le mo. Ya la tata tu pese o lo mata tu atu ma le suile mo le prestenele o fo le prestenele o su reale na le o sola o lo sia. Ya di batalo va tus vaenga le male si va malo la male si manu e fone aso ya o sunga afia malo ikena si fa so fa tele lava le mafta mai ui to fina mara mangele mafuta mai sa mo ta lo fa lava mara lo fa tu Aaron Sila malo fa tai ya tamale o sakle le tafea le sa fa ma povi fa povi ya malo lava wa ono minuto te nei le tu la fa si fongo la mua fa fianga vai fo nei taimi
Whawhiwhenga Christmasi ina wase 10 minuti o te nei le tūlai whaase I watu lava le whaase silanga nei. E whaaturo watu I lau whaafonga anga Samoa. Ai ole nei whaase silanga I whaase no tono I alo ma whanau o tapa au masare la longa I Wellington e mauna nutua oi. Hapea fo ini o mātou Paulo mātou te manuai. Sumai a fio mai, mariu mai, matala au mai. O le a whaia le tātou whono whai, o le nei tau sanga, I le asto nai, a so se fulu mai wha o te se malo no winga o tai au lea. I le tūlai se fulu le tai au, I le e whakasa I Canos Creek I Porirua. Numela se lau se fulu mai tasi Caster Crescent I Porirua. E wha mole mole atu, wha mna tuatua tātou la fonga, wha moe moe li whanangalo alofa o le tua, e taita I atu a I lau tau so I fua, ma so mātou wola I le nā aso tau poina, Ia manuia tere fe au whenga iai, a iai se whaafsili, ia se mea fia marama tiri ai, ia whaafsi o tai li tātou whailutusi, o le o lua lua, o whaalua, 5 fitu tolu o. O lua lua, o whaalua, 5 fitu tolu o. Ma le nganga whaaloa lama whaaftai, o lo sainia, le laulau o le maaftanga, o alo ma whanau, o tapa au masare lolonga I Wellington. Ia, pau nao le whaasilanga nei taimi, ia oro o tātou e puklai muli le pwai whaatini. Mana tua ia whangotanga o le whaunga le vaiaso le whangota te wasala seisi. Na watu fualena whafonga mai nei lea sa at watu I tātou telefone ta pena ana nis fo ina maua fo I... Ia. Ia le whapela na Wellington e le ile au sol tula fono I whaiva. Ni usila atoa ia. Kamana tua le whaiva te uma I mausta avale seisi ave po se whangota. Ia. Ia po ni mea tō tino taunta. Ia pe te whawhaina I fo I seisi o sa uni maranga. Sa onele. Ia. Ia le ngata lai au whangota, ia la uta ele sami. Ia fua mai le fautuanga al vaenga le Safety New Zealand, ia ta ele e ta whea. Au e tamu whai e te sau, fo ele te au mai le ave le aluatu. Whai mai la tau, a e ta whea na e ta whea ele anga ile itai. Wa ia le teime to e to ai. Ia na e whaupo pea roa le me tamu whai e su e mai se fo ele le sosoan. E te ilo tasi. A ta whea le tanga te ilo wheus. Ia. I te ilo e... Sau. E la ia lenga hoile le lai lo feus. E ta fiel tanga te le lo feus. Ia. Tai. Sau. O feta itale ta te lo feus. Ia. A ta fea itai le o se me Ia. Le fai ngo fie no ta li al fautuanga le ia. Pangale ia fautuanga foi le o matua no te fa longo ia so. Ia. Fa ta fea pe le au to sa wa yuta. Ia al pangala le ele fa be stanga e ma ngoto le lo tanga ta pe ale ma yo li ma. Pe ale la va fo. Yo. Mo ile. Ia, fai tete ai lo la vai lo fi au si alo ese me sami me vai. Awa tuani si fa pe alu fai va yo o ia fa el ton fo yo to. Ia. Mo me se wa ine ita tanga te malanga mai zamo. Ia pi ese fo sami zamo ese ine. Ia. Mo tete a matala le te fa pe ne. Ia. Ai me jale sami ne ia tunu pise va matua le la le sami. O kare umio o limu la ia. La vela ve il to tele. Mana tua ele ngalo e te ule po le tolu tau sanga taru ai I po taua po Johnsonville. E isi tamana e lakapi, pela o lakapi a tau. E te ua whielo na ona. Taim tonu ma whapene. O lana wila fo ilea le whaonga e le New Zealand Post. Le tamo we whapa upise wila le te vai whiwa I ki liva mele. Ia o le tofela I la lo na se e le pa o le wila stama pa u la lo. Ia whai te fo i utou le whiwa ni taimi. E le loa me tu polisi te. A vesil ma fo tangata. E toia ale no fole le lalo le aso e tulunga ferua. E te mi ngalo me fa pena. Ya toi no fole lalo ma fo fau po ta pelo ngao. O local fight to ala tua. Ya me uma po ta pele auli. Te fa pena I wale vesi tangata ta pena. E oi fie o me fa le karisi o ta faonga. Me foi na le ngal lu fa ta sila hinga ta mama le fa na la pisia nei tina ile si vaenga o le fale ya e pisia tu le sta ta ma so sonia tu le si pito mo le fa na ya fa pe tu no tina pis ya le lo stina po le me atango ya tango fa ya tu le fe au fa ya tu le va ala me ta tv ya fa pe ta to ya to in ma ya ngal venga fa fatasi ya ma lo la te to tele na matu o longa fie nei te mi fa unga ta mai ti sa olele mai lai lava ile vasinga le la lo ta o vasinga le lunga ia ile va nga ile investi lo o le tala fie na o te fa pene o le ale vai o matu o wa lo ta sanga ngalu
Ai amanuia su enga maonga tamita. O le fia i o mātua. Moi. Ala wata te inga wapea o le tama o le taria o te le la vā. So le ngata o lute le la vā mane ngā luenga. A lute ono sa ia i tala i te whaalongo i winga ia oe i la wā mi o i leo. Au le aso ana mana wapea o nei o mana wapea tu mai li po te tina mano o vai atu. Ia, ma le ipu le te le ulola e tu ma le spito. Ia o ipu o mofu. Mai lo fe musu mam o te fate i to ina me tai me lo ipu tu i le fate il te me sa wito no fale o va fele ipu me le ton pusai sa ia ma tu ipu ia le tu as pusai ia o le ipu me o mai te lau mai ai se fo e o malo le fi o fa pele ai la e se tale no fa longo se o tali ale mo ni mau lo pepa ia mai ipu ia wa ai la ia nga o te fa longo tali tanga foi na tatou o le so na tali le na vai ia na ono sa ia se mo me di ungo su engor fa ngol tau sa ia wa vai la ia ele la mo mai ele wa pe se la tala tanga tai na o fa longo i vinga ia o ele e tu sala no e sa wa fia fa tet o le te fa longo fu tala tanga tala fa fu ia tia na le ia le fu e watu i mo o il va engala e ma tu ala lo na ma tu se pile we fa ton no ta mai tu lo mo tama o meno pe fa fatel e te leo filma mala ma tu sale la ta ve puna fa mala ma o te man fa mala ma nga le stupid vai o lo leo tu wala tet we ma sole e te ta vai te sole ya me ali muninga fo ia tatu e kale siari le alua o sole ya me siri na we mi mitsa ya uipu le tau sanga ia o tala fia la vole uma o ngata mai sa Australia nei o tele la vana mai anga luenga tu fonga lo mo na por kala masan ia o vaso fo mo vaso no tu tele o fa fianga ia fa manatu ia wale tape na tu fa un le tausanga on por kala me weekendas ia ele yan por kala me e ia le fa mo o talu i Wellington e taiao le fa taiao o wala ulia o po alfa malo si le yo foi a uli ma fai ana pa o pe ale vala ulia no fale sa vala ulia ya e al vala ulia fo le tati vai tu a tai loa ni fai no e tati li fiado ya ule ai vala ulia fo le mo la tame nga ya lu ye na me na le tu na e mo to lo fai uma vai so le te alu au ne pio le se ulinga no yes ya to lula la so le ri matua mana ita mana itia o la si vo le fo i mele se singa fo i mele uli veve la e me lo tama i mele pot fe la to talo e u malo matua la tama matua le mai ale fai tau tupe tu sa ma to na to wa tanga le sa fa sa nga i le to fo me to fa sa na fai tau tupe u na fai tau tupe u me lo tu na tama da u man fai tau o mono tana lo futa fa sanga me lo ia o ele ta tu fero il stona il vaso al matua le nga tu lo mena le lo ulu matua i nei tama la iti nei la lo foi o e pule ya o tupe ya ai malo ya le nei va via on via vi me va natu a via vili mai ta total no sim ta upu na famne na foi o mal ainga le ne vai aso mana ya sim ta upu fi mosef sili vili mai so ile tino to va lima lo fatas ya patalvate ai lingi sen ua talo fai lini ya sunga MT ya fualo ya Lucia Fish ya malto tele tatu tunu le mafuta mai ya la tatu wolfa fi fianga nei ya si fonga la mo i Wellington Some
Whawhiwhenga le teimi o le awhiawhi luas fultolo minuta te nei le tulai wha. Ia na wha manata tu pēta tu malanga i Samoa. Ia lo pesi pēl wha ama i o le tale vini. Ta fui on whaisi tui ale i malanga fui Samoa. Moni. O le tale le no whalongo yaso ia tale le ritas. Ia. O le uno fo mo mafo fau teimi nei. O le ata mai o le tangata na wha Samoa ina le tale. Tale vivini. Awa na fa pe o le whooping cough le mai nei ai su ese fa Samoa Ia. E longa tau i lo tama fo fau lo pulo le vivini. Sa o le le. Lo pole o le uno fo de so mo mafo fo fa pe. Ana o le tale le sa utemi nei le yes fa Samoa ya so ai. Se manu fa Samoa ta to le tale i. Ia. O le tale i po le ya mana i o le pole vivini. Sa mana i o le o fo mafo fo ngol tangata fa liwa. Le lai wo tato mai ni usila. Ile o tau su yes fa Samoa la fa Samoa le to fa longo Samoa. Ya so ala tato. Tale vivini. Sa o le. Al te milana ta o tale vivini. To tale loa po le me ta o tale vivini. Ia. Ale la wo mama la maltemi. Tale vo le pe e va kule pe i vo le i e tau polo kalmana. Mai se ana i fa na pepe. Ia. Ia tau tu na mata tau tina na iti ia vai fo mai vai awoni ya to matu yo fa na ole tele o fale tala vai ni usila le wa ma ola va no e fai tu yo tele o tu ile o fai fale tala vai e pa wa lo no fisili ia. E ila u tala vai stasio. Te ina u tango vili fo mai. Al man nei ia waso ia a fai tala vai tu se tele vai fo mai pe vai le nurse. Ia. Fa to a fai mel tala vai. Le swinga lana. Na le vili to fa mai alu fale tala vai la wa ia. But all man ai wala fa ngo fie le te walu e vai fo mai. E ngala fu ai la to fa momonga. Ana ia. Ya mo ta to fo e fia o kan ia fu ala au tel mo sa mo pe mina ta fa. Ia. Ya vili ai el fo mai ta u ia i teine le ta telefon. Ia. O au te la to mai ni o tala vai o wa sa mo. E ana ti ti lo o ya fu ala au ia na ta u tua e ta le a to se aso e vili mal fo mai. Ia teine lu male receptionist. Ya alu la wol fale tala vai la tala vai. Fa sa ole tai mi ta ole vai fo ma. Mana ya. Mana. Wa u fa sa tala vai fo. Lo te ma fo fo ya. Ya te lo ai. La le nga tala ma fo. O lo te lo ai pe u te le mo mi te le fo la au. Wai, olai. Anga le male e mo malos. Sa lo polista usanga stele o lo mal termine. Ele mona mia. Ele mona mia. Pe to anga e ai mo fruit. Al fai pula, kiwi fruit, tomato, pea, kukama, kapisi, o lete sa, maukeni. Ia peo na i o whala au na alu tono tino pui pui al tino. Ana ia. E se tamana i le tango ia. O paulo me o le vidi whala au al fo mai. E tau fai ele tau ale o mele o tupu tono al tino. Na mara ia, ta pena le fai ngamalanga. Sa na o tatu tali ia e tau ale. Ta pena le ma ia lava le ia whala au ave Samoa. Tasi o le ua whaelo mai le vanga le tolo scholarship. Tu sa o le vanga nei e lau te avea i scholarship i Pasifika. Le uta tala le vano le teimi nei po i fia talo sanga i le tolo scholarship. Alu nungo le Google na tango le tai lalo le upuna le tolo scholarship. Tolo le up Samoa. Ya, scholarship ia nai vai mai ai ia ua lai. Mo le au matutua, tertiary level le Polytech. Ya maonga university mai sia ngwa pena. Ya secondary school le ia wanga i kolisi. Ya faina talo sanga ye most to be so soni la waonga to sanga fo. Mana ya. Ya. Toloa scholarship. A matana va ai. E o me va ver me to sanga. Sa ole. A mo wal tu pela ingal termine ya matana ye tono paketi la inga ya tonginga tamatir kolisi. Ya. Ah, wa va ita miti la ya kolisi to sanga fo. O no to sanga muli nei le primary school por intermediate. Kasi estava lá o teu. Le se lá. Ya, eta pima nei le ye tono paketi. Ya. I te uso no fa alu tu pel termine ai tu la onga ya la. Mana ya. Peore o le me funa sa fa te mu to ai fa. Fa na kolisi. Na tu wa la onga fai lo mo fua onga va Wan i so nga isa si ole o mon foto ni ngate ole ofi. Tu la nga fi po ole ofi to ofu. Ya sa ole mana ya tapi na pena atu. Fa ingo tau sanga yo atu tau sanga fo. Ya wa le o de o to isi pisi ya. Yo. O tau ta wa tau ta yo to ni nga amatanga tau sanga amatanga wa onga. A me sa termine. Ya me se fo la to fo le
wa uma kolisi ia wai uma le manuia la to kolisi ia mane foi le ave o fa soa tu ina inisi ainga a so to nginga na wol mai mo le ave isi fale pe ti ai ya po le ala onga le walo e mana vili mel tau sanga fo o le el pe lo ele kolisi ai o sai sfia ia no ele ma se sta mai titi le uti fa soa na yo na ainga fa soa i fa pe na ia na e wa fa pe fa te ingota ua a pe le lo e sa wa e uma le kolisi le a polua ia uti fa la tu foi ia o fu se o fa ngai na te sang fo ia no fa tu le light o ia le se me wa o tu ale tau sanga fo ia wa o fu le fa popo kilo o file ia off e fa tu light tambale ula uma tau sanga so le o filet o le onga po tongi nga fa ya onga la te mena on le wen wala tara wala ia se ko maguia oi le lua son eu malo to lua foi lua este de duana de lei mai ninguém sai ao fo malo fastai so fo manuel matsila po le o fele te yo le te Wellington po le te Australia Australia de malo mata no venni oi ia so le mu ia oi ia ia am ia ka ko uma ka ko am ia zero for the di o ko yo ngi vai aso ka ko o dia de sai un orni ka changa ye de si ka ke de fan casa sa mai de ala i am ka orni ka changa ya ma ia re ka ko se sang sang ia ia mata mata lo lo si ko nga fia ia wa dia mai de ngai aso sul kondo te semba lua fe lo suma fa ia sa malo malo le nga wa dinga po sa ngo ya se me ufa fia ia ro kai kan nga fia ngai a ve fa kai de di u ia nga ka ku var vala ia o le anga le ia o le tua ia ka ku sa o le malo man ia mai sila tua mo to nga ia maka ko ngai fo i kai ia wo fia wa i ure tam fainga sio wa kali i ngai ka sanga ia o le sanga fo pe dia e le intamiri ia fio sia nga ia kia wa i mangia la onga sio wa kali i marang kam fainga ngai ia so ia va ia ku maresia sia e fa mai fo ia kinga mar fa nga ia mau sia nga award o ngai ka sanga ia nga o le kele o kai au ma ke uso i moro wa kali i ka vale mfa longo likio o fa ya o e fa longo i kamala kana ngoa mai e mai i sa ia o kamana nga ui mai i le fainga kao o le o langa ia so ia e uska i le fa longo i makua na wa i loa na ua le anga e o fa ua mai a o kou fanga o a anga ya ko wa onga o anga o kamalanga pe wa i ba ale ko sa mo sa mo sa wa ta wa tu male anga lang ya ya paton wala la le uma so ta wala tal pa tu uma so ye malo na mane pa i de ko fa ko me o ya ai kamala sa fainga wenga de de fu wo mai de wala fa ku mai o ngor musu e fa lo o ko langa o la fa ku mai fa la wa kele e le o mi o la lo o ko o fa nga o sa mo e fa ku mai fa pe nga kamala e de man o fia nga o kamala o ai ka mi ki sa mo e ka de le e fo mala ua fe lo to swing on na ia ni ia so vai a sio wa kali ia wa kurkinga marfa nga fa ula lole ma ya tangi lar ka me kiki e alang tangi ka me kiki la wonga la wonga na we la na wa ta sala mo ya me nga si ai do ko ui ngau sa ya wai le so wa kali ya ai wala vai kinga man lava ngor fanga mana ya mon kai fo ya o dura uso e mo ia kari makaku pe fa kala suar me sa ka ku ai ro mo moli me se fe au wa fanga
Ia ole a o nga lava nga o lo fai. Ia manguia fa nga war ka ko wa kungu. Ia fia ko pa longo ko ngafi le laungo le lisi o le au fau o le indeske. Ia ese de makango fio. Ele o se vi inga o ka ko a piam ka kango. A ver vi inga de di o ngoro nga lofa. Ka fa so a mai le poko man malo sin ngai ka usanga a ko fe ngai ma o. Ia pa kai po ia ke o ko la fa nga wen le ri pule mo ko mala vai mai ka usanga a ko. Ia e fa ngo fie. Ai fa tai de li no nga lo po ma wai de malo si a ke o ko mawar ko fa mawar ko. Ia ka ko ke na ngolang suai ia e sa o ko ngi vai ka. Ka ko nga ka ko fuala au a fai ko ke malanga ia vai ko fuala au. Ia ni yo ngai ia fiola kanga kango aku au ko parung no kwa de se si ovana au ia fa ta yo le mo ngai fuli ko la ku ngai au skadia e fuli e de bidia ku nga ia de sa nga ko ida ngo ka ku ke va tai te le la Ta se fie auto. o le wa afarkasi Te roa i uru whafsanga i maset pusa mangola po ai na. o le mea nga le makua o nga whaida o kala mai maupeang whakanga nga wa o le mele iei ku fuem kasi e le umango ka aia kulou lava e le umango aia skaimi e kasi se mango Aisa. o le la popo o fuaka mango le e kuinselangi kamine Aisa. E mawhailana e tau samia ni mango se lua e tau i mai ngona na ua pe o mango le atas ia le la ai. Ia vese a ulava oi. Ia te uma po wanga pe nga yai nge yas. Ia wa pe ko di ma e mango ye kongor po. So. Ia. Longo winga le la kai lua mango ai ka wai o lua. Mango le atas, mango le akufu. Mango tas, mango tufu. Love te lea tilo matua. Vese le ainga. Tai lava foi mangu tamai na. Nga po ia lo fa kele aku manguia ko kai mo ko manguia le weekend ali. Ia, no fatu fa pena. Mana ia te malo. Pio o aso ia ata umila alutanga tai vea o kasi mama o ni te mea. Te fa mela la melpone. Lai sini, lai Hawaii, lai Amerika. Ia, lai ali o ki. Sa onle. Ia mena mana ia tus folau le ni sila. Ia. Ia fua tus folau si tatou tunu. Ele te leni atunu e te malanga fua e te tauan whaile visa. Mo. Ia, mawalo tus folau New Zealand. Ia, e te malanga isi nu e leni visa e whai ai. Ia, ia. Malo lava tau atai eo. Musika o le fia fia vai foe. Ioi, ia. Mana i tātu pesele e whamni atu ai a whaipiponga i la tau le a tūwhatasia sakrameta pa i a whaipiponga le a soa tai au. Manuia telo tau asa fia whamnia le atua i ainga fau. Ia ma i a whaavai le lofa. Ia pesene, ia, e olo whatu le tātu poklame o le pui whatini. Manatu le mafutanga o emagu o emanatu maita o tu mawita ilo fatu Sao se haso, tato e fiava ai. Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe.
Yahweh, lo ufatu ahulufiai. Lengao sa wale mafainati nilufiavai. Afai wa e fuli tua mai, le fia wa ina vai vai. Usure e fuli mai lo tua la pele o te le tu na oe. Tau sao songi o la fusi i amana tuai. Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava. Afai olea la upele la balena. Afai olea la upele la balena. Le tu no e male sunga ya Josh Toffy, Tatofi. Ina ua to es fultasi minuti na tale o le tu la lima, la me le foi fatini. Malo. Pesele a wena tana iso le usawe lotu fiadu samu. So le wala ta infa pene ya. Ta tala ta mai el fale o voi le matua ngu kala e saka. Awe, pa mal fanga ofi. Pa mal fanga ofi. Tia. Ai mum ful mata. Te mana tua me fanga ofi tu fu. Oh, kai te mi fu fai ta fanga ofi. Se vai te titi lua ta ilua mu ful mata. Mu ful mata wolane ele umarkisi mas e mua. E mon. Tu ama ma ful mata ia pe a mu so. Taimi o laiti. Taimi laiti. Oso la ye, pe le vai taimi ne fa tanga in fa pa fanga ofi. Ia. Pe e wa mata de lenta to pe wa to laiti. Ia e fa pele ta o i te o ta wa na ta to ma to pe fe na ma stu pe fa ta kasini. Kasini. O meni ala lau mai le lisi o me fa ia. Taimi la le pole le tele ai. Le tele. Tinga ina fu fa. Ia. Pa u mena le umma mai. Fata uto kalsini wale halu tu dia tamal falo lo martin fangu fata mele ya na no ma ya se kil fanga ofia tam patatulo na tonu te mele u mai to fol me se mena si fata us mato ai tu sa alu tanga fata kalsini muri u ma do ma le se u mi ya tato kengi vole pe to se folo tato le fanga of ya na fa palo le fia fi ma ta vil mena se fel lot ma u ma lot te patatu ale me se ta eli ele me se ta Ei, mas se me tia fu, não, le sulo le ia sa foi de saka. Ei, mas se ta ele so. Tonua. Le olanga tato mai. E te loa. Al fanga ofe foi le, ele me se fi ai. Wala bal fanga ofe fe numa ai le malo lo ta apena o mol trasi. Se ia tu la ta mala iti vo si ol fanga ofe mai. Tato tau va po ia pa tele na feula. Wa i mai lo. E pe la ta itale si fi na no lo la lo tu le afi fa pa. E lei parla titi oi, sa oi, feula. E fai taula ta mala to feula vo le ta lima. A pa tele la lima saurisi e lima foi mole o langa isa mo ya so la so. Ya vai le lo fai fanga ofe ya so ia le afi voi ma. E la wa le yo fu le wa fai na lo de no. Ai, wa matan fu ma yo men fai no yo te. Mana tua la so ia sa ola fia e mo ia sa ola le ta e mo ia o sia ta a tole lua so ele ta ele finga o ni me o fanga of ia ma tu ta ele ta ilu tu lam ta ele wa for sami i ta inga la fanga of ta ele sami to fa na nu sami
mo ia tas mo tau dia fel matwanga o fi o le vai si tu sami de ia vai ia punga sam taile mo te fai ia pe o le mena tu ia malo a tato mai tu langa na ai longo toi mana tu se sil fainga fa ofi o man tu fainga so ia le fainga fa paina ia fa pa ia le lo al te mine le fainga le ai na wangalo o le ofi matua na me le fa pu mai dum e mo tino o fa pu pito tua ia tu se tasi le ponati luma mai fa ile pu fo ile feula ia na fa vela lo le te mana tua langa pesa hau nei tama seta ofi tama malova ia alu ni matutanga ofi yesu matulaite so le so atua o ia o mai le fe termina le tu le to ina vole le o meltanga ofi fai lo meeting ai lai si fa ofi tu fu fa mango le ia sa wa fa mai fa nga mata pa e fu le tai sa ia langa lai le to le ia pe na no mai na fai lo ala fa fa mango fa la ia mango yo isi ala unsa yo isi ele unsa ye paulo ngol me monga pa ta e lo mo me sa mo tato fia ya so ia sui nei time se ya lo la si se fai la fusu anga la fai pa fa ofi e feita e sta de si le pa tele feula le ya tu fai fusu anga pa to lu la lo ia la ya lu fusu anga tamasa ye to lu me lu le karsi ole tula o tota tra no tu no o to mio short so matoya feula na o fulo short ya le tu o tole fai si tu vai telo sa moto lo to ma lo la ma te mai ya to te la fa pa fa o fele wo mai ya ma la uta ele fa ta ele te to ru so va ta o vai o mena molta to fia mo fia ya no yel malanga o to la o sa mo ya e pe ona tal no mai ya le po do matsila e se le mana ia o le fia mene o mafutanga ia nei matua la le sa mo le fata tali mene atu o whanau ma le whanau ia o ka se fia mo ai o le fata linga la fata li mai ai me uma mana o ita mai tia ne atu o kai fai uma nei ta mama nei tina sa sa o le talo le fia o whanau o si ala whanau te la o lunga te sante ni to fu na te salu o fa pe e te to e fo ia le to inga pinko fo ia sura fai ma fo ia tama ma fo ia tai me fa fo pai o te watu ele to fa ngata mana ala me no o fa nga me fo le peni mo me o peni fo le peni sino le tau le fango o mi fo o so a peso le to te le swingo pinko e fa ne ya wa sola o te fie tai me ma fo le fa pe loa pe taru pe fa nga o sfuru ia te fie e fa pena to fa peso le a se vai dai do langa o ai pinko o sui te do kasi na me tatu ta fao ya so ya te lima sene mo lima sfur sene ma lo pe a pinko la ta pepa pe ale ma lo sa o le ya se ma ne ona fata singa ile tai misi mantua pe te mina to eva ai nei tina i walu tau sanga o na tonu tau singa o ai nga pe paulo stemi o tau sanga o ta fao le pinko ma eva ya mo mai le fiafi fai fenga alo tu fu toyo fo ya ma lo o le si me no va ya so ya ma ton o ma mau el tallo ya o to vai le so ya to ina pe e mai talo na mele eli tu o le fali ai tanu ia talo fo e o ni to ha se ma manga i te mi le o to dio le va pe la o ta o Christmas mai lo le nei eli tu o le fale a fale tanu mai le tele o talo a mo mia na le langa mai lunga fai saka fai lu io pe e lua va yaso ele to o se sil mo manga ona o ta fa yo mai eli lunga mai na to mai ona tu a tanu na lo ya oni mango me na ta vai vo yaso e la to ina ele fa ke le lua ya tanu le ina na ele ta ulanga mato no mau il talo lo ele ya la inga fai sol fa no se tu lo ya tele na ya inga sa va vali ele sina wala sa so ni vo na so e fa sa o fio ya se na ana ya nei mai nga to mana tu ya so la le langa sa mo me se le uta tu vai tai mi ole as fie
e toi manatu o mai tātou e no foi fafo ia leo langa i Samoa ia sola. E le eise te impito sili na ma se no fonga pito sili na ma na ia ta ita il frai ki mas me tau sanfo. Na ilo Samoa. Ilo Samoa. O le alfe e mo li te lo tu no la langi mla fato sin. Na sili a Samoa te faul ki mas me tau sanfo lo ta manatu. Sa olele. Ya no me na ma ftanga ma inga. E le ngalo menta to wola e ai momenta to faia. Ma so tato light. Mo. Ya le tato matu. Tato e foi atu. Se wale lo tato ista me tile o no. Na. Me na le no il tau sanga tene. O talu atu. Sori pe va ai la Haiti fole. Sori. Ula te mi tanga fo e ta va long ku jistu pulang al matu. Sole. A ve tanga fo tanga tole le. Ta mo nampa. Ha. Ta mo one. Ya. Te le lo tanga tala. E fili la Haiti mai isi o li ta. Ne me te le lo. Ma ya sole. Tama sa tama tau le el nu tama tau le olanga tama tau le vana o so tulo se si pa au se vo mai wala kile alu ni si dan fo pene wole ai sa wa mai vai atali fale olo lo bolu mai le ai wali ulla na mai sole wa vole lo file multa tu nu wa lu le o le sifi o whaasopo moa ia sora. Ai ta tiri whaasopo ina ni moa ia sora. Pelo ta mala i o sora. Malo. Ja, men nu je vinga belangrijk zijn, maar nu je end. Nu je voor je voor Franse je le. Tele yo telefono no ai vai so mai ta vale la ver. Sa moai ja fauta utale le. Ai lo la vele ftau e o le o mau. No for fale ta fa o le tele paka ta fa wa. Iui. Na, ma nei ia le. Nei fauta o le fiafi. Ja. Le la tala pese lea. Foi me rota tu fa ma vai. Se fa talo fa tu fa nga yo fa talo fa mai fa talo fa tu tina matu ya la wina sik mangele oi. O le me pone si lo matua ya lo fatele tu la wina. Ya o le sunga MJ Afualo, ya le sunga J Auva, lo mafuta mai na Alaska talo fa tek. O sunga le usia Toto Nufi Mancho. Ya lo fatu ma pe foi le sunga ya Toy Manava soa. Ma lola fa taitele lava le mafta mai ya o fatu ya fatu Europe talo fa fatu i manua le fiafi. Sunga ya Nicola Ulu, talo fa Nico. Oi mal sunga ya pap nga sio le mafuta mai tatu proklame ya tfue le usa. Ya ili to tau fa amtalaina le tamali o le tino. Sa tatu mita umal fuso pap nga sio. Alo pap. O listanga tan mita tele ya sola ile sunga pap. Ato umalava. Sunga ya sovalu tau fafo ya usa sekle le tafea. Fatua Katerina Amosa. Ya mese fo ya le sunga ya fatua ya mafo Eric. Ya ma MJ Afualo. La talo tatu pese lea. Tadi mai, fa mai al tatu tuo ne fiafi.
Leo te 5 minuti na tale o le tula 5 ho yem natu foi wa mai fu tatu tau le yaso. Yeah, morning. Porque la meno le foi fatini, te natu le la tau lo tatu sa si o le son fu le vas fo. Ya ma u malu po le ya le la makiki ma tu ile tu le ya so lo me alu tanga te la tu ai. Me tu ya, o fenga lu nga so ya. Yeah. Tu sa ye ne fel fenga lu nga oh ka pe nyuso. Yeah. A fe tau me tum tanga te pe le masa. Ele fa penga la ta ua. Yo. On mele ya o fiu alo sole. Ele la vo fisa katal no. Jamais ata tau tu ta vale pe ya o ta we ono la wa. On mele le mo maftanga vo le na o ngal wenga. Ah, o te mena o la ngal wenga mele le po fia alo iso. Foi o fa o puve lo sa mo entonces o mena fai volta la alla fa na dice mas me fa peita sa mo tu é mãe uma na tala no fa ta lofa fusi lesi fa ma vai filosofia no ta vale talo mai tu fa empu ta vale ka tu pa wa wingo ta sa mo mana fa tino ma me lo fa ma vai nga Fata lofa fusi kisi fato fa talo vili lo fa mlama to fato fa to fa e mal puta to fa e mori to ci malima na wali man pasi chama ai ngana tanga cha mo pa fa ma va ne le fe tasi yeah so we are not yoi o te le fie va misel fa i mo le va ya vile o se va misel a te fai lo pisa ngungu e o te la o meu te watu ya fa ma ro foi fu fango tu e va veao ya ona e te mata lo TV ya ai sa mo le fu le tatu fa mama la fa ya una tan lima sa mo le tinu pele wa mai al tatu tu le yaso mo le atu le nga fa fa te lava e mo le fengo ni pule mese la fainga lu nei tatu tua ia lo to lango talia fo le tatu unanga i tono mota malawa mai lava le asonga fua se ia pa ia mai le nei taimi o le afiafi e mo le toile matu nganga fa tele manatu sa fa mle ina la fa fonga malawa mai mo mai i le tatu tua le nei va yaso ia ai ele asala fo i se faiva ma se mau fa manulu atu a wasala sa matu ngana fa malo sa matu fa le tonu ia manuia lava le anga ia tu fa ingo le va yaso tatu tinu Tatou tu e whailoa i le asonga fua le vai asa fau. Ia mai le fionga li pule, ma le au whainga luenga nei, le si whonga lau mua Wellingtone, ma tau te whaatua wha soi fua, ma ia wha manuia tele lava le atua le tatou a tino wha soi fua ia.
ai i mea no fa o le tasi i le tasi. A ua ngano ai Yesu, o ia e ona le ata whanau. E mana o i o tāo, ranga i me ne i mau. Sa moa tātou fia fia i a whaatasi. Ua ria mai, nei le ke resi maasi. Tuai, e Yesu no nama malu i le rangi. Ai a fia mai, o ia o se la de ai. Manu ia le ke resi masi, ia i mau matai tasi. Mane tasa ka fo tātou a ia whaatasi. Maamalo o mi wha ale tonu, paina ka ole nei o lava. Toi tima ia le upena mone na tau sana. Samoa tātou pia pia ia whaatasi. Ua ia mai, nei le ke resi masi. Tuai, e Yesu no nama malu i le rangi. Ai hapi o mai, o ia o se la mea i.